Gott kvöld, það er Rauðaborðið sem tekur hér við af fréttum á Samstöðinni. Ég heiti María Lilja og ætla að kynna hér fyrir ykkur hvað verður á boðstólnum við Rauðaborðið í kvöld. Hér í lok kvölds kemur Jón Kjartan Ingólfsson bassaleikari og segir Birni Þorláksinni frá breytingum í poptónlist síðustu 40 ár. Páll Baldvin Baldvinsson leikstjóri segir Gunnari Smára hvers vegna hann býður sig fram til formanns leikfélags Reykjavíkur. Hjálmtýr Heiðdal formaður félagsins Íslands Palestína flytur mér, Maríu Lilju, fréttir af Gaza og við leitum svona við að finna samhengi við pólitíkina hér á landi. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, fer yfir heimsmálin með Gunnari Smára en hér eftir stuttarauglýsingar kemur Halla Hrund Logadóttir þingmaður Framsóknarflokksins en í samtali við Björn Þorláksson segir hún frá því að hún vilji takmarka möguleika erlendra aðila til að kaupa landsvæði hér á landi. Svo já, fylgist þið með hér eftir stuttarauglýsingar er það Halla Hrund, gjörðu svo vel. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, þá ætlum við að ræða stjórnmál. Stöðu Framsóknarflokksins, jarðarakaup, auðlindir, börn, fair play, íslenskuna. Þetta mun allt bera á góma. Hún er komin hingað til mín Halla Hrund Logadóttir, þingmaður Framsóknarflokksins. Vertu velkomin. Takk fyrir. Erum við að byrja svona á því að ég rukkaði aðeins viðbröðu við skoðanakönnun dagsins. Að við erum að fá mælingu sem að sýnir það að miðflokkurinn er tvöfalt stærri en Framsóknarflokkurinn. Og það er frekar stutt síðan við sögðum frá því á fréttavef okkar og eins á og kom fram sérst í spjalli Sigurjóns Magnúsar Egilssonar við Sigmund Inga að þegar Sigurður Ingi bauð sig fram gegn Sigmundi sem formaður á sínum tíma þá sagði Sigurður Ingi að það hefði verið til þess að Framsóknarflokkurinn yrði ekki flokkur eins og miðflokkurinn er núna. Og þetta voru áhugaverð ummæli og við gerðum þetta frétt og nú þegar maður spyr sig í ljósi þess að Íslendingar tvöfalt fleiri Íslendingar haka við miðflokkin en Framsóknarflokkin í dag. Hvað er að lesa út úr þessu? Hver eru þín viðbrögð við því að miðflokkurinn sé núna helmingi stærri en Framsóknarflokkurinn? Ég held að þetta skýrist að hluta að miðflokkurinn var auðvitað með sitt landsting sem er svona stóri viðburður flokksins. Mikil umfjöllun, margt í gangi, þannig að eflaust er þetta hluti af þeirri, arfleið sem er að birtast núna. Ég held líka því að tala þennan mun. Auðvitað er Framsókn hinn sanni miðjuflokkur. Við erum þarna á milli. Þú horfir á Samfylkinguna, svo er Framsókn, svo ertu með hægrið og miðflokkurinn hefur auðvitað fært sig mjög mikið til hægri. Þannig að þetta eru í eðli sínu orðnir ólíkir flokkar og allstaðar sem að hvort að það er á Íslandi eða erlendis að það hefur miðjan átt undir högg að sækja vegna þess að það er svo mikil sókn í öfgana og það er kannski sem við þekkjum, birtist okkur á samfélagsmiðlunum að fólk er reitt í báðar áttir og rýmið fyrir bara samtal málamiðlanir og svona lendingu sem að er oftast miðjan er kannski eitthvað sem á undir högg að sækja og það er að mínu mati við að vera að horfa á það að stækka þar. Ég held að langflestir Íslendingar séu þarna einhvers staðar mitt á milli og kannski umræðan eins og hún birtist oft á samfélagsmiðlum ekki í takt við kannski þá svona mýkt sem að hinn venjulegi Íslendingur vill sjá í stjórnmálum.
Þannig að nú bara spurning, nú var fjölmennasti miðstjórnarfundur í sögu Framsóknar helgina og ég var að segja að hann ætla búið að vera alls konar áskoranir og voru stór tíðindi núna helgina með tilkynningu Sigurðar Inga að það sem að stóð upp úr fyrir mér, fyrir utan þau stóru tíðindi var að við vorum með 3 framúrskarandi aðila, ungt fólk til framboðsritara eða rittara Framsóknar eins og einhver orðaði það og svo bara ef maður horfir yfir hverju voru að taka þátt í umræðunum, hvar hafa fréttirnar legið eftir þennan fund, þá hefur það verið hjá unga fólkinu en yngri deildinni, læknanemi sem að fjalla stöðu íslenskunar, við sáum umfjöllun neturökismál og ungt fólk frá öðrum og svo framvegis, þannig að ég segi bara við... Það hlýtur að svíða að sjá fylgi Miðflokksins tvöfalt á við Framsóknarflokksins. Veistu að ég auðvitað ný í stjórnmálum eins og þú þekkir og ég á miðjunni af ástæðu. Ég hef trú á því að við þurfum að efla samtal og við þurfum að stækka grundvöllin sem á milli hægrisins og vinstrisins. Þannig að það bara stingum ekki að neinu leyti að einhver flokkur sé að sækja lengst til hægri. Minnst það kannski óheppilegt fyrir Íslands samfélag við séum að sjá meira öfga. Þannig að þú sammála Sigurði Inga með það að þú myndir ekki vilja vera í miðflokknum. Nei, alls ekki. Ég á miðju stjórnmáluna af ástæði að því ég trúi á þannig stjórnmál og mér finnst vera mikilvæg þessi grundvallar hugsjón sem að Framsókn byggir á, sem að þessi samvinnu hugsjón, að vera að horfa á það að vinna þvert á ólík sjónarmið oft á tíðum til að ná niðurstöðu, til að geta haldið áfram. Þannig að það góð pólitík og við höfum að vera að vinna okkur saman en ekki sundur í samfélaginu. Aðeins þessa ákvörðun Sigurðar Inga, ertu alveg hörð á því að þú ætlir ekki að bjóða þig fram sem formannsefni Framsóknarflokksins? Ertu alveg hörð á því? Það ekki á dagskrá. Það ekki dagskrá, en ertu alveg hörð á því? Er það útilokað? Þú heyrir bara í upptalningunum sem þú fórst yfir á það. Þetta, allt sem þú fórst yfir, það eru málefnin sem að gera það verkum að ég á þingi. Er það alveg útilokað? Já, veistu, það bara ekki á minni dagskrá. Það búið að nóga frambúðum. Nú, mér langar að einbeita mér að því að hafa áhrif á þau málefni. Ég spyr vegna þess að ég heyri oft út undan mér að svona almenningur, einhver hluti almennings kannski utan Framsóknarflokksins, ég veit það ekki, en maður heyrir oft út undan sér að þú sért svona helst að vona stjarnan Framsóknarflokksins. Já, það mikið að góðu fólki í Framsókn og hefur verið hvött til þess að fara í framboð? Auðvitað það alltaf þannig að þú færð það innan og utan flokks. En finnst þér þú vera ung? Sko Snorri honum var í embætti. Ég nú bara miðaldra miðað við þessa. Ung vistinn hjá Framsóknarflokknum, hún náttúrulega mjög stutt. En sko, svo kemur Snorri Másson og hann orðið varaformaður ári eftir hún dettur í hug að fara og heyra í miðflokksmönnunum sko eftir hann talaði við sjálfstæðismennina sem sennilega vildi hann ekki og hann að hala upp fylgið og svona hann kemur sem sagt úr einhverju átt og sumir telja að honum fylgi ferskir vindar sama formúlan gæti átt við Framsókn. Gildi líka hana Lilju Rannveig sem við kusum sem ritara núna. Hún kannski ekki jafn stórt nafn ennþá og Snorri hefur flakkað sig. Það veit engi hver hún er. En hún ég segi, fylgstu vel með þeirri konu. Hún á mikið inni og ég myndi segja að það sé bara dæmi það sem ég var að segja á hana hafi birst mér svo skýrt á þessum fundi. Allt þetta unga fólk birtist í kjöri hennar, birtist í því hverju voru að taka til máls, fréttum eftir fundin. Men það þessi nýja kynslóð og þessi nýja kynslóð, hún 20 árum yngri heldur en ég í dag. Þannig að það það sem að mér finnst vera gaman að fylgjast með. Ég að horfa það í mínu starfi, nú ég búin að vera stutt á þingi, en bara þú horfir á minn rauða þráð, hvar hefur hann legið? Ég hef verið að vinna saman hvort að það heima eða erlendis í auðlindamálunum. Þau skipta máli
Og getur unnið síður af þeim að þau eru formaður Framsóknarflokksins? Ég allavega að beina sjónum mínum að því að reyna að ná saman vinstrinu og hægrinu í því að hugsa þessi mál. Það mitt hlutverk á þingi, að reyna að vinna það saman. Annað málefni eins og íslenskan. Menna, hvað eiga þessi málaflokkar sameiginlegt? Þeir eiga það sameiginlegt í mínum huga að þetta ekki pólitísk mál í eðli sínu eða ættu ekki að vera það. Það að segja eignarhalds Íslands yfir auðlindum sínum og það að við séum með sterka íslenska tungu, það bara sameiginlegir hagsmunir okkar allra. Þannig að mitt hlutverk hefur fyrst og fremst verið það og það sem ég að einbeita mér að núna að fá fólk til að vinna saman að þeim þingsályktunartillögum sem ég hef sett fram, passa upp á að þessi mál sé á dagskrá. Við áttum frábærar umræður í þinginum til dæmis jarðakaupin daginn. Koma þau rétt bráðum? Já, þannig að það mitt erindi í pólitík það sem ég hef talað í öðrum hlutverkum. Að reyna að hafa áhrif á þessi málflokka. En styðurðu einhverja mannesku núna innan Framsóknarflokksins til formanns? Dæmis Lilja hefur lýst áhuga á að bjóða sig fram. Styðurðu einhverja ákveðna mannesku? Viltu nefna eitthvað ákveðið nafn núna? Veistu að ég sagði það eftir tíðindin á laugardaginn. Mér svona einhvern veginn, ég veit ekki, Sigurður Ingi hefur reynst mér alveg ótrúlega vel og hann gríðarlega reynslumikill og ég segi það stundum að maður, ég persónulega sækist í því að vinna með fólki sem hefur mikla reynslu, fólki sem ég get lært eitthvað af. Og hann var auðvitað búinn að ganga í gegnum alls konar tíma með Framsókn, bæði þegar hann tekur við sem formaður og líka undanfarið. En mér fannst að vera mér fannst að vera stór tíðindi og mikil og ég veit að hans verður saknað á þinginu, þannig að svo umræða hver tekur við og hvert skal haldið, það umræða sem þróast og þroskast á næstu mánuð. Já, þú vilt ekki nefna neinn nöfn hér í dag? Nei, ég vil ekki nefna neinn nöfn, en ég segi bara, eins og birtist á þessum miðstjórnarfundi, góð fréttirnar að það óteljandi möguleikar og framtíðin björt fyrir miðjuna og ég ætla kannski að segja að lokum. Ég aðhyllist þessi kaffibolla stjórnmál. Já. Ég held að við höfum horfið allt og mikið frá því að vera að sitja saman eins og við erum að gera hér í dag. Auglitis til auglitis, takast á eða ræða mál og síðan tökumst við í hendur og höldum áfram út í lífið. Það stjórnmál sem við þurfum að endurvekja. Það var þannig ef ég bara horfi á hvernig það var í sveitinni fyrir austan, var tekist á alls konar mál við eldhúsborðið og fólk úr ólíkum flokkum, en svo bara var reynt að leiða mál til lykta. Í dag erum við allt og mikið í því að vera reið, fólk reitt á internetinu, kannski í ólíkar áttir við ólíkt fólk, á þess að fólk hafa endilega hist og rætt málin. Já. Og ég ætla að efla þann grunn. Það líka mitt erindi því að það samheldni. Það smá retro stemning yfir þér. Þú mátt fá þú getur notað tækifæri núna og fengið þér sopa að kaffinu. Ég með eina svona pólitíska spurningu tengda könnunmaskinu í dag sem Bylgjan sagði fyrst frá. Já. Sem hefur ekki ratað í fyrirsagnir en hann alveg ótrúlega merkileg niðurstaða að þótt að sé lítill munur þá mælist Viðreisn með meira fylgi heldur en Sjálfstæðisflokkurinn. Hugsaðu þér. Hugsaðu þér breytinguna á landslæginu, hennar pólitíska landslæginu. Þetta ótrúlegi tímar. Já, ég ætla nú að segja líka að hlutir eru fljótir að hreyfast til eftir því hvað að gerast í samfélaginu. Já. Og þannig að en vissulega það þannig, menn það birtist bara í sögu Sjálfstæðisflokksins og hvaðan Viðreisn auðvitað klofningur þaðan og svona áhugavert að fylgjast með þessu núna þegar Viðreisn í ríkisstjórn. En ég vissum að þetta ekki gleðitíðindi fyrir neitt í Valhöll. Þar hefur nú reyndar allt logað einhverjum handalögmálum innan flokks, þannig að við getum sagt að þau hefur ekki mátt við þessu kannski. Já, ég skal ekki segja. Ég segi það aftur. Ég einbeiti mér að því sem stjórnmálamaður að vinna með fólki sem í mínum flokk, en ég legg líka áherslu á það að vinna þvert á flokka og það mín pólitík.
Passa þig þarna. Nei, bara draga saman, fá ólíka aðila að borðinu og leysa málinn til lykta af miðinni. Það góð pólitík. En þú veist í hvað ég að vísa. Já, það alls ekki. Það meira í takt við fyrri. Það í takt við fyrri hlutan sem þú vísar í með miðflokkinn, kannski heldur. Við skulum þá snú okkur af þínum hugðarefnum helstum. Ég las yfir tillögu þína til þingsályktunar jarðakaup til erlendra aðila og það mál var rætt, var það í síðustu viku, ekki? Jú, akkurat. Og þar svona kjarni málsins kannski, þetta nú sjónvarp en ekki dagblað. Ef maður gerir tilraun til þess að endur sig í örfáum orðum, þá sem sagt, þú vilt fá hömlur á tækifæri erlendra aðila til þess að kaupa jarðir. Þú hefur áhyggjur af flutningi jarðefna. Það eru orkumálin, það vatnið. Þú varst hjá Orkustofnun hve lengi? Hvað 4 og eitthvað ár, eitthvað svo leiðis í heldina. Já. Hvað stærst í þessu? Er það vatnið? Í raun og veru þetta samspil, en kannski við byrjum bara á stóru myndinni. Hvernig hefur auðlindasaga Íslands verið? Það þannig að við eyðum tíma í því, þegar bara þetta hluta okkar sjálfstæðsbaráttu, að það að berjast fyrir yfirráðum yfir okkur auðlindum. Og þar þetta þorskastríðin við Breta, dæmi sem við þekkjum öll, en svo það líka þessi saga Landsvirkjunar, að þegar við förum í að stofna Landsvirkjun fyrir 60 árum, að þá það ákvörðun að kaupa tilbaka vatnsréttindi sem hafði að hluta til verið í eigu erlendra aðila, stofna fyrirtækið og taka þessa ákvörðun að við skildum eiga virkjanirnar, við skildum eiga auðlindirnar og virkjanirnar, en að þeir sem að nýttu raforkuna gætu verið ólík fyrirtæki. Og það svona grunnurinn af okkar sögu og bara við horfum bæði tilbaka í sjávarútvegi og líka í orkumálum, að þá þessar greinar voru ekkert að skila einhverjum stórkostlum ábata fyrst. En hugsaðir að samt voru þetta algjörlega lykil ákvarðanir fyrir okkur í dag, það að segja 60 árum seinna. Og við dálítið þegar kemur að jarðamálunum á svona krossgötum eins og við vorum fyrir 60 árum í hinum málflokkunum, eða 60 árum í orkunni og kannski ekki alveg sömu tölu í þegar kemur að sjávarútveginum, en við erum á sömu slóðum því að við höfum verið að selja jarðir meira og meira, við opnuðum allt með EES-samningnum, síðan tóku flest lönd sem gerðu það eins og Norðmenn skref tilbaka, en við höfum ekki gert það á nægilega sterkan hátt. Nei, erum við að kenna frjálshyggjutímabilinu eða? Í raun og veru bara var verið að horfa á það að að versla með jarðir væri bara eins og hver önnur vara og þjónusta. En þegar við erum að selja jarðir, að þá erum við að selja með eins og löggjöfin hér í Íslandi, þá erum við að selja vatnsréttindi sem við börðumst áður fyrir, kaldavatni. Við erum að selja jarðhitann og við erum að selja jarðefnin. Og ég dálítið í að þarna að segja, heyrðu, það annars vegar takmarkanir. Við skulum ekki vera svona einföld að halda það að það skipti ekki máli að við eigum ekki auðlindirnar okkar. Þetta bara þjóðaröryggismál. Og síðan það hitt að þá segir fólk kannski, heyrðu, má þá ekki nýta neitt eða má ekki vera með neinar fjárfestingar í neinu. Og þá ég einmitt að fara yfir þarna að það þarf að útfæra málið þannig að þú getur verið með tímabundin nýtingarleyfi til að nýta eitthvað ákveðið, en eignarhaldið á auðlindinni á alltaf að vera okkar. Þannig að það þessi grundvallarmunur. Hvernig best að hegða lögum og reglum þetta þá? Já, það í raun og veru ýmsar leiðir sem eru færar innan EES-regluverksins og við erum að vinna innan þess og það Norðmenn eru til dæmis með að þar þurfa eins og sveitafélögin að samþykkja þegar kemur að slíkri sölu. Þeir eru með miklu ríkari ábúðarskyldu til dæmis, þannig að Danir eru þetta frægir fyrir sína fastegna hömlur á að selja erlendum aðilum fastegnir því að þeir voru hræddir að Þjóðverjar myndu kaupa upp alla sína fastegnir á sínum tíma. Þannig að það að
rýna regluverki betur og setja inn fleiri hömlur þannig að þetta sé ekki hægt og svo skerpa því að eignarhald bara heilt yfir þegar kemur að auðlindamálum sé okkar og að nýting geti hins vegar farið fram að ákveðnu leyti í gegnum sem sagt nýtingarleyfi. Alveg eins og til dæmis í auðlindaríkjum eins og Ástralíu, þá getur verið með nýtingarleyfi á jarðefnum en ríkið á auðlindina. Þetta tvennt ólíkt. Ætti það að eiga við af því að það segir í þingsályktunartillögunni framhefur komið að kaup erlendra aðila og jörðum til útflutnings á jarðefnum í undirbúningi á Mýrdalssandi. Já. Upphaflega hugsunin á bakvið lög nýtingu jarðefna var meðal annars að bændur og vegagerðin hefði auðvelt aðgangi að möl og sandi til að byggja fjárhús og leggja vegi í lögunum var ekki ætlað að stuðla að útflutningi jarðefna. Er þetta dæmi einstakt mál sem að Þetta dæmi, já. Þarf að ræða þessu samhengi? Já, því að hugsaðu þér að þegar það verið að hanna löggjöfina jarðefnanýtingu, þá var þetta akkurat þannig. Bændur voru að byggja hlöður, það var verið að leggja vegi og það þurfti að vera bara auðvelt fyrir vegagerðina að ná í jarðefni nánast hvar sem er. Þetta voru lítið magn í þessar byggingar, þessa vegagerð. Síðan sami rammi einhvern veginn í gildi núna þegar við erum að horfa á að þú megi fara í stórtækan útflutning á nánast fjöllum eða fellum. Já. Þannig að þetta dæmi lagaramma sem hannaður fyrir allt aðrar aðstæður heldur en eru í dag. Og við höfum kannski við höfum verið ekki nægilega mikið með puttan og púlsinum, ekki átta okkur á því sem ég hef séð svo vel þegar ég hef búið erlendis, ekki síst þegar maður hefur verið á ferðalagi eða dvalið eins og í Afríkuríkjum, að það svo mikil ásókn í því að kaupa land sem auðvitað ræktarlandir eða reitt og þessar auðlindir þegar fólk með langtíma hugsun í huga og mér finnst alltaf áhugavert að því að ég hef unnið við að fjármagna hluti og annað í Bandaríkjunum að fyrir efnafólk að þá það að kaupa jarðir á Íslandi. Þetta eins og að kaupa sér Prins Pólo og kók út í búð. Þetta eru svo litlir peningar að við megum ekki vera einföld gagnvart því að það sé verið að selja stöku jarðir eftir einhverjar áratugi mun hafa teiknast upp þá ákveðin heildarmynd. Það myndi nú hvína í tálknum einhverja höfuðborgarbúa ef einhverjum dytti í hug að saxa niður Esjuna og flytja hana í skipum til vinnslu verðmæta utan landsteinana. Ég tek svona þetta sem dæmi. En svo líka fólk sem að segir landið fíkur, jarðefni fjúka og hverjum degi út að hafið eitthvað fínt að við fáum business út úr því að einhverjum detti í hug að flytja út vikur eða sand eða eitthvað. En þú vilt ekki koma í veg fyrir það, þú vilt bara hafa taumhald á þessum business. Í raun og veru taumhald á eignarhaldi auðlindarinnar. En síðan getur við verið að horfa á það til dæmis og ætlar að flytja út jarðefni að það sé veitt nýtingarleyfi í einhvern ákveðin tíma og það getur verið í það mörg ár, það þarf þá að vera í það mörg ár að það sé arðbær fjárfesting og þá þarf bæði að horfa á umgjöruna í kringum nýtingarleyfin og það getur falið í sér fjárfestingu og skapa störf og annað. Og svo þarf að huga því, erum við tilbúin til að selja það á þess að sé kostin eitt. Viljum við flytja út stóran hluta á þess að sé nokkur auðlinda gjöld í sjálfu sér á slíkum efnum. Þannig að það bara umræða sem á eftir að taka. Já, einmitt. Af því að þú varst að tala vatnið áðan. Við höfum dæmi lönd í til dæmis Suður-Ameríku þar sem að aðgengi almennings að vatni bara hreinlega orðið takmarkað út af hræðilegum mistökum sem stjórnvöld gerðu og alls konar einkavæðingu og öðru slíku. En það ekkert mjög mikil umræða þetta hér. Kannski vegna þess að við höfum vanið svo að geta gengið í auðlindirnar eins og það væru óþrjótandi. Við heyrum að það sé svo mikið til á vatninu og það er svo mikið til á orkunni og svo framvegis. Þannig að það svona kannski einhver menningarleg
komur að segja hugmynd okkar ofgnótt á þessu sviði sem að gæti valdi því að við erum með lokuð augun. Tek undir það, ég held að sko bara ef ég vitna svona í persónulega sögu þá var ég ekki mikið að hugsa jarðhitann fyrir en að ég flutti út og sko þurfti að vera í griflum af því að mér var svo kalt að hita erlendis. Þannig að ég held að við kannski þekkjum ekki hversu mikið lífsgæði og við erum auðvitað fræg fyrir að fara ekkert sérstaklega vel með okkar, við erum ekki, nýtni ekki forgrunni endilega í okkar auðlindanýtingu þó að við höfum kannski verið að taka skrefi rétt að 8 undanförnum árum. En já, það það sama hvað varðar vatnið. Flestar þjóðir hafa kortlagt sína vatnsauðlindir út í ystu æsar og þetta til dæmis hefur verið mikið rætt núna í Noregi nákvæmlega þetta mála því að Norðmenn eins og önnur ríki átta sig á því hversu mikil verðmæti þetta eru í hlýnandi heimi og þau fyrirtæki sem til dæmis hafa verið að flytja út vatn héðan þau hafa verið að sko kaupa land sem að þá þessir auðlindir fylgja með það hefur ekkert endilega verið það sem sko þurfa bara nýtingarleyfi til að geta nýtt auðlindina í ákveðin tíma þannig að við þurfum bara að skerpa á þessari umgjörð bæði varðandi eignarhald á landi og svo varðandi hvernig nýtingarleyfi eru og bara til að bæta við að, þú veist, af hverju þetta líka orðið svona áþreifanlegra mál í dag. Það líka vegna þess að staða bænda hefur farið svo versnandi á undanförnum árum og áratug eða tugum, mætti segja. Að því að áður þá var þetta sko landbúnaður nánast á hverjum bæ, bara að hugsa ekkert svo mörg, kannski, það eru kannski orðin 20 ár, við förum 15-20 ár aftur í tíman. Og þá voru það bændur sem voru sko ákveðnir varðmenn þessara auðlinda. Við óttuðumst ekki að einhver myndi eignast þessara auðlindir. En þegar staða bænda orðin svona veik eins og hún í dag, að þá auðvitað skapast líka freistnivandi þegar fólk getur ekki lifað af landbúnaði. Þannig að hluti líka sem var rætt í þessari umræði á þinginu var hversu mikilvægt það fyrir okkur að líka horfa á stöðu bænda bæði í samhengi við þessi auðlindasjónarmið en líka bara í samhengi við það sem nú sko ofarlega á baugi þessa dagana sem eru öryggismálin, fæðuöryggi og annað. Víkjum þá talinu að börnum. Já. Líðan barna, læsinu, frammistöðu í skólum. Já. Ofbeldi. Já. Það svona, ég veit ekki hvort maður á að segja að sé einhver vakning í gangi eða hvernig það en sko eitt af því sem að maður hefur svona velt vöngum yfir, það sko ég var hljóðans með Eirík Jónsson fyrir formann Kennarasamband Íslands skólamann til margra áratuga hann sagði að ægin hér væri bara miklu minni í skólastofunum heldur en í nágrannalöndunum og nú veit ég að þú ert ekki skólastjórnandi, þú ert ekki kennari, þú ert þingmaður en sko bara ef við byrjum á menntamálunum það virðist vera sem það sé ekkert smá átak sem við þurfum að standa fyrir og mjög fjölþætt og koma mörgum áttum. Eiginlega liggur við að segja að margt bendir til þess að við séum bara með allt niður okkur. Hvert matið á slíkri staðhæfingu? Já, ég heyrði nú formann Kennarasambandsins tala að það þyrfti einhvers konar bara heildstætt átak í þessu málaflokki og ég ætla bara að taka undir það. Ef við byrjum á aganum að þá allan geti sagt að ég hef ekki reynslaði að vera með barn í skóla á Norðurlöndunum en ég hef reynslaði að vera með barn í skóla í Bandaríkjunum í grunnskóla og það var miklu meiri ægi heldur en hérna heima og ég held að það séu tækifæri fyrir okkur að hugsa sérstaklega hvernig viljum við hafa umgjörð í skólastofum og auðvitað það líka sko eitthvað sem reynir á okkur foreldra að passa upp á
það að við séum að brýna fyrir börnunum okkar hvernig maður eigi að haga sér í skólanum og svo framvegis. Ég held að heilt yfir séu Íslendingar svona aðeins agalausari sem auðvitað kannski nátengt sköpunarkrafti og svona því að þurfa að bjarga sér. En manni líður eins og það hafi verið tímabil sem að það var bara styrkur okkar, að við höfum ekki endilega þurft að býta úr nálinni með það. Já. Ég veit ekki hvað hefur breyst núna. Það sko, að því þú varst að tala ofbeldismálin, þá var eitt af því sem var fjallað núna á laugardaginn að unga fólkið stóð fyrir sérstöku málþingi stöðu barna. Og það var fjallað tvennt sem að mér finnst vera mikilvægt að við hugleiðum í þessu samhengi. Annars vegar var það aukna tíðni ofbeldis sem að eru tilkynnt til lögreglu. Fjárhagsstaða virðist spila þar inni, líka bakgrunnur eins og börn sem koma frá heimilum sem eru veikar einhverju leyti, börn sem eiga foreldra sem hinga flutt erlendis frá. Þannig að það eitthvað sem þarf að hlúa að og skoða sérstaklega. Já, og það verður að mega ræða allt þetta upphátt. Vistu að við verðum að gera það. Við verðum að því að með því að ræða og greina þá erum við að vinna því að ná fram lausnum sem þarf að innleiða. Og þess vegna mjög mikilvægt að ná utanum hvað verið að horfa á. Eins og kom fram í tali verkefnastjórans hjá lögreglunni það sem mál varðar, að þá hluta því að það séu aukningi tilkynningum ofbeldi, sennilega vitundavakningin. En samt sem áður virðist ofbeldi vera aukast líka heilt yfir. Og ég man, við fjöllum sérstaklega kynferðisofbeldi gagnvart börnum núna sem sagt í vor og tölurnar eru sláandi. Það allavega 1 ef ekki 2 tilfelli sem eru tilkynnt til lögreglu á viku. Þannig að það stór áskorun sem að auðvitað, ef maður horfir bara á málefni barna, kannski spilast saman við líðan barna og þar leiðandi frammistöðu í námi. Og síðan það stóra málið sem að við þurfum að fara að hugleiða betur og svona aðeins að ákveða hvort við ætlum að gera einhverja breytingar eða skiptum gír að einhverju leyti. Og það eru málefni samfélagsmiðla. Og það svo sláandi í mín eyru að heyra að börn að koma í ungbarnavernd og þau eru bara með síman fyrir framan sig með að vera að vigta þau. Og meðan að mæður eru að gefa brjóst. Hvað eru þau gömul í ungbarnaverndinni? Þau eru bara nokkra mánaða. Ertu ekki að grínast? Nei, þetta eru þessu... Halda foreldrar símanum bara? Ekki, það ekki almennt, en ég að segja bara að þetta algengur og algengara. Hvað þetta að segja? Fólk eru auðvitað að margir á yfir snúning, það mikið álag á flestum foreldrum. En það sýna alla rannsóknir í samhengi við frammistöðu í skólum að áhrif símanótkunnar og samfélagsmiðla bara þá sért með að símaði nálægt þér truflar hugsun og einbeitingu og þetta beintengt sína rannsóknir við svona ADHD erfiðleika einbeitingar erfiðleika og vanlíðan og öllur þessu samanburður og annað sem að fer fram þarna þetta líka orðin meira átt að truflun á bara líðanst barna og þar leiðandi kannski líka framistöðu í skólum. Vandinn við okkar tíma sá að við gátum áður farið í þjóðarsátt og svona farið í miðstýrð átök með bara bullandi forræðishyggju undir, en núna forræðishyggja bannorð og vandinn sá að það er svo erfitt að ná samkomulegi að bara, ef við ætlum að skrifa nýjan samfélagssáttmála, þá eins og við þurfum samt að hafa bara óskrifaðan. Og það ekki hluti vandans? Ég held að það sé klárlega hluti vandans að geta einhvern veginn, hvað ég segja, þetta eru óþægilegar ákvarðanir. Ég finn það á bara í stjórnmálunum, það til dæmis að hvort við að banna snjallsíma. Það fer alltaf yfir í hvort við að setja frekar samræmda leiðbeiningar. Akkúrat. Í staðinn fyrir að við getum verið, og ég var að hvetja ráðherra menntamála daginn, þeirra rannsóknirnar sýna þetta allar og það sýna
auknar líkur á vanlíðan og erfiðleika í einbeitingu. Það eru þeir hlutir sem við erum að glíma við þegar við horfum á frammistöðu. Það eru skortur á einbeitingu, þar að segja verri námsárangur og meiri vanlíðan ungmenna. Hvernig væri bara að sýna smá djörfung og dug og taka afgerandi afstöðu og með börnunum okkar og geta þá hugsað, heyrðu, við getum þá alltaf tekið skrif tilbaka. Moggin segir að menntamálaráðherra sé inn í einhverjum bönkar núna, svar ekki spurningum um þetta og eitthvað fleira og sko, ég veit ekki hvort það er rétt eða hvort það er bara einhver erfiðleikar á milli Morgunblaðsins og þessa ráðuneytis en ég veit það að manni finnst pólitíkin ekki draga vagnana sem skildi miðað við svona spurningar almennings og bara vandamálin á heimilunum og þetta. Ég get sagt þér að því ég kem nú úr var áður orkumálastjóri þar sem að maður er að vinna í að undirbúa frumvörp og svona vinna vinnuna að mörgu leyti. Að eitt af því sem hefur valdið mér ákveðnum vonbrigðum í stjórnmálum er hvað þetta er mikil fyrirsagna pólitík. Að fara og segja eitthvað í staðin fyrir að gera eitthvað. Og ég held að við þurfum að vera miklu djarfari í að framkvæma og minna í því að tala í fyrirsögnum. Já, og inn í því er að framkvæma umdeildar ákvarðanir. Já, svo getur það líka, þú kannski varst var við það, ég var með tillögu núna í síðustu viku sem er mjög lausna meðuð, sem að snýra íslenskunni, sem er líka ástæðan fyrir því að okkur gengur illa í menntakerfinu, að við erum komin með mjög hátt hlutfall erlendra nemenda í bekki og það er bara gríðarlega mikið álag á kennurum. Og aðra nemendur líka bara. Já, algjörlega og þetta er eitthvað sem skiptir. Og við eigum ekki að setja erlenda nemendur inn í bekki óundirbúið sem ekki tala, við eigum ekki að leggja þessar aðstæður á börnin. Já, ég held áður að þegar við vorum að fá, þegar þetta voru færri einstaklingar, þá skipti þetta í sjálfsögðu máli. Slapp einhvern veginn til. Já, núna erum við með 50.000 auka aðila sem hafa flutt til landsins á síðustu árum. Og 50.000 manns er risatala. Margir ákveða að setja stað og við erum að tala um 20% í sumum sveitafélögum, til dæmis á Suðurnesjunum, Vík í Mýrdal til dæmis og líka held sér 20% í bænum. Að auðvitað skiptir þá máli að ná utanum tungumálið, því að tungumálið er grunnurinn því að samheldni samfélagsins, við séum ekki með við og þið menningu og líka bara fólki gangi vel að læra. En að því þú varst að tala um þetta að setja fram lausnir og leiðir, að þá var ég að leggja fram í síðustu viku þingsályktun sem snýra því að fá fleiri að borðinu. Að því ég orðið vör við það að fólki skortur þetta tækifæri til að æfa sig í íslenskunni. Og það fann maður að það voru margir sem þó að yfirgnæfandi meiri hluti hafi stutt þessa tillögu sem að sneri að því að fá eldri borgara meira, bjóða þeim upp á greiðslu fyrir að taka þátt í samtalsþjálfun, að þá voru ýmsir sem að hrifsa frá þeim rólegt ævikvöld og senda þau eftir í vinnuna. Það er einlega til að horfa það, en ég ætla að segja hvaðan þessi hugmynd er komin. Málið er það að það er fullt af fólki, fullt af eldra fólki, við lifum lengur, sem að vill láta meira til sín taka í samfélaginu. Já, ég bara grínast. Já, en þetta var eitt af því sem var rætt. Þannig að það er fullt af fólki sem að myndi vilja fá auka tekjur án þess að skerði sín lífveri eða almannatryggingar. Og glæðir hvern dag nýjum tilgangi með því að hafa hlutverk. Með því að hafa hlutverk og hvað er það bara grunnurinn af lífsfyllingu? Það er að hafa hlutverk í samfélaginu. Og síðan og það er eitthvað sem að ég hef séð, því ég til dæmis séð það í yfirsettum, háskólarnir eru með, þegar ég vann í háskólum í Reykjavík, að þá er hópur af fólki sem kemur og situr yfir prófum og tekur þátt í starfi háskólans og þetta verða bara mjög mikilvægir meðlimir okkar samfélags. Þannig að ég held líka að það sé gríðarlega mikilvægt, þetta sé tækifæri fyrir suma, þetta er auðvitað dæmi eitthvað sem er valkvætt, en svo held ég líka að því að við erum að tala um að
efla sko þekkingu okkar menningu og samfélagi að þá eru eldri borgarar mjög mikilvægir hvað það var þar. Og svo verð ég að segja líka því að ég lærði frönsku svona, ekki af einhverjum faglegum kennara sem var nú kannski hinn gagnrýninn, hvort þetta þyrfti að vera faglegur íslensku kennari. Við þurfum að fjölga þeim, það alveg ljóst mál. En í því bara hjálpa sko ólíku fólki að æfa sig. Að það þú þarf kannski ekki að vera menntaður bara til að geta átt samtal. Og samtal getur líka spunnið af sér sko leiðsögn samfélagið, vináttu. Við þurfum dálítið meira af þessum sko kærleik, held ég. Sammála því. Ég veit að ég þarf að skilja við þig núna, þú ert að fara á fund, við erum búin með tíman sem að við rættum að þú myndir ná að verja hér við rauðaborðið, en það aðeins með íslenskuna og þessa blessuðu inngildingu að sko maður heyrir neikvæða raddir sem snúa í rauninni öll á haus, finnst mér, eða hvolf, að sko þegar við fáum nýtt fólk til Íslands þá það okkar hlutverk að búa þeim umhverfi þannig að allir börn geti lært íslensku. Það á okkar ábyrgð. Það getur ekki verið á ábyrgð barnanna að þau einhvern veginn fóti sig strax í nýju tungumáli. Til þess það pening. Það fleira starfsfólk og svoleiðis og það ekki vinsælt á þeim tímu sem við lifum núna. En mér langar bara svona að nefna þetta sem mína skoðun að mér sýnst sem menn sé að snúa við ábyrðinni. Kannski þess vegna sem að miðflokkurinn er orðin helmingi stærri en framsóknarflokkurinn að þeir eru málstæðir í þessum efnum sem að svona skellir sök, skuld á nýja fólkið okkar, innflytjendur. Sko hér verðum við að hugsa það langflestir sem eru að koma til landsins eru auðvitað að vinna í heilbrigðiskerfi, eru að vinna í okkar samfélagi, byggingariðnaði og annað slíkt. Þannig að það mikilvægt að horfa á þetta langflest fólk frá öðrum Evrópuríkjum og við þurfum að horfa á þessa þætti í samhengi við atvinnustefnu og ég held að séu mikilvægast spurningar eins og hvað getur við vaxið hratt, hvað sjálfbært. Það bara ábyrgt af stjórnmálum að spyrja slíkra spurninga. En þegar við erum að fá hingað fólk til landsins, þá get ég tekið undir að það mikil ábyrgð að við leggjumst á eitt við að fólk læri hér tungumálið okkar sem límið. Brúabilið og þar hef ég verið að leggja til að auki fjármagn í núverandi fjárlögum akkurat inn í skólakerfið en líka inn í atvinnulífið til þess að ná utan um þetta og ég held þetta sé sko margþætt. Það skiptir máli að krakkarnir þeir læri fá sérstakann stuðning því að það hefur svo mikil áhrif bara upp á framtíð þeirra. Það skiptir máli að atvinnurekendur, sko þú átt að geta farið í bakari eða hvert sem og tala íslensku. Gerum smá kröfur. Já, og fyrir þá sem að hugsa alltaf í peningum. Já. Furðulegt að það sé ekki meiri áhersla lögð á það að þetta eru eiginlega okkar dýrmætustu Íslendingar, gott fólk sem kemur hingað, börn sem yngi upp þjóðina, eru verðandi, vinnandi hendur, skilurðu? Og við mættum einblína minna á hendurnar og meira á huga þeirra því að hér fólk með mjög góða menntun sem fær ekki vinnu við hæfi og af erlendu bergi brotið en þarna svo mikið tækifæri. Ég held að lykillinn í því núna þetta svona hálfgerða krosskundur eins og bara með auðvildamálin að við verðum að átta okkur á því að þegar við tölum innviða fjárfestingar eins og brýr og vegi til að tengja saman sko ólíka bæi eða byggðir á landsbyggðinni það mjög mikilvægar innviða fjárfestingar en tungumálið okkar það eru brýrnar á milli okkar og ef við náum ekki að halda því lími sterku að þá mun samfélagið okkar byrja að trosna í sundur. Við munum sjá meiri átakamenningu alveg eins og hefur gerst annars staðar. Og ég hef búið í löndum, til dæmis Belgíu og Frakklandi, þar sem hefur orðið átakamenning. Ég vil ekki sjá svoleiðis þróun hér á landi og það skylda stjórnmálamanna að vera ekki að skrifa einhverja greinar í blöðin bara að íslenskan sé fögur og mikilvæg. Heldur við séum að setja þetta fjármagn
sjá það að raunveruleg fjárfesting í þessum innviðum og það sé verið að setja ólíkar lausnir. Ég nefndi eina hérna, hún geti verið sko hluti af 20 lausnum sem þurfa að vinna saman. En við verðum að þora að setja frá lausnirnar og ræða þær, því að annars gerist ekki neitt. Já. Það eiginlega bara skuggalegt hvað við erum sammála alla hluti við getum verið í sama flokki. Velkomin í Framsókn, vinur. En svo aðri sem segja Halla Hrund á ekkert erindi í Framsókn, hún á að vera einhverjum allt öðrum flokki. Ég eðlilega eins og þú heyrir hér. Ég að byggja brýrnar á meðinni og það það sem skiptir mestu máli. Og þú lætur 6% fylgi ekki fipaði þennan daginn en ætlar að sækja fram og verða stærri en miðflokkurinn áður en gengi verið til kosninga. Ég ætla ná árangri fyrir þau málefni með samstarfsfólki í Framsókn og öðrum flokki. Það það sem skiptir mestu máli við séum að ná árangri fyrir samfélagið okkar. Engin leið að etja þær út í einhver óvarkár asnalega ummæli? Þú verður að halda mér ansi lengi til þess. Þið ljómandi gott. Kæra þakki fyrir komuna Halla Hrund og afsaka það ég svindlaði aðeins á tímanum. Takk fyrir mig. Við höldum áfram með rauðaborðið eftir andartak. Kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Þá komið heimsóknarnu með Hilmari Þór Hilmansinni, prófessor sem staddur í Bangkok. Komdu blessaður. Veistu? Herðu, við ekki eðlilegt að tala bara Trump og Putin. Það hefur gerst síðan að við töluðum saman síðast, að þeir töluðu saman í síma sem var 1,5 tími ef ég skil rétt og niðurstaða þess fundar 2,5 tími. 2,5 tími fyrir ekki. Niðurstaða þess fundar var það að Trump lýsti því yfir að þeir myndu hittast í Budapest. Hann segir innan 2 vikna en síðan hafa komið svona skilaboð frá Kreml að það sé ekki komin einn tímarammi eins og að Kremlverjar vilji að verði mótuð svona eitthvað drög að samkomulagi áður eða hittast svo þetta verði ekki endurtekið efni frá því í Alaska. Og það náttúrulega það sem merkilegast gagnvart Evrópu og Úkraínu það að eftir þetta samtal, 2,5 tíma samtal Putin og Trump, að þá tók Trump aftur U-beygju, hann hafði tekið U-beygju áður, hann hafði lýst því við Zelenski að Rússar Úkraínumenn gæti ekki unnið stríðið á vígvellinum og Úkraínumenn yrðu bara horfast í augu við orðin hlut, semja landamærin eins og þau væri núna miðað við víglínuna. Að öðru kosti væri Úkraína kannski að horfa upp á enn verri samninga, enn meira land tapað, enn meira hörmungar yfir landið. Trump skipti skoðun, sagði að Úkraínumenn geti bara unnið landið aftur tilbaka, jáfnvel sótt inn í Rússland, talaði þannig í einhverja örfáa vikur. Eftir samtali við Putin að þá sneri hann aftur við og sagði að eini valkostur Zelenski og Úkraínu væri að semja. Kannt þú að skilja þetta allt saman, Hilmar? Já, sko, ég held að hann hafi sagt þegar hann voru að tala það að Úkraína geti unnið stríðið að þá þetta svona pirringur út í Evrópu. Evrópa búin að vera að segja þetta að Putin sé ekki að semja við. En það var það, vistu það, alveg þátt að Trump kom í Hvítahúsið, þá var stefna Evrópu og Evrópuhluta NATO að tala ekkit við Putin. Putin var bara stríðsglæpamaður og við tölum ekki, og Hitler, og við tölum ekkit við einhverja Hitlera og við tölum ekki við einhverja stríðsglæpamenn. Og við bara sigrum hann á vígvellinu. Og Trump byrjist ekki hafa neina að trúa því að Hvítahúsinu fundunum ekki núna, þar áður sagði hann bara við hann að ef að stríð héldi áfram hann Zelenski enda með því að tapa allir í Úkraínu, sagði hann sko. Og svo núna segir hann að nú að láta hendi land, þá er það aðalega Donbass-svæðið, það sem eru miklar auðlindir. Ég veit ekki hvort að Trump átt að sjá því að þegar Putin að tala að gefa eitthvað eftir eða sem hann má taka og fá eitthvað annað í stað, en þá hann að horfa ekki bara á ferkilometri, hann að horfa hvar eru helstu auðlindir, hann vill hafa landbrú af Krímskaganum og svo framvegis og hann búin að kortleggja hvar er gasið og hvar eru kolin og hvar eru málmarnir sem hann vill fá og hann reynir að taka það land, ekki eitthvað annað, hann ekkert að reyna kannski endilega að horfa á hvar er margir ferkilometrar, en sko núna, eins og þess að segja, þá Trump talar að hafa fundi í Budapest sem að pirrar Evrópusambandið alveg óstjórnlega og af því að Orbán sem aðalvinur
Trump í Evrópu Orbán, hann hans aðal maður, en hann hins vegar útlægi innan Evrópusambandsins. Ég vil tala að taka atkvæðisréttin af Ungverjalandi í Evrópusambandinu, sem mjög róttæk aðgerð, og Orbán vann það sér til óhelgi innan ESB að þegar Ungverjaland fór með forseti í ráðherraráðinu í Evrópusambandinu, þá fór hann til Kíev og Moskvu, hann talaði við Pútín og eftir það var hann bara persóna non grata innan Evrópusambandsins þegar hann dirfðist að fara að tala við Pútín sem stríðsglæpamaður sem er sagt að eigi að vera í yfirheyrslu í Haag og fara svo bara í fangelsi. Þetta sko málið núna, málið það að Trump búinn að opna þarna fyrir einhverja viðræður og Trump virðist líta á þetta sem einfalt. Ég var bara að horfa á hann bara viðtal við Air Force One, þetta þotu Bandaríkjaforseta, það sem hann sagði bara ok, hætti að drepa fólk, hætti að berjast, víglínan verður eins og hún og farið heim til ykkar. Hætti þessu bara. Hann virðist líta á að þetta sé eitthvað svona bara, eins og krakkar rekaðu bara heim til sín, áður en klukkan verður orðin að margt. En málið bara miklu flóknar og það sem kemur frá Kreml það þarf að vera eitthvað drög að samkomulagi eða einhvers konar samningar sem búið að fjalla þau atriði sem að þeir töluðu í sínu símtali, þar á meðal eftirgefa landi. En við heyrum það alveg, þegar við heyrum það alveg á Evrópusambandsleiðtogunum að þeir vilja ekki gefa neitt eftir, vilja ekki semja neitt það, vilja bara vopna eins og þeir búin að tala með lengi, og líka Zelenski, og þess vegna sauð upp úr öðru sinni í Hvíta húsinu. Þetta var vísu ekki opinn fundur í beinni útsetningu eins og fyrri fundur þeirra í Hvíta húsinu, en núna voru blótsýrðið sagt og Trump var mjög reiður og sagt að hafi verið með kort af Úkraínu og hann hafi hendi frá sér og svona. Hann á hann hundleiður og svona losnað við þetta mál á borðinu því hann hefur bara allt annað að gera heldur en að vera vesast í þessu enda. Skiptir Úkraína sáralitlu máli fyrir Bandaríkin. Úkraína skiptir máli fyrir Úkraínu og fyrir Rússland, þetta staðsetningu. Skiptir ekki svo miklu máli, hann er hundleiður á þessu enda, hann missa stjórna sér á fundum. Og meðan Evrópusambandsleiðtogarnir segja bara fyrstulega átti ekki að tala við Trump, við átti ekki að tala við Pútín, vinna hann á vígvöllunum og ljúka stríðinu þannig, það er eina sem Pútín skilur, en það er ekki að gerast og það er bara spurningi hvað ætla Evrópuleiðtogarnir að gera, bæði Evrópusambandsleiðtogarnir og þeir sem leiða Evrópuríki NATO að gera ef að Trump bara ýtir þessu máli algjörlega frá sér. Hann virðist ennþá vera að reyna að koma á fundum og það átti að vera fundur milli Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands og Marco Rubio, Secretary of State fyrir Bandaríkin og utanríkisráðherra Bandaríkina. En mér skilst að sá fundur mun ekki eiga sér stað, það mun kannski eitthvað símtal eiga sér stað og það er óvissa með fundin í Budapest. Og svo það Evrópusambandsleiðtogarnir mjög fúlir við því að vera með fundin í Budapest vegna þess að þeir telja að Orbán forsætisráðherra Ungverjalands sé algjörlega á bandi Pútín. Þannig að sem að ég held að sé ekki rétt. Það vildi svo til að ég fór til Ungverjalands rétt áður stríðið hófst og talaði við fjölda manns í Ungverjalandi. Það var sendiherra Íslands sem senni sittur í Oslo sem var mjög dugleg, hún skipulega verið með fundi út allt Ungverjaland þegar ég var þar og talaði meðal það sem í kringum Orbán. Og minn skilningu var sá ekki að þeir væru svo hrifnir af Rússlandi heldur að þeir óttuðust bara að þetta stríð að þetta myndi geta farið út í kjarnorku stríð og eitthvað slíkt og því þeir eru með, eins og þú veist, þeir eru með austurlandamæri við Úkraínu og sama óttan fann ég þegar ég var að tala við aðila í Brussel þar á meðal sendiherra Slóvakíu gagnvart Evrópusambandinu og gagnvart Belgíu og þeir sem voru þarna voru fyrir Slóvakíu, þeir líka miklar áhyggjur, þeir eru líka með austurlandamæri í Úkraínu. Ég held að það séu viðhorfin, það er óttinn við að stríðið breiðist út og fara úr böndunum en að Orbán sé eitthvað svona sé eitthvað leikfang í höndunum á Pútín. Ég efast það og ég held að Trump sé það ekki heldur en það er alltaf allir sem að vilja semja frið og vilja tala saman, þeir eru stimplaðir sem pútínistar, þú veist hvernig það er líka hjá okkur heima. Það má ekki tala saman, það á bara að láta vopnin tala þangað til Rússlandi gjörsigrað á vígvöllum, það er hugmyndin. En svo þessir aðilar sem vilja ekki tala saman, þegar það á að koma fundum, þá þeir að skipta sér af því hvar menn að hittast og hvar á að tala og núna var ég að sjá, ég held að vera utanríkisráðherra Póllands sagði að
ef að Pútín myndi fara í gegnum lofthelgi hérna Póllands, þá bara vélinn vantarlega bara stöðvuð og hann handtekinn og ég hafa að hlusta á utanríkisráðherra Litáen og hann sagði bara það ætti ekki að tala Pútín, hann ætti bara að vera í Haag og yfirheyrslu og svo bara fangilsi að þetta veri stríðsglæpamaður. Það eru viðþorfin þarna, þannig að það ekki mikill samningsvilji, þú getur ekki samið svona og þá spurningi hvernig kemst Pútín til hérna Ungverjalands. Ég hef bara skoðað þetta bara á korti að þá það einna helst í gegnum Bosníu og Hersegóvínu og svo Serbíu og þar í gegn. Reyndar ströndin þarna á móti Ítalíu, það Króatía og hún öll tilheyrir Króatíu. Það eitthvað 20 km svæði sem tilheyrir Bosníu og Hersegóvínu og Bosníu og Hersegóvína mjög vinveitt Ungverjalandi. Ég veit að Ungverjar hafa sagt til dæmis að þeir frekar á Bosníu og Hersegóvína kemur í NATO á undan Úkraínu, hefði meiri rétt á því og ætti að vera frekar. Þannig að það var hugsanlegt að fljúga í gegnum þessi 20 km svæði þarna. Það eina sem ég sé það sem að þú ert að fljúga í gegnum svæði það sem ekki NATO-ríki og ekki ESB-ríki. Það þessi strandræma við Bosníu og Hersegóvínu í gegnum yfir Bosníu og Hersegóvínu og svo yfir Zagreb, yfir Serbíu og þannig kemist hann til Budapest. En öðru leyti þá hann að fljúga yfir, ef þú tekur Albaníu í NATO, Svartfjallaland í NATO og öll hinn löndin í NATO og sum þau eru bæði í NATO og Evrópusambandinu. Þannig að Pútín væri í ákveðinni hætt að fara þetta. Þannig ég veit ekki alveg hvernig þetta mun teflast. En það alveg ljóst að Evrópusambandinu þykir niðurlæging af því þeir settu Orbán út af sakramentinu fyrir það að hafa farið til Moskvu, að fundurinn verði haldinn þar og reynda Zelenský hefur sagt að hann myndi fara þangað, en ég hef enga trú á því hvorki Trump eða Orbán hafi sérstaklega áhuga á því að hafa þarna. Svo segir Macron, forseti Frakklands, að það verði engin samningar án Úkraínu. Þannig þetta svona allt voðalega ruglingslegt. Já. Ef við förum yfir svona breytingarnar, eins og ég sagði áðan að þá var á tímabili að þá skipti Trump skoðun eftir að hann gafst upp á því að semja við Pútín og sagði að Úkraínumenn gætu sigrað á vígvöllunum. Hann ætlaði ekki að borga vopnum sjálfur en Evrópa gæti safnað peningum og keypt bandarísk vopn og hann myndi senda það. Og þá kom upp hugmyndur að Úkraínumenn fengi Tomahawk eldflugar sem að geta skotið vopnum langt inn í Rússland og Zelenský taldi sig kannski vera á leiðinni til Hvíta hússins að semja slíkt að hann fengi fleiri vopn að því gefnu að Evrópa myndi aura saman fyrir þeim og þá geti það styrt stöðu hans á vígvellinum og mögulega leyti þess að yrði fullnaða sigur Úkraínu einhver tíman í framtíðin á vígvellinum og það þyrfti ekki að semja við Pútín. Í Hvíta húsinu eins og þú bentir á og kom fram í fréttum Financial Times held ég að verið fyrsti sem að fjölluðu hvað gerðist þarna eftir blaðamannafundin í Hvíta húsinu þar sem að þeir rakirtu hvorn annan forsetarnir og Trump misti svona alla þolinmæði. Niðurstaðan var svo að Zelenský fór tómhentur heim. Hann ekki að fá aukinn stuðning frá Bandaríkjunum í formi þess að fá sem sagt það tegundir vopna sem hann vill. Bandaríkjunum munu ekki senda slíkar flaugar til Úkraínu þó svo að Evrópa safni fyrir þessu. Þannig hann Zelenský fer til Bandaríkjana í vonum að fá aukinn stuðning en fær það ekki. Á þessu tímabili hafði Evrópa eiginlega horfst í augu við það að Bandaríkjamenn myndu ekki styrkja fjárhagslega varnir Úkraínu en Evrópa gæti keypt vopn af Bandaríkjamönnum og þeir voru að safna, voru með hugmyndur að taka gjaldeyrisvarasjóð sem að Rússar hafa geymt í Belgíu en líklega tekst það ekki. Þannig að þeir eru að finna leiðir til þess að gera stór átak við að safna peningum til þess að kaupa vopn frá Bandaríkjunum til þess að senda til Úkraínu í þeirri vonsinni að stríðsgæfan snúist þá rækilega Úkraínumönnum í vil. Það erfitt að sjá hver staðan á þessu máli því að með þessari síðustu uppbeygju Trump að þá augljóst að hann eiginlega búin að gefast upp á Úkraínu, hann vill að bara hætti, vonast til þess að hann geti gert svona friðarsamninga svipað hann gerði í Gaza, að verði bara vopnahlé á þess að það sé leyst neins svona undirliggjandi mál. Það það sem að heyrið frá Kreml núna, það verið að semja undirliggjandi ástæður stríðsins eins og þeir orða það. Trump hefur enga
þolinmæði til þess að gera það, vill bara að þetta hætti. Þannig að svona, hans friðarviðræður kannski ekki líklega til þess að skila neinu. Eftir situr kannski staða Evrópu, þar sem orðið augljóst að Bandaríkin hafa engan áhuga á þessu stríði, hafa engan áhuga á því að senda þangað vopn sem að Úkraínu kallar eftir. Evrópa þarf að tína til alla peninga sem þau geta fundið til þess að geta fjármagna stríða áfram. En það sem ég að reyna að koma að þetta hlýtur líka hafa afleiðinga fyrir afstöðu til dæmis landa eins og Eystrasaltslandanna og Póllands að það skjól sem að þeir töldu sig hafa í Bandaríkjunum líklega ekki það sem að þau vonuðust eftir og hafa treyst á undanfarin ár. Heldur verða þau eiginlega endurskoða alla sína, allt sitt öryggismat í kjölfæri á þessari stöðu. Já, ég vildi að þið væri að því. Ég að fara að kenna núna í febrúar, mars í Lettlandi, Ríga, ég búin að gera það í 20 ár og það fróðlegt að heyra því þá. En það alveg rétt, þeir þurfa að endurmeta sína stöðu og þeir ekki eins og unga batna sem Bandaríkin eitthvað svona móðir sem að Bandaríkin hugsa sína hagsmuni, þjóðaröryggishagsmuni fyrst og fremst. Ég sá viðtal bara rétt á hann við J.D. Vance, varaforseta Bandaríkjanna, og þá verið að tala attack on missiles, þessa missile sem hann vildi bæða þessi eldfljóra sem hann vildi fá nú síðast. Það var talað það var ekki attack þeir hefðu fengið það áður. Það var talað þessa Tomahawk missiles og þá sagði J.D. Vance, við þurfum að hugsa okkar þjóðaröryggi fyrst, við þurfum að eiga sjálf nægilega mikið magna þessum eldfljóðum. Við þurfum að kanna hvað við eigum. Og hann J.D. Vance hafði flutt ræðu sem ég vitnaði í, við höfum verið að tala saman þegar var öldungadeildarþingmaður, þar sem hann fór yfir bara vopnaframleiðslu til Bandaríkjanna og það sem Úkraína brennir og hann sýndi fram á það og hann hefur aðgang á gögnum sem ég hef ekki því hann þegar öldungadeildarþingmaður getur fengið það sem hann þarf frá Pentagon og að það var bara skortur á vopnum og Úkraínamenn hafa fengið HIMARS eldflaugar, svo Attackam og svo núna Tomahawk sem vilja fá þá líka og það alltaf ykkur svona nýjar eldflaugar og þessar eldflaugar nýjustu eiga draga, ég veit hvort það er ekki að dreigja eitthvað 2500 kilometra eða eitthvað ósköp langt inn í Rússland, ég vil meira og valdi þær tjóni, þær myndu ekki hafa mikil áhrif á vígvöllunum en það getur valdið tjóni langt inn í Rússlandi og ég hef bara enga trú á því að Trump hafi neitt áhuga á þessu vegna þess að ef við skoðum eins og Eystrasaltsríkin og Úkraínu skiptir þetta voru litlu máli fyrir Bandaríkin. Sambandið við Rússland skiptir Bandaríkin til lengri tíma miklu meira máli. Það er bara staðreynd. Þeir þurfa að ná að því vegna að þeir eru í stórveldasamkeppni. Þeir vilja ekki vera með þetta ástand á norðurslóðum og í Evrópu og komast ekki til að einbeita sér í Asíu og allt upp í lofti eða erfið staða í Miðausturlöndum. Þannig að það er bara, ég held að fyrsta lagi þá eiga þeir ekki nægilega mikið sem eldflaugar sjálfur. Bandaríkin getur staðið frammi fyrir stríði í Taiwan, hvenær sem geti gerst og önnur átakasvæði eins og kringum á Suður Kínahafi og þá þurfa þeir að hjálpa Filippseyjum. Þeir getur þurft að hjálpa Ísrael út af Íran og svo framvegis það eru óuppgerð mál þar. Má ég skjóta inn Hilmar og svo er það líka það að það er augljóst af ummælum ráðamanna í Washington að það er verið að undirbúa einhvers konar valdarán eða valdaskipti í Venezuela. Það er verið að skilgreina að Bandaríkin eigi í stríði við eiturlyfja innflutning frá Suður Ameríku. Þeir eru mjög orðnir herskáir í umræðum við forseta Kólumbíu. Þannig ég held sér líka að þeir séu horfa nær sér að þeir þurfi að hafa varnargetu og sóknargetu þar. Já, Venezuela, það er kannski tilvíðin, ég veit það ekki. Þetta er olíuríkasta land í heiminum. Og þannig eru komin gríðarlega spenna. Og já, talaðum jafnvel árás inn í það land og Kólumbía sennilega það koma sennilega meira eiturlyf frá Kólumbíu heldur en frá Venezuela. Og svo er verið að skjóta báta og það er deilt það, eru þetta sjómenn eða fiskimenn eða eru þetta einhverjir að flytja eiturlyf. Mér skilst að í Bandaríkjunum strandgæslan hefur oft tekið báta og það hefur ekkert alltaf verið að ræða einhverja eiturlyf. Það hefur verið eiturlyf í einhver skipti en ekki næstu því alltaf. Þannig að það er alveg rétt. Það er komið þetta mikil spenna
og það sem það getur Bandaríkin þurft að nota þessar eldflaugar, langdrægar eldflaugar í því tilviki, enda þú sérð að Putin, Trump, hann ljáði ekki máls á þessu, þetta ekki á dagskrá, hann slóði þetta á borðinu og svo líka Putin búinn að segja við hann að þetta muni spilla mjög samskiptum við Rússland, sko, þetta muni ekki breyta stöðun á vígvellinum, en þetta muni, ef það fer að skjóta inn í Rússland 2500-3000 kilometra langt inn í Rússland, langt frá Úkraínu, þá mun það hafa áhrif á samskipti landana og Trump hefur verið að reyna að koma á einhverju samskiptum og samtölum, en Evrópa hins vegar hefur verið með þá skoðun að það ætti ekki að tala við Putin, það ætti að leysa þetta bara með sigri á vígvellinu, þannig að þetta er voðalega ruglingslegt. Auðvitað er það ruglingslegt að Trump skulle alltaf vera að skipta skoðun, en það er líka ruglingslegt hvað að Evrópa einhvern veginn og sjálfur sér svo ósvankam, og ég er alveg sammála sem þú ert að segja varðandi Eystrasaltsríkin, að það traust sem þau setja á Bandaríkin og NATO er algjörlega óhreinlegt. Sko NATO er orðið óvissu tæki, þetta fyrst að þetta er alveg ofboðslega dýrt, þegar það var 5% af verkefni landsmenn á árið, þetta er alveg ofboðslega dýrt, kostnaðurinn er allir komin yfir á Evrópu, það er mikill þungi á Evrópu, og Bandaríkin eru, eins og segir, það er Miðausturlönd, það er Úkraína, það er Asía, nokkur viðkvæmi punktar, og svo er það Suður-Ameríka, hafa nóg með sjálfa sig og að fyrir ráðamenn í Bandaríkjunum að vera með 3 eða 4 mál á borðinu samtímis, það er bara allt of mikið, við ná ekki utan það, og sérstaklega þú ert með forseta sem setur sig ekki inn í nein smáatriði, og núna þegar hann vil bara segja bara við Putin, hérna klukkan er 10, við farið heima að sofa, sko, skilurðu, það er eitthvað að krakka, en það er eins og Krem bendir á, og ég er ekkert að segja það að kröfur Krem séu sanngjarnar, alls ekki, ég meina, en þeir tala root causes, það er hver rót vandans, og þeir telja að það hafi verið NATO stækkun. Á Vesturlöndum er það mjög víðtekin skoðun að NATO stækkun hafi ekkert með þetta að gera, þetta hafi snúist allt það að Putin vilja endurreisa Sovétríkin og búa til einhvern stór Rússland og eitthvað slíkt. Það eru hugmyndirnar, en hann vil ráðast að það sem hann kallar rótvandans, og það verður mjög erfitt. Þess vegna held ég að það verður ekkert samið, sko. Ég held að þetta endi með það sem við kalla frozen conflict, að einhvern tíma munu Rússarnir hætta að berjast og Úkraínumennir líka, og þá myndast einhver svona lína eins og í norður á Suður-Kóreu, það sem er enda á tæknileg, sko, því þar sem stríðin þar lög 1953 og það er tæknilega stríð ennþá þeir í gangi, og það er ekki búið að ganga frá landamærunum, en það verður ekki gengið frá landamærunum, en Rússarnir taka eitthvað sem að þeir vilja, meira en þeir eru með í dag, og einhvern tíma stoppa baráttan, en þeir getur að blossa það upp aftur. En ég sé ekki fyrir mér, sko, miðað við stöðuna, að það verði samið eitthvað sem að allavega, sko, ég veit að ég tel að Bandaríkin og Rússland gætu samið eitthvað ef að þeim væri falið umboð til að semja eitthvað. En það er engar líkur á því, það sem að Trump verður vonlaust fyrir hann að fá Evrópu, hvað þá Úkraínu til að samþykkja þessar málamýranir, til dæmis eins og Úkraína láta af hendi allt Donbass-héraðið, þessi mjög auðlindaríkt, svona backbone, lykil svæði fyrir hagkerfi Úkraínu, þó að hafi allt verið í kalda koli þar, löngu áður en stríðið hófst, þá er þetta svona auðlindaríkast og skásta svæði kannski, og það verður voðalega seint samið þá. Ég held að Zelenský, hann hafi bara ekki, sko, myndi ekki lifað á pólitískt. Nei, þannig að hann er fastur í því að raunverulega halda stríðinu áfram, og að sömuleyti hefur Evrópa verið með þá stefnu að eina leiðin til þess að enda þetta stríð er fullnaða sig úr Úkraínu vegna þess að það sé ekki hægt að semja við Putin, og leiðin til þess að sigra á vígvöllunum er að halda Bandaríkjamönnum við borðið, sem að er ekki að takast. Að því lengra sem að ákafar sem að Evrópa er í þessari stefnu sinni, að því fjær virðist Bandaríkin færa sig frá Evrópu. Já, sko, Zelenský mér finnst að vera veruleika fyrst, með fullir virðingu fyrir hann. Ég meina, hann til dæmis einhvern tímann tók Trump af því í Hvítahúsinu og sagt og sagði honum að trúði honum fyrir því að hann héldi að Putin væri hræddur við hann. Skilur, og þá átti hann að bara gera hann ennþá hræddari. Og svo bara hvað er það sem að Trump á að gera, og Evrópa segir gjarnan, sko, náttúruríki Evrópu, að Putin skilur ekkert annað en bara styrk,
skilur bara, hann skilur styrk og það bara hann sterka. En það bara hver þessi sterki aðili og hvað á hann að gera? Og Bandaríkin eru sterkt land og ríkasta land í heiminum og öflugt land og allt það. En þeir eru að hugsa eins og J.D. Vance, hann að hugsa þjóðaröryggi Bandaríkina og hann vill ekkert fara að senda öll vopn sem Bandaríkina hafa og þurfa að geta nota annars staðar til Úkraínu, fyrir hann engan áhuga á þessu máli. Ég sé ekki hvað skiptir Úkraínu máli fyrir Bandaríkina. Bandaríkina hafa aldrei verið að skipta sér að svarta hann, aldrei. Og aldrei verið mikilvæg svæði fyrir Bandaríkin. Það eru alltaf með svæði sem eru mikilvæg fyrir Bandaríkin. Og Evrópa er minnka í vægi. Þannig þetta er algjörlega óraunhægt. Og það er alltaf að Bandaríkin eiga að gera þetta og þú séð hvernig Trump snýr á Evrópu út af þessum secondary tariffs. Evrópa er hægt að tala um þess að tolla á Indland og Kína vegna þess að hann sagði ok, sko, ég skal gera þetta en þið skulle fara fyrst. Fyrst vil þið gera þetta og auðvitað veit hann að þið gera þetta ekki. Og þá var hann laus úr þeirri snöru og ef að þeir kenna honum það að hann hafi ekki lagt á þessa secondary tariffs eða þess að tolla á Rússland og Indland, Kína og Indland, að þá náttúrulega getur hann sagt ég gerði það ekki því þið vilduð ekki gera þetta. Og svo var hann til vopnin, þá náttúrulega bæði vandamál að safna peningum til að kaupa vopn. Ég heyrði tölu einhverja 2 milljarða sem var komin, en það er ekki stór upphæð með það sem hafi verið veita áður því að það sem Úkraína hefur fengið frá Bandaríkjunum áður eru margir tugir milljarða af vopnum og svo líka bara eru vopnin ekki til. Ég meina varafasti Bandaríkjanna segir bara við erum að hugsa okkar þjóðaröryggi og það er það sem og það er það sem að Eystrasaltsríkin og Pólland verða að hugsa þessi svona frontline states og líka Finnland og Noregur, löndin sem eru þarna alveg á fremstu vílínu onni í þessu máli með landamæri við Rússland, að þau náttúrulega þurfa aðeins að fara að skoða sem gang gagnvart NATO því að Trump hefur sagt oftar en einu sinni að hann mun ekkert verja lönd, ekkert taka marka á artikul 5 undir öllum kringumstæðum. Og en þau virðast trúa því, þú eins og hlustar á Kaja Kallas til dæmis sem var forsætisráðherra Eistlands og er núna öryggis- og utanríkismálastjóri Evrópusambandsins, hún talar að gefa ekkert eftir. Ég skil hann alveg að því leyti, sko, að þú veist eins og austurhluti Eistlands, Narva-héraðið, Narva er borg þarna á landamæraborg, þetta er eiginlega allt rússar og rússneskumælandi fólk, 25% eista eru á rússnesku bergi brotnir og flestir þeirra búa í austurhlutanum, sama með Lettland, Latgali héraðið þarna, það sem er borgir eins og Daugavpils og Resegni og svona alls konar borgir sem eru þarna, sem eru eingöngu rússar sem eru austurlandamæri Lettlands, það sem að þetta fólk óttast skiljanlega er að rússar fara að herja á þessi svæði sem það sem að rússar eru í meirihluta og færa landamærin til og þess vegna segja þau alltaf að það má ekki færa til 1 millimetri. En það þýðir það að Trump hefur algjörlega bundnar hendur. Auðvitað skilur maður afstöðu þessara landa en alltaf þegar Trump kemur með einhverja málamiðlandi, hvort sem Witkoff áður eða hann núna og J.D. Vance, þá er það alltaf bara stoppað af og það með ég ekkert gefa eftir. Þess að segja það ég sé ekki við þessar aðstæður, það verður eitt samið og skapaðan hlut og svo líka segja talsmenn Putin, við förum ekki til Budapest nema að það sé komið eitthvað á pappír sem að tekur á rót vandans og það virðist ekki vera á dagskrá. Þó eru Bandaríkin mun meiri skilning á þessu heldur en Evrópa hefur sem hefur engan skilning á þessu. Evrópa segir bara vopnahlé og ekkert gert, ekki tekið á neinum mál, bara vopnahlé. Og þá hugsa Rússar sem svo vopnahlé þýðir bara það að þá er bara hægt að halda áfram vopnasendingum til Úkraínu, byggja upp herinn, endurskipuleggja herinn, safna meiri peningum, undirbúa frekara stríð. Þannig að fyrir þá sem að upplifa sig að þeir séu með yfirhendina, þá borgar sig ekkert fyrir það en að halda áfram og þeir muni gera það. Evrópa mun segja engin eftirgjöf, Zelenskí mun enduróma það og þá náttúrulega verður ekkert samið eða hvað, ég sé það, sér þú fyrir það sé að fara að koma. Þú segir að Evrópa, sín Trump á stöðuna sé skynsamlegri heldur en Evrópu og átt á við það
að stundu tala Trump þannig að verða bara horfast í augu við það að Rússar eru að sigra á vígvellinum og áframhaldandi stríð munu líklega bæta við þann sigur, kosta gríðarlega fjölda mannslífa, skilja Úkraínu eftir í sem brotið land, svona römt steig, eins og sagt er. Já. Og hann lifir í heimi stundum, Trump, sem er þannig að stórveldin og hinn sterki, þeir fara fram með sínu vilja og það má bara benda á mangi svona til þess. Á meðan að Evrópuleiðtogarnir tala svolítið út frá því eins og heimurinn ætti að vera, að Úkraínumenn ættu að geta gengið í NATO bara ef þeir vildu og þeir ætti ekki að þurfa að spurja eða hafa eitthvað samþykki frá Rússum til þess, þannig ætti heimurinn að vera og þannig heim verðum við eiginlega að þröngva upp á Rússland til þess að sýna þeim að heimurinn er eins og við viljum hann sé og þess vegna þurfum við bara að safna liði og vinna Rússland á vígvellinum til þess að sá heimur sem að við viljum verði ofan á, sem hljóma náttúrulega svolítið sérkennilega vegna þess að í þessu felst að þeir vita það að til þess að ná fram vilja sínu þá verða þeir að sigra á vígvellinum og verða þar leiðandi sá sterki. Þannig að þá veltum að fyrir sér býtu þá Evrópa ennþá í þeirri trú að það sé einbóla heimur og það sé vilja vesturvöldin sem að ráði heiminum og geti stjórnaðunum og horfist í augu við það. Þannig að það getur verið eitthvað svona grundvallar afstaða til heimsmálana sem að liggur þarna að baki að það er orðið svona langt á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Já, eins og þess að segja, þá oft talað að Úkraína muni enda sem svo kallar dysfunctional rump state, það að segja bara brotið eða Úkraína var að mínum dómi failed state til í stríð. Það var engin hagvextur í 30 ár, spilling og ekkert raunverulegt lýðræði og nokkrir aðilar áttu allt þarna og stjórnu allt þarna og allur almenningur bjóði mjög erfiðar, mjög fátækt fólk, miklu meiri fátækt heldur en í Rússlandi. Ég meina á 30 ára tímabili tvöfaldast verklandsframleiðsla í Rússlandi rúmlega það en minnkaði í Úkraínu. En stór hópur í Úkraínu horfði þá til Evrópu, til NATO til þess að venda sig fyrir Rússum, til Evrópusambandsins í vonum aukna efnahagslega hagsæld. Þannig þeir töldu að leiðin út úr þessu ástandi sem þú ert að lýsa var að tengjast Evrópu og það er kannski sá hópur sem að varð ofan á í Úkraínu. Já, það skiptist voðalega mikið austur, vestur og það sem að svo skrítið með þetta sjá til þegar voru forsetakosningar þá skiptist þetta yfir í helming þannig að forseti sem var hlynntur forsetaframbjóðandi sem var hlynntur Evrópu fekk það bil 50%, forsetaframbjóðandi sem var hlynntur Rússlandi fekk 50%. Ég segjum að og Krímskaginn kannski var valdur af því að Janukóvits varð ofan á sem var hlynntur Rússlandi. Það er að segja að því að Krímskaginn var eiginlega Rússar, 2 milljónir manna þá var það nóg bara að því að Krímskaginn var hluti af Úkraínu til þess að tryggja Rússum rússneska forseti sem var hlynntur Moskvu. Þannig að þetta var verið tvískipt og þeir sem eru vesturhluti Úkraínu sem snýra nálægt Póllandi og Ungverjalandi og Slóvakíu og þessum löndum, þeir og Rúmeníu. Þetta fólk hefur verið viljað Evrópusamveruna og NATO á meðan að austurhlutin var annarra skoðunar, allavega miklu leyti. Nú erfitt að átta sig á stöðunni, þannig að það er náttúrulega bara svo mikið það voru 52 milljónir manna þarna þegar Sovétríkin féllu. Það er örugglega vel innan við 30 milljónir manna í dag, kannski 25 eða eitthvað, ég veit ekki, það er eitthvað mjög lítið sem að með það sem var þarna. En það allavega var mjög skipt skoðun hvernig þetta ætti alltaf að vera og en ég meina það sem ég hefði talið að Úkraína hefði að gera og það er það sem kom upp í umræðunum í Istanbul í mars 2022 var að stíga skref í átt að Evrópusamrunanum og sleppa NATO allavega í bili að styrkja hagkerfið og við vitum alveg hvernig Finnarnir gerðu þetta, þeir voru búin að vera í Evrópusamrunanum mjög lengi áður en að þeir sóttu NATO og það hefði verið miklu ásættanlega efnahagsuppbygging í landinu hefði átt sér stað að styrkja hagkerfið og fá fullan aðgang að sameiginlegum markaði, fá eitthvað fjárfestingafé eða eitthvað, en það var ekki gert og þú eins og segir það var sagt að
þetta er sjálfstætt ríki, þeir geta gert hvað sem þeir vilja, þó við vitum það í Íslendingar getum ekki gert hvað sem við viljum. Við vorum að tala um það í síðasta þætti að við keyptum hlutabréf í Asian Infrastructure Investment Bank, ég held að þetta verið 2016 sem við kaupum hlutabréf í Asíubanka sem undir fórist í Kína, Fjárfestingarbanka Asíu, við kaupum hlutabréf 2016 og svo ætlum við kannski að fara að skoða eitthvað hvað getum gert með þetta. Og 2019 þegar Kína að tala við íslensk stjórnvöld einhverja möguleika í Belt and Road eða Belt og Braut eða eitthvað samstarf, þá kemur bara varaforseti Bandaríkjanna fyrir Trump-stjórninni og segir okkur að gera ekki neitt. En mér finnst mjög líklegt að þegar stjórnvöld kaupa hlutabréf í Fjárfestingarbanka Asíu þá hafðu verið að hugleiða alls konar möguleika saman með Norðurlöndin, öll Norðurlöndin gerði það saman, en svo bara slegið á fingurna á mönnum og við gátum ekki treyft okkur eftir þetta, við getum ekki gert því að það mun valda úlfúð í Bandaríkjunum eða hjá stjórnvöldum og við erum með tvíhliða varnarsamningu í NATO og það sem verðum að halda okkur höndum. En það er alveg rétt líka sem hún segir varðandi einpóla heiminn að leiðtogar Vesturlanda sem eru núna við völd, þeir eru uppaldir í einpóla heimi sem var frá 1991 til 2017, svo cirka. 2017 verið Kína stærra hagkerfi með Bandaríkjunum og jafnréttisgengi. Þeir eru alin upp í einpóla heimi og hegða sér þannig eins og það sé einhver stórveld, einhver sterkur gæi sem getur bara gert allt og það er alltaf verið að segja við Trump meiri refsiaðgerðir, meiri viðskiptaþvinganir, meira vopnum og það er þessi trú á að Vesturlönd, að Bandaríkin hafi eitthvað í erminni sem þeir eru ekki með í erminni lengur. Það er alveg ljóst að þegar að stríð áður en að Putin gerði innrásin inn í Úkraínu að þá var hann búinn að tryggja sér viðskipti við Kína. Hann hefði aldrei gert þetta ef hann hefði ekki séð opnar dyr inn í Asíu. Og þetta getur gert í magnbólaheimi þegar það er komið stórveldi, annað stórveldi sem að þú ert með galopnar dyr, þú getur líka skipt við Indland sem er að verða stórveldi, kannski 4. stórveldi núna, eða er að verða. Þannig að hann sá það að þetta var sjálfbær ákvörðun að Rússland gæti lifað þetta því þeir áttu að opna dyr austur þó dyrnar fyrir vestan hafi lokast og þetta er eins og Evrópuleiðtogarnir átti sig ekkert á þessu og svo á að fara að beita Kína refsiaðgerðum og eins og þetta hafi séð Sovétríkin þegar að utanríkisviðskiptin eru svona mikil við Kína og við erum algjörlega, Kína er háð okkur og við háð þeim á meðan að Sovétríkin voru loka hagkerfi. Þetta er algjör mislestur á heiminum eins og hann er orðið margpóla, það er komið annað stórveldi með sinni eigin stofnanir sem er tilbúið að stunda viðskipti við Rússland og fyrir Kína, þeir hugsa mjög strategíst, við skulum gá að því að þetta er nú fólk sem er elitan í Kína er miklu menntað í bestu háskólum Bandaríkjanna. Hvað eru þeir að hugsa? Þeir hafa ekkert á móti því að Úkraínustríðið halda áfram. Þetta þýðir það að Bandaríkin eru upptekin í þessu rugli í Evrópu, komast ekki til Austur-Asíu. Það þýðir það að Xi Jinping og liðið í Peking hefur miklu frjálsari hendur hérna í Asíu, gagnvart Suður-Asíuríkjunum sem lifa í skugga Kína og Indlands og bara miklu sterkari stöðu og Bandaríkin eru upptekin í einhverju svona endalausu þvargi þarna í Úkraínu. Ef við má fara með þið aftur til Evrópu, þá hefur verið markmið Evrópu svona undanförnu að halda Bandaríkjunum inn í Evrópu. Bandaríkin séu bakbeinið í NATO og eiginlega eina fyrirbrigði þar inni sem hefur eitthvað hernaðarmátt sem orður að gerandi. Það virðist vera öfugt það sem að leita út í upphafi að Úkraínustríðið myndi þétta raðir NATO að þá komið í ljós klofningur innan NATO, mjög ólíkt mat Bandaríkjanna og Evrópu á öryggishagsmunina. En síðan er það sérstakt vandamál sem er kannski forsetinn sem að skiptir skoðanir eftir síðasta ræðumanni eins og John Bolton benti á. Það var eiginlega helsta vandamáli með Trump, hann var alltaf sammála þeim sem hann talaði við síðast eða tækið svona nótis á því sem þar hefði verið, sem að má benda á í samtalinu langa við Putin að þegar Zelenski kemur í Hvítahúsið og hittir hann allt annan Trump heldur hann hafði reiknað með við ummæli Trump kannski viku áður. Nú eru tæplega 3,5 ár eftir að
forsetatíð Trump ef honum endist heilsa og þrek, og ef að það ekki, ef hann þarf að víkja þá J.D. Vance næstur í röðinni og hann með enn harðari afstöðu, hann enn líkari núverandi afstöðu Trump til Úkraínu heldur en það sem að Trump virtist vera svo afstæð sem Trump virtist vera komið með í sumar. Hvernig getur Evrópa lifa svona langan tíma með stríð í Evrópu, með svona óljósan vilja Bandaríkjanna til þess að vera þetta bakbein í Evrópu, og án þess að svona hafa raunverulega tíma eða stöðu til þess að endum þetta í öryggishagsmuni, því að sumuleyti þurfa Evrópuþjóðirnar þá að meta þess svo hvað gerist ef að Bandaríkin koma aftur til Evrópu, ef að kemur einhver annar forseti með einhver aðra afstöðu, að þá náttúrulega þurfum við ekki að vera með eins drastískar aðgerðir og annars, en kannski þurfum við líka að taka afstöðu til þess að stefna Trump verði ríkjandi í Bandaríkjunum og það sem kemur eftir honum verði kannski bara ennþá verra fyrir Evrópu. Þannig að þetta svolítið, þó að segja að kvarta yfir afstöðu Evrópu leiðtogana, þá verði líka í svolítið snúinni stöðu, það sem verið að svolítið að kippa jörðin undan fótunum þeirra. Já, sko, í þeirra stöðu, með þeirra stöðu, þá hefðu þeir átt að hugsa út sem, sko, Evrópusambandið hugsaði svo smáríki, setjum við hvernig í tollamálunum, sko, verða algjörlega undir, svo smáríki bara gagnvart Bandaríkjunum, að Evrópa hefði raunverulega þurft að vera með eigin strategíu sem verið að hugsa út frá hagsmunum Bandaríkjanna, út frá hagsmunum Evrópa, ekki Bandaríkjanna. Evrópa hefur verið að vinna bara út frá hagsmunum Bandaríkjanna og gera eins og þeim sagt frá Washington, í staðan fyrir að átta sig á því að til lengri tíma litið þá verða þeir að finna leið til þess að lifa með Rússlandi. Rússland 145 milljónir og langmest af þessum fólki sem 105-110 milljónir af þessu fólki býr í Evrópu og Rússar. Og þetta land mjög stórt og það þýðir ekkert að hugsa eins og virðist vera að hugsa í Íslandi að það bara segra Rússland á vígvöldum að brjóta upp í smáríki eða eyða Rússlandi. Það ekki inn í myndinni. Þannig Evrópa hefur ekkert verið að hugsa mjög lengi, áratugur saman út frá eigin hagsmunum og eigin forsendum. Þannig að fyrir Evrópu myndi skipta máli að ná einhvers konar niðurstöðu við Rússland og semja við Rússland eins og Merkel var að reyna að gera. Hún var að reyna það var náttúrulega áhætta sem hefði vild og líka svo að það þjónar ekki hagsmunum með Evrópu að vera alltaf í tómum leiðindum við Kína. Viðskipti við Kína eru mjög mikilvæg, líka upp á samkeppnishæfni í Evrópu og orkuauðlindir Rússlands skipta máli. En það bara málið þegar þú búin að segja það að Putin sé eins og Hitler, þá voðalega erfitt lítið sem hann getur gert. Hann bara djöfulli sjálfur og þá voða lítið sem hann getur gert. Og svo Evrópa í þeirri stöðu að hún er í hagkerfinu, það lítill hagvöxtur, það ekkert svigrúm í ríkisfjármálunum og það tekur langa tíma að byggja upp eigin her, það verður gert, það verður reynt en þá annar vandinn, að þá eru löndin misjafnlega stór og þá fara löndin eins og Þýskaland, Frakkland og Bretland að berjast á milli sín hver sem stærri og sterkastur og það getur leitt, það ekkert að það leiðir þessi góða hluti frekar en það gerði á síðustu öld tvívegis heimsstyrjaldi. En ég meina Evrópa í vandræðum, hún hefur ekki verið að hugsa út frá sínum eigin hagsmunum og kannski við vorum að tala það hvaða hagsmunum Bandaríkin að þjóna. Það sem Bandaríkin hefðu haft út úr Úkraínustríðinni er það að geta veikt stórveldi án þess að þurfa að vera með mannafla á vígvöllum með því að skaffa rétt vopn. En það kemur að því að þeir sjá bæði þeirra vopnabirgðir að minnka, þeir hafa takmarkaða framleiðslugetu og þeir eru uppteknir í öðrum svæðum og þú varst að benda til frá Suður-Ameríku. Og það Suður-Ameríka er miklu mikilvægara svæði fyrir Bandaríkin heldur en nokkuð tíman Úkraína og svo Miðausturlönd líka mikilvægari fyrir Bandaríkin heldur en Evrópa og svo Austur-Asía enn mikilvægari heldur en nokkuð af þessu, nema það bara kannski Suður-Ameríka ef það verða átök þar. Þannig að Evrópa hefur bara verið að vinna út frá því hvað henni hefur verið sagt að Bandaríkjunum algjörlega óviðbúin og núna svona panikk í gangi og ráðherrar eru enda sendast út allan heim að undirrita alls konar pappíra. Hvað Ísland búið undirrita marga pappíra með Frakklandi, Þýskalandi,
Finnlandi og ekki hvað, reyndar er engin varnarsamningur en það er allavega eitthvað svona panik í gangi og menn er að reyna að búa eitthvað til en það tekur bara langan tíma og svo þessi sjóður sem á að kaupa vopn frá Bandaríkjunum sem Bandaríkjunum kannski vil ekki selja, hann er ekkert voðalega stór og það bara stafar af því að löndin hafa takmarka svigrúm. Þannig að þess vegna hefði verið best fyrir Evrópu að vinna einhvers konar samkomlega við Rússana hérna og það er ekkert ég meina það hefði verið best að gera, það verður að gerast einhvern tímann, það er ekkert hægt að hafa svona ástand í Evrópu að fjölmennasta landi sé alltaf skilið eftir útundan, sé aldrei hluti af kerfinu, öllu heildarkerfinu og sé alltaf erkióvinur. Ég veit að það er erfitt að segja þetta svo staðan er í dag, því náttúrulega gerðu Rússarnir stórkostleg mistök að gera þessi innrás inn í Úkraínu og fyrir utan þetta er algjörlega ólöglegt stríð og innrás sem er alveg skelfileg ekki bara fyrir Úkraínu, heldur valdi Rússlandi líka tjóni og það sem ég held á sínum tíma að ég sjálfur hafði ekkert alveg mikla trú að því þetta er í svona stórt stríð vegna þess að reynslan sýnir ef að land eins og Rússland ræðst inn í svona stórt land eins og Úkraínu að þá gengur illa. Þú sér þetta til dæmis þegar Bandaríkin réðust á Víetnam, hvað það gekk illa, þau töpuðu því stríði. Það var stríð sem tók 19 ár og 5 mánuði held ég. Svo fór Bandaríkin í stríði í Afganistan sem tók 20 og það voru 19 ár og 10 mánuðir. Þetta er stór svona þróunaríki, endaði með ósköpum, Sovétríkin féllu vegna innrásarinnar í Afganistan. Þannig að þetta er ofboðslega erfitt og auðvitað reynir þetta líka Rússland. En ég meina, og Pútín gerði þessi mistök að gera þessa innrás sem hefur reynst vera erfitt, en hann náttúrulega að ná þarna mikilvægum svæðum eins og Krímskaganu sem var mikilvægt afgangur af sjó og síðan mjög mikilvægum innhéruðum sem hann virðist vera að ná að taka og virðist ekki hægt að sleppa og ekki þurfa að sleppa tilbaka og eigi að vera herjar á Odessa og herjar á Kharkiv vill ná meiru en mér finnst Evrópa ekki hafa verið að hugsa bara, ef að stefnum þessu, ok Evrópa, við ætlum að drepa alla Rússa eða við ætlum að brjóta Rússland upp í einhverja smá reyningar good luck, það bara gengur ekki upp ég veit alveg að tilfinningarnar eru úðalega sterkar, það er búið að minna landið, það er búið að þjáska, það er búið að eyðileggja alla orku innviði í Úkraínu, það er búið að margar borgir eru rústir, það er gríðalegt mannfall og tjón og allt þetta og ég skil að fólk náttúrulega finnst þetta alveg skelfilegt að horfa upp á þessa hluti. En þetta er orðin hlutur, en ég meina mér finnst bara Evrópa hefur bara hugsað svo smáríki sem gerir það sem Bandaríkin segja, vinna út frá hagsmuni Bandaríkina, en að búa til eitthvað svona grand strategy eða eitthvað svona stefni, eitthvað svona damage control mekanism, hvernig eigi að eiga við Rússland og hvernig eigi að efla samskiptin við Kína og græða á viðskiptin við Kína, Austur-Asíu og Indland. Þetta hefur bara ekki verið á dagskrá. Og þegar ég var að sækja NATO-fundi skömmu eftir fall Sovétríkjanna 95-99 að þá biðu bara allir eftir því hvað Bandaríkjamenn segðu á þessum fundum. Það var það annarkvæmt forseti Bandaríkjanna sem mætti þarna eða var utanríkisráðherrann eða varnarmálaráðherrann og þá biðu bara Evrópuríkin eftir því að hlusta á hvað þessir bandaríski fulltrúi hafði að segja og svo töluðu þau bara í kringum það og hugsaðu svo ok, þeir borga eiginlega allt og þá mega þeir ráða eiginlega öllu. Núna á þetta snúast við að Evrópuríkin eiga að borga eiginlega allt en þau kannski ekki að ráða neinu. Og svo eru þau með, er stærsta landið í Evrópu, Rússland, kannski 100-110 milljónir manna Rússar sem eru í Evrópu, það á ekkert að semja við þá, það á bara helst að eyða í hvað að gera þetta. Hvernig á að lifa með þessu fólki með þessar aðstæður og svo náttúrulega eru eitthvað 20 milljónir Rússa sem að þegar Sovétríkin féllu utan landamæri Rússlands, þar að meira í Eystrasaltsríkjunum, líka í Úkraínu og fleiri löndum. Þetta er vandamál sem þarf að taka á, en það er eins og það eigi ekki að taka á þessu og svo bara er alltaf sagt, segir Zelenskí alltaf, Bandaríkin er sterkt land og Pútín er hættur við Trump og þá verður bara beittu afli. Hvar á þetta afl að koma? Það er ekki til, það er engin utanríkisviðskipti milli Bandaríkjanna og Rússlands í dag, það er ekkert svo til. Að setja Kína og Rússland í viðskiptabann myndi eyðileggja Evrópu og Bandaríkin þar á meðal hergagnirna í Bandaríkin þeir myndi ekki fá málmanna sem þeir þurfa til að framleiða af og það er engin heil hugsun í þessu og þess vegna er Evrópu í vondri stöðu
og ætla að vinna sig út úr þessu, það tekur langan tíma. En eins og ég held að þú hafði að benda á það, það var rétt það sem þú segir, að Evrópulöndin að vinna eins og þau séu sko í lifi í einpóla heimi, það sem einhver svona sterkur aðili sem með alls konar Trump upp í erminni, en Trump hefur ekkert svoleiðis, hann hefur það ekki. Sko, Kínverjar eru alveg með þá hreinu að þetta ofboðslega ríkt landorðið og stórt og alltaf að vaxa og þeir eru búin að segja það og þeir ætla ekki að láta Rússa tapa þessu stríði. Það bara þannig. Og þeir stunda bara viðskipti við þá og halda þeim gangandi. Þeir selja að vísu ekki vopn til þeirra, en þeir að fá alls konar íhluti sem ekki vopn, þetta að nota. Þannig að staðan fyrir Evrópu þannig, það enginn að hugsa. Og náttúrulega líka eitt vandi með Evrópu, þetta 27 þjóðríki sem hver hugsar eftir sínum hagsmunum og það vantar, sem að kalla alþjóðaskipti, eitthvað grand strategy, hvernig á að lágmarka tjónleikaþátt Rússlandi, hvernig ætlum við að græða á Kína og Austur-Asíu, það ekkert ljóst. Og svo eru löndin í Austur-Asíu, sem ég núna, ASEAN-löndin, eða Kína sem að lærðum frjáls viðskipti í Bandaríkjunum hafa nýttið þetta og eru með gríðarlega hagvöxt og uppgang og allt þetta. Þetta eru löndin sem hafa lærði í skólum í Bandaríkjunum og Evrópu og koma heimdi sín og vinna eftir skólabókin, eins og Vietnama sem gríðarlegur hagvöxtur núna, vinna eftir þessum kenningum frjáls viðskipti og allt þetta og sérhæfingu og stærðarhagkvæmni og allt þetta sem og núna eru þau farin að upplifa það að Evrópa og sérstaklega Bandaríkin tala gegn frjálsum viðskiptum og vilja beita afli og vilja fara út í alls konar aðgerða sem allir tapa í staðan fyrir allir græði og það sem svona negative sum game, það sem vonast þess að andstæðingunni tapi meir en hinn. Það vant, sko, ég sé ekki hvað og svo bara að skoða líka fórustum með Evrópusambandsins, Ursula von der Leyen, tala ekki Kaja Kallas. Þetta nú ekki gæfulegt, ég meina Trump náttúrulega eins og hann að skipta skoðun á klukkutíma fresti. En samt gagnvart Úkraínustríðinu þá hefur hann ákveðið jarðsamband og það hefur líka J.D. Vance. En þeir eru líka erfið í stöðu í Bandaríkjunum vegna þess að í kringum þá eru aðilar sem að hugsa öðruvísi og eru nær Evrópuleitunum. Það Trump sjálfur í vandræðum og J.D. Vance hefur haldið sér svona frekar til hlés. Og þess vegna þegar Trump að mæta á fundi og heyrir í Zelenski og Evrópuleitunum þá bara missir hann stjórna sér. Þannig að þetta svona erfið staða og eins og ég segi, mér finnst Evrópusambandi haga sem svo smáríki, þeir fá sama toll og Evrópusambandi sem aðal bandamaður Bandaríkjanna og menningarlega og langtengdasti hluti í Bandaríkjanna í heiminum, mjög stór hluti af Bandaríkjamönnum eru Evrópubúar sem fóru til Bandaríkjanna, mjög sterkt, að þeir fá sama tollin á Singapúr sem í Austur-Asíu, 15% toll, sem bara 5-6 milljónir. Þeir fá ekki betri meðferð það. Þannig að þetta alveg ótrúlega staða í Evrópu. Og mér finnst ekki að, þó að ég sé engin aðdáandi Trump og mér finnst hann vaða úr einu í annað, þá finnst mér forystumenn Evrópu bara ekkert vera skárri þegar kemur að stefnumörkun. Auðvitað virði ég það að það kannski meiri mannréttindi í Evrópu núna eins og og málfrelsi kannski eitthvað, en samt finn ég alveg fyrir því að sem háskólakennari að víða í Evrópu núna verið að takmarka málfrelsi og það má ekki gagnrýna og þeir sem að vilja ná einhvers konar langtíma samkomulagi við Rússland, það sé að lifa með Rússlandi, þeir eru bara kallaðir pútinistar og séu að launaskrækka á Kreml og allt fram til göttunum. Þannig að það vantar stefnumótuna, en svo líka búið að banna umræðuna, þannig að það allir sem að vilja finna einhverja leið til að lágmarka tjóni fyrir Evrópu, þeir eru bara stimplaðir og fjölmiðla líka takmarka mjög aðgang. Það er bara viss viðhorf sem komast að og þau viðhorf sem hafa verið ráðandi það sem þú veist að tala um áðan að það sé bara farið á vígvöllinu og Rússland sé bara gersigra. Og treyst bara það, já, þeir munu aldrei nota kjarnorkuvopnið þó að allt ringi í kringu þá. Þeir munu aldrei hugsa sína eigin þjóðaröryggishagsmuni, þeir munu bara gefast upp og svo framvegis. Ég hef aldrei séð hvernig þetta að ganga upp. Eins gat ég aldrei séð fyrir mér að með að við reynslum með Bandaríkjanna í Vietnam, með að við reynslum Bandaríkjanna í Afganistan, með að við reynslum Sovétríkjanna í Afganistan, þá gat ég aldrei séð fyrir mér
að Rússland myndi geta tekið alla Úkraínu auðveldlega. Þetta alltaf mjög erfitt, svona stórt land og fjölmennt að það reynist mjög erfitt að saga sýnir þetta aftur og aftur. Já, það staðan líklega svo að boðaður fundur Trump og Putin, hann alls ekki á borði og ólýst hvort hann verður. Það fátt sem bendir til þess að það sé eitthvað í spilunum sem að muni leiða til friðar í Úkraínu. Líklegast að stríðið haldi áfram og þá alltaf hætta á stigmögnun, sérstaklega ef að þær raddir innan Evrópu hafa hljómgrunn sem að vilja að Úkraínumenn fái langdrægar flaugar til þess að skjóta djúpt inn í Rússland, þannig að NATO og eða Bandaríkin séu komin í bein átök við Rússa, ég veit ekki hvort að það sé hugmyndin. Þannig að sömuleyti það staðan sem við erum í, þannig að hættan á því að stríðið í Úkraínu breiðist út og valdi enn meiri skaða í okkar heimsluta, að það eru síst að minnka. Nei, það er ekki að minnka. Þetta er slæm áhrif á efnahag Evrópuríkja og sérstaklega Þýskaland í slæmu ástandi. Þetta var nú mótorinn í Evrópusambandinu sterkasta ríki, það í slæmu ástandi út af þessu og maður sér ekki neitt framundan. Ef við tölum Ísland, Lettland og Litáen og Pólland, það voru þau sem að stóðu fyrir því ásamt George W. Bush að það væri talað Úkraínufærin í NATO þó að það væri engin samstæða þetta og engin vilji, en það fór hann aldrei inn í NATO og ekki á leiðinu og að blása það af. Að þau einhvern veginn trúðu því, ég veit bara því ég búin að vera að kenna þetta í 20 árum, það var svona trúa Bandaríkin hefði einhverja svona tæknilega yfirburði og getur bara sigrað stríð við Rússland eða hvaða stórveldi sem bara með einhverjum íta okkur að taka. Þetta væri bara mjög einfalt, tæknilegir yfirburðir og svo þegar stríðið byrjaði milli Rússlands og Úkraínu þá var þetta Rússa að vera að berjast með ónýtt tæki og jafnvel að berjast með skóflum og þetta var allt saman ónýtt og svo fram eftir göttunum. Það hefur ekki reynst vera þannig og núna bara bæði peningaskortur í Evrópu og vopnaskortur. Og Bandaríkin búin að missa áhugan, Trump, orðin forseti Bandaríkjanna, farin að missa stjórnar sér og hverjum fundinum að fætur öðrum og vill ekki halda þessu áfram og með allt og mörg mál á borðinu hjá sér og vill losna við mál sem að skiptir ekki svo miklu máli fyrir Bandaríkin. Hann orðin hundleiður á þessum Evrópusambandsleiðtogum. Þannig að sko ég veit ekki hvernig þetta á að leysast, en ég held að, þess vegna sagði ég við því, frozen conflict líklegast að miðað við harðlínustefnu Evrópusambandsins, það vil ekki gefa neitt eftir. Það alveg skiljanlegt, ég skil það alveg, að menn vil ekki gera upp til land. En þá verður ekkert samið og þá þetta frozen conflict eftir. Það sér að eins og Trump hefur talað og bara stoppar og við líðum einhvers staðar, ekki sem henni núna, heldur að það eru líkur því að Rússar fari mun lengra, taki meira, svo stoppar stríðið. Eins og í Suður- og Norður-Kórea sem hefur ekki verið barist síðan 1953 en það ennþá tæknilega stríð í gangi. En síðan verður bara og þá munu Vesturlönd ekki viðurkenna þessi nýju landamæri. Þau munu segja landamæri Úkraínu eru eins og þau voru þegar Sovétríkin féllu 1991. Það eru landamæri sem við viðurkennum. Við viðurkennum ekki þessa frosnu víglínu þarna sem bara tæknilega ennþá stríð en ekki átök í gangi. Og þá svo framkvæmst fyrir NATO alltaf að tala að Rússar sé að taka svo lítið undanfarið og það alveg rétt. En ég held að ef þú horfa á hvað Rússarnir að gera, því þetta var bara, Úkraína var bara eins og Ísland, Lettland og Litáen, hún var bara hér, hún var svo sýsla í Sovétríkjunum, að þeir vita nokkurn veginn hvað auðlindirnar eru, þeir eru með kortleggja þetta var hluta Sovétríkjunum, þeir vita töluvert hvað auðlindirnar og hvað svæði þeir sem þeir vilja. Þeir eru ekkert að reyna til að hámarka svæði sem þeir fá. Þeir eru að taka ákveðin svæði þar sem eru ákveðinir hlutir sem að þeir vilja sækjast eftir auðlindirnar, eins og svo Krímskain vegna hafnaaðstöðu, siglingaleiða vegna þess að gríðarlega gasauðlindir þarna í kring og svo Donbass, kol og alls konar hlutir sem og málmar sem að þeir eru að hugsa Þannig og fyrir Rússland þetta ekki gott heldur því að ég var að segja við þá Rússland flestir Rússar búi í Evrópuhlutanum, kannski af 155 milljónir, kannski 105, 110 milljónir. Svo austurhlutin mjög fámennur og þar geta Kínverjar farið að þjarma til lengri tíma að Rússlandi, því þetta er svo margir Kínverjar sem hafa flutt inn í austurhlutan. Þannig að fyrir Rússa borgar sig að fara að ljúka þessu áður mjög langt líður, en það ákveðin hætta því að Úkraína muni tapa meira landi
og þessi frozen konflikt verði á vílinni sem mun óhagstæðari heldur hún í dag. En ég hef aldrei trúað því að Úkraína öll myndi falla, því maður sér það á öllum svona stríðum sem eru stór lönd og fjölmenn, eins og Afganistan álíka stórt og Úkraína, heldur stærra landfræðilega, var svona 40 milljónir þegar voru í stríði bæði við Rússland, við Sovétríkin og svo Bandaríkin. Þetta er stórt land, það fjall aldrei, Víetnam fjall aldrei alveg, það vann stríðið. Afganistan vann stríðið við Bandaríkin, Sovétríkin hrundu í stríði við Afganistan. Þannig að ég held að Rússarnir átti sig á því að þeir muni aldrei ná allir Úkraínu. Ég hafði aldrei neina trú á því, fyrir utan það í vesturhlutanum eru eiginlega eingöngu Úkraínumenn, og þegar að Sovétríkin voru til þá voru þau með leppríki eins og þú veist að Stalin vildi hafa svona buffer states, og þá voru Pólland buffer state og Tékkóslóvakía. Það var Tékkland og Slóvakía eitt land, og svo Ungverjaland og þessi lönd sem að Sovétríkin voru að skiptast af. Og þetta var alveg ægilegur hausverkur alltaf fyrir Moskvu að vera með þessi leppríki. Það var allt tómleiðindi og Sovétríkin þurfti að gerði innrás í þessu lönd til þess að skakka leikin. Þannig að með við þá reynslu að Pútín vilji taka stóran hluta landi, kannski 200-300.000 ferkilometra, það sem eru eingöngu Úkraínumenn, það það ægilegur hausverkur fyrir Moskvu að vera með það inn á sér, fyrir utan kostnaði við að byggja þetta upp. Og þannig að þeir taka þarna ákveðna hluti, austurhlutan, þá forgangurinn settur á strandlengina við Svartahafið, og svo Kharkiv sem var höfuðborg Úkraínu á sinni tíma fyrir löngu síðan, áður en að Kiev var, og það sem muni ná þess. Ég held að þetta verði frozen konflikt. Ég sé ekki fyrir mér að Zelenský, nema verið forsetaskipti í Úkraínu, hann getur pólitískt ekki farið að gefa til land, það er mjög skiljanlegt, og Evrópa getur það ekki, og þú ert með utanríkis- og öryggismálastjóri Evrópusambandsins frá Íslandi. Hún mun aldrei samþykkja, að þeir gefa eitthvað, og þá sér hún bara fyrir sig sama í Íslandi og Lettlandi. Og svo svo sem fer með kommunismi, svo sem fer með varnarmál hjá Evrópusambandinu, hann frá Litáen. Og Litáen með mjög harða stefnu, og þeir munu aldrei samþykkja neina svona eftirgjöf. Og það fórist Evrópusambandinu algjörlega segja þvert nei. Og þess að ég sé ekki fyrir mér neina samninga, því að þó að Pútín og Trump getur sest niður og búið til kort og sagt að við hafa þetta svona, þá verður það aldrei samþykkt. Ég sé það ekki fyrir mér. Þess vegna endar þetta svona, en það verður ekkert gott fyrir Úkraínu. Úkraína endar, eins og vorum að tala það sem kallað á ensku dysfunctional ramp state. Þeir eru að missa aðgangina Svartahafinu að miklu leyti, jafnvel alveg, allavega miklu leyti, og þeir eru búin að missa, Pútín búin að útsirkla helstu auðlindasvæðin og taka þau að mestu leyti. Það það sem hætta á að verði, og svo Evrópa ekkert í góðri stöðu til þess að vinna uppbyggingu Úkraínu svo staðan í dag. Ég sé það ekki fyrir mér, ég meina. Og það annað sem að Evrópa líka sjálfa vantar framkvæmdafé, og þeir vorum að tala með svona grand strategy fyrir Evrópu, og það þyrfti Evrópa með hvernig ástandi í efnahagsmálum að vera að taka meiri fjárfestingu frá Kína og utanfrá. Þeir geta það ekki, vegna þess að þeir hafa sér svo smáríki að því leyti að það hlýðir bara Washington, og þar Kína á svörtum lista. Þannig að bæði upp á viðskiptu og fjárfestingu, og við sáum það bara þegar við hefum sem Ísland ætluðum að fara að gerast aðilar að fjárfestingarbanka Asíu og ætluðum kannski að fara að gera eitthvað í samvæðinum í Kína, við fáum bara að vita að það sé ekkert í boði. Þannig að þegar þú ert smáríki og eins og Ísland og Úkraína náttúrulega smáríki í þessu tabli, þó þessu miklu stærri en Ísland, en þá eru bara takmörk fyrir því sem þú getur gert, og ég meina Evrópa ber líka ábyrgð á þessu, að hlusta ekkert á Rússland varðandi NATO stækkunina, og það ég bara líka að hlusta á viðtal við yfirlýsingu að Trump bara að tala bara á YouTube að sem hann sagði, já sennilega þessi NATO stækkun aðal ástæðan fyrir Úkraínustríðinu, og ég var að hlusta á viðtal við George W. Bush sem var tekið skömmu eftir innrás Rússa. Þá hélt hann því fram að Úkraína myndi bara sigra stríðið, og hann talaði það að Úkraína þetta hefði skipt svo ægilega miklu máli að láta bóka það að Úkraína færi í NATO, að bóka það í fundargerð, þó að vera engin samstæða það og engin vilji og enga líkur á því,
að þetta verið svo gott fyrir lýðræðið í Úkraínu. Ég meina, mér finnst þetta hafi verið óskaplega illa á málum haldi og auðvitað þetta Úkraína sjálfsagt þarf síðan að borga dýrustu verði allra, en svo líka náttúrulega Evrópa að fara mjög illa út. Nú setjum við komu á samtal okkar. Hilmar Þór, takk fyrir að taka síman alltaf, stattur í Bangkok. Ég fæ að heyra aftur í þér í næstu viku. Kæra þakkir í dag. Takk fyrir að hringja. Takk fyrir. Takk fyrir. Við höldum hérna áfram við Rauða borðið. Við erum alltaf reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Já, komið sæluftur og velkomin á Rauða borðinu. Ég heiti María Lilja og hingað komin til að flytja okkur fréttir af Gaza og Palestínu almennt. Hjálmtýr Heiðdal, formaður félags Íslands Palestína. Vertu velkomin. Takk. Já, það svona svolítið eins og það fari minna fyrir fréttum á Gaza núna í kjölfar vopnahlés. Við sem kannski erum aðeins meira inn í þeim málum vitum að það ekkert lát á drápunum í Palestínu, þá bæði á Vesturbakkanum og á Gaza. Þú fylgist væntanlega vel með. Nú kom J.D. Vance forseti Bandaríkjanna til Ísrael í dag til þess að sjá hvort það verði ekki hægt að framfylgja þessu öðru skrefi vopnahlésins. Hefur þetta vopnahlés svona verið nokkuð gott að þínum mati? Já, eins og ég sagði nú einhvers staðar að þá maður ekkert fullur af bjartsýni. Reynslan náttúrulega kennir okkur að það aldrei hægt að treysta Ísrael og þeir náttúrulega brutu síðasta vopnahlé vísvitandi og þeir eru búinir að brjóta þetta líka. Það talið, síðasta sem ég hef séð, það að það sé búið að drepa yfir 100 manns og særa eitthvað kringum 300 og gera 80 árásir og það eru ljósmyndir núna birtar sem sýna bara alveg mökkin yfir hlutum Gazaborgar og það náttúrulega verið að skjóta eldflaugum og varpa sprengjum úr flugulum. Já, ég held að Netanyahu hafi sagt frá því á Knessetinu í gær að hann hafi, í fyrradag, þá hafi hann varpað 150 tonnum af sprengjefni síðan að vopnum hófst. Já, hann var aldrei nákvæmur held ég, 153 tonn og hann náttúrulega að segja sem sagt að þetta gerum við vegna þess að Hamas hafi brotið vopnahlið og svo reynast nú sögurnar að því vera þannig að það náttúrulega enn ein lygin frá Ísrael vegna þess að það sem gerðist í rauninni og það vita bandarísku yfirvöld vita að þetta var, við getum kallað slys, en það var þannig að það eru á vegum hersins fólk frá landtökubyggðunum, landaránsbyggðunum og Vesturbakkanum sem eru með fyrirtæki sem stundar niður í verktöku fyrir herinn og þeir eru ennþá að rífa hús í Gaza og Khan Yunis og víðar og þeir keyrðu á sprengju, ósprungna sprengju sem nóg af náttúrulega á þessu svæði og það vildi svo til að það voru 2 ísraelskir hermenn staddir við þessa jarðýti sem þeir voru að nota, þarna landtökumennirnir og þá sprakk þetta og allt í loft upp og það drápust þessi 2 hermenn og náttúrulega klæjar Netanyahu alltaf í puttana að hefja sprengingar og hann notar þetta sem tilefni og þá náttúrulega veitum við alveg hvernig staðan að hann mun nota eitthvað næsta tilefni sem hún þykir henta til þess að hefja aftur árásir og þetta vopnahlé mjög tvísýnt og þarna það sem líka þessi krafa að finna og skila líkonum það reynilega bara ekki hægt að komast að sumum rústum vegna þess að þær eru kannski nálægt þessari svoköllu gulu línu og fólk sem hættir sér þangað, það bara skotið á færi og það mjög erfitt að stunda einhverja rústaleit sérstaklega náttúrulega það ekki mikil tæki til þess
og það bara stór hættulegt að fara þarna innum og krafan að skila líkonum fljótt og vel, hún bara fáránleg en hún verður notuð mögulega, sem sagt að þeir skil ekki nóg hratt þessum allir ekki 15 líka eftir, ég ekki alveg viss það. En þau voru allavega ekki mörg og maður hugsaði með sér hversu ótrúlega vel andspyrnunni hefur einhvern veginn tekist að halda utanum þó þessa kroppa sem að þegar maður hefur séð eyðilegginguna þannig í kring. Já, það dálítið síðan að Hamas lýsti því yfir að þeir væri búnir að missa sambandi við einhvern hóp af Hamas-liðum sem að voru með einhverja gísla í sínum höndum og það hefur sennilega verið þá að þeir hafa verið drepnir allir, bæði gíslandir og Hamas-liðarnir. Svo að þetta náttúrulega ótrúlegar aðstæður og eins og heimurinn sér, þetta náttúrulega orðina ein rúst nánast. Það ekki mörg hús uppistandandi. Nei. En svo hafa svona aðeins, það svo magna maður veit eiginlega aldrei svona hverju maður á að trúa í rauninni í fjölmiðlunum sem maður lesi Al Jazeera og lesi maður kannski eitthvað annað heldur en í svo Middle Eastern Monitor eða bara Al Arabi eða það fer bara svolítið eftir því svona hver að segja frá en samkvæmt svona einhverjum þá svona eins og Hamas komið þannig með eitthvað svona lögregluvald í umboði Ísraela. Ég myndur ekki segja að það væri í umboði Ísraela. Þeir náttúrulega þegar að vopnahlið kemur á eða sem sagt gengur í gildi að þá koma þeir rauninni eina skipulagða yfirvaldið á Gaza. Og þeir koma fram sem slíkir og þeir að skila gíslunum og þeir að láta leita að þessum líkum og reyna að hafa svona, það nefnilega þannig á Gaza, það ekki bara Hamas sem vopnaðir. Það líka, þetta dálítið ættflokka samfélag og það vopnaðar sveitir sem að hafa og í rauninni verið vopnaðar af Ísraelum og hafa getað rauninni verið á ferli á svæðum þar sem engin Hamasmaður gæti sýnt sig, hann í skotinn, en þeir hafa getað verið á slíkum svæðum og gengið vopnaðir og þetta liðið sem hefur verið meðal annars að stela matarbirgðir sem hafa verið sendar inn og Hamas hefur verið að ráðast gegn þessum hópum og mér skilst nú á síðustu fréttum þessi búin að ráða niðurlögum þeirra flestra eða þá að gera einhvers konar samkomulag við á þeir hætti afvopnist jafnvel en allavega þá þessar opinbera aftökur sem mikið fjallað þær eru tilkomnar þannig að Hamas næri þessa aðila og þetta eru menn sem hafa gengið í lið með Ísrael, þetta eru landráðamenn og eins og gerist náttúrulega í svona ástandi þar sem eru svona grimmileg átök þar sem svona mikið af fólki drepi það náttúrulega lög og réttur ekki það sem að kannski fungerar algjörlega og þetta eru aftökur náttúrulega án dóms og laga og það ekki hægt að mæla þessu bót en það verður að taka afstöðu út frá því hvernig ástandið og Hamas náttúrulega þeir eru drepnir allstaðar þar sem að Ísrael ná í þá og þessir hópar hafa líka verið að drepa Hamas-liða og þeir hafa verið að drepa fjölmiðlamenn líka. Einmitt eins og Sali Jaravi sem að, og það talaði með þessa Dogmus-klíku sem að ég byrjaði bara sem einhverju svona 2 bræður í uppreisn en eru nú orðnir svona töluvert fleiri. Já, það náttúrulega, eins og ég segi, þannig svo mikið sérstakt ástand að þeir hafa sérst í þessi kvikmyndir af því það sem þeir eru að taka yfir vöruflutningabíla, stela matnum og selja hann síðan á uppsprengdu verði á svörtu markaði og við vitum það í gegnum fólki hérna sem að aðstoða fjölskyldur í gegnum þetta GoFundMe leiðina og kannski fleiri leiðir fólk sem er kringum Vonarbrú að þá berast fréttir af, þau hefur beinu sambandi við fólk á Gaza og þá heyrum við fréttir af því hvað einn hveitipoki kostar og það svona heiminháar upphæðir og það vegna þess að
alltaf í stríðsástandi, þá alltaf einhverju sem reyna að græða og hagnast á ástandinu. Það alltaf verið þannig. Og þarna eru þessir hópar og fólk í kringu þá sem að gerir þetta og hugsar ekki mikið náungan, þetta ekki hjálparstarf, þetta rauninni gróðaleið fyrir þá. Þeir ná vörunum til sín sem eru mikil þörf fyrir og fólk reynir að aura saman fyrir einhverjum mat og einhverjum sem til þarf. Og það til dæmis eins og Monobrú hefur verið að gera. Þau eru í beinu sambandi við kannski 100 fjölskyldur og hafa sendt peninga og það hefur alltaf komið í ljós að verðið alltaf upplið. Og þegar að félag Ísland-Palestína keypti 75 tjöld, aldrei stór og góð tjöld, þá, ég man ekki verðið, það var alveg rosalega hátt verð á þessu. Mér minnir þau verið komin upp í $5,000 á einhverjum tímapunkti. Já, ég man ekki tölur. En það er hryllilegt ástand á Gaza og maður einhvern veginn velti fyrir sér þú veist, hvernig getur maður haldið einhvern veginn áfram héðan. Það er allt ónýtt. Það er allt ónýtt en þannig eru svona tæpar 2 milljónir manns sem eru föst inn í þessum rústum. Það er líka svo óljóst Trump er búin að vera með þessi útspil sín friðarhöfðingin en á bakvið hann er náttúrulega gróðahyggja og það getur orðið þannig að Palestínumenn eða Gazabúar hafi ekki mikil tök á því að stýra því sem að fram fer, maður veit það ekki en það getur farið þannig að þessi öfl sem eru í kringum Trump og hans vegum og er náttúrulega tengslu við Ísrael að þau nái og meðal annars með þá samþykki Egypta, maður veit ekki alveg hvernig það mun þróast en að þau geti náð einhverjum tökum á þessu ástandi og hann er nú þarna einhver staðar í kantinum að tengdasonurinn Kústner sem að talar þarna sér mikil fasteigna tækifæri þannig að það er alltaf óljóst núna á annað skref friðarsamkomulagsins eða kannski ekki hægt að kalla þetta friðarsamkomulag samkomulagsins að ganga í gildi og þá reynir á þeir ætla að reyna að afvopna Hamas þegar þeir eru búin að fá gíslana svo var náttúrulega það sem Hamas hafið í hendi og núna eru þeir flestir konur til skila að þá ef næsta skref er að afvopna Hamas að þá er það skref sem maður myndi geta þýtt mikið bakslag fyrir Palestínumenn. Það kemur í ljós að það var gerða skoðanakannanir að 60 og eitthvað %, ég man ekki alveg töluna, vilja ekki að Hamas verði afvopnað. Vegna þess að þá er ekkert því að stjórnin þarna á Vesturbakkanum, hún veitir ekki mótspyrnu, hún er ekki aðstöðu til þess heldur og eins og sést á Vesturbakkanum þar sem að landalánskvíkindin æða og drepa og skemma. Ég bara sem aldrei fyrir og ég held að ég hafi lesið eitthvað þar að þeir væru þarna komnir með bara þeir voru með 50-60% af landi þarna við Vesturbakkann þeir eru komnir alveg bara hátt í 80. Já, það er ekki mikið pláss fyrir þessi litlu frímerki sem að þeir búa á Palestínumennir. En allavega þannig að það er margt í gangi og það er átök og menn verða að skilja það að Ísrael, síónistarnir í Ísrael, þeir ætla að losa sig við Palestínumenn. Þeir eru búin að vera að því í 78 ára að þrengja að þeim og hrekja það úr landi alveg svo þeir byrjuðu bara 1948 með því að hrekja þessar 750.000 úr 500 þorpum á Vesturbakkanum eða í Palestínu allir í fyrirgeðu og þeir eru með þessa stefnu allt frá upphæði að þeir eigi þetta land, þeir vilja byggja þetta stóru Ísrael og þeir, ef þeir Palestínumenn ætla að fá að búa þarna þá verða þeir að búa þarna sem þriðjaflokks borgarar og það náttúrulega er alltaf þannig að slíkt leiðir alltaf af sér átök þannig að þessi draumur að vera með stór Ísrael með fólk sem nýtur ekki sömu réttinda í landinu verða alltaf átök kringum það þannig að þeir sjá bestu lausnina að losna við þá eins og voru að tala að senda Gazabúa út í Sínaí eyðimörkina en
það bara heimurinn verður að taka aðra afstöðu til Ísrael en þetta ekki lýðræðisríki, þetta útþensluríki, það búið að taka það búið að taka Gólanhæðirnar, það búið að innlema Jerúsalem, þeir ætla að innlema Vesturbakkann, þeir ætla sér að komast yfir Gaza. Já, ég meina þeir eru komnir hérna langt inn í Sýrland. Já, og þetta bara eðli sionismans og þessi stefna sem að til dæmis kemur mjög skýrt fram hjá Smotrich fjármálaráðurum. Þeir telja sig meira sig eiga Jórdaníu. Það séu svik við gyðingana eða sionistana að þeir hafa ekki fengið Jórdaníu árið 1947. Og þetta bara stefna sem að þessir menn fylgja og þú getur ekki samið við þá. Það er ekki nokkur leið að semja við menn sem að það er eins og bara með nasistana sem að ætluðu sér að finna að auka sitt lebensrám. Það var ekki þetta að semja við, það kostaði stríð. Og þess vegna það eins með Netanyahu og hans gengi að það verður alltaf stríð og meðan þeir njóta stuðnings Vesturlanda eða hlutleysis eða veit ekki hvað þeir getur kallað þessi auðmýkjaskapur að framfylgja ekki til dæmis sáttmálanum gegn þjóðamorði. Hann bara liggur og allir eru að bíða til að alþjóðadómstóllinn segi eitthvað þegar allir sjá að þetta er þjóðarmorð og Sameinuðu þjóðanefndin þarna daginn listi því yfir að væri búið að uppfylla 4 skilyrði af 5 og þá æga vestrænar þjóðir sem eru aðilar, við erum búin að vera aðilar þessum sáttmála frá 48. Þau eiga að grípa til aðgerða til þess að hindra komið veg fyrir þjóðarmorð. Það er ekki gert. Það er ekki gert. Hvernig finnst þér íslensk stjórnvöld hafa staðið sig í? Sko, það er nú... Og nú fréttir að því að utanríkisráðherra Palestine Authority sem er Vesturbakkanum. Þetta er ekki það, er það ekki rétt hjá mér? Jú, hún hefði verið hérna í heimsókn en ég voru nú svona einhverjir sem að benda á það. Hún væri nú kannski ekki alveg fulltrúi fólksins á Gaza eða bara fólksins í Palestínu almennt. Hún er, ég held að sé armensk. Já, hún er náttúrulega Palestínu maður. Með kona. En allavega ég ætla ekki að vefengja hennar umboð sem það sem hún segist vera og hún er talin vera og kemur hingað í því formi í þeirri stöðu byrgjuðu. En þessi stjórn í Ramallah hún gengur erinda Ísraels, þetta er eiginlega 2-falt hernám. Það eru öryggisveitir þar sem ráðast gegn andspyrnuhópum Palestínumanna á Vesturbakkanum. Og þau náttúrulega reyna að koma núna inn í þetta með Gaza að reyna að komast að og þeim verði falin stjórnin og þetta er umboðslaust apparat. Það hafa ekki verið kosningar síðan 2006 sem þeir meiri sér að töpuðu og hann Abbas, forsetinn, hann situr þarna ekki umboðin eins nema Ísraela. Og náttúrulega baktryggður af Bandaríkjamönnum. Þannig að það að hitta hana það er ekki eins og Þorgerður Katrín, hún tekur það sem mikinn velvilja og jákvætt skref að hitta fólk úr þessari stjórn á Vesturbakkanum. En það er svo lítið mál, snertir ekki þessi megin mál sem er að íslenska ríkisstjórnin, hún framfylgir ekki ákvæðum sáttmála sem við nefndum á þann og hún kemur með 4 atriði sem öll eru hálfgerð og kattaþvottur banna Ben Svir og Smutsir að koma hinga, þeir eru ekkert á leiðinni hinga og láta fara að merkja vörur frá landtökubyggðunum. Þær eru til sölu núna í ríkinu vín frá fyrirtæki sem er með ólöglega starfsemi á Vesturbakkanum og hverju breyti það þó að komi límið á þetta. Það er náttúrulega viðskipta bann á Ísrael er náttúrulega eina sem að skiptir máli sem að einhver tekur eftir og snertir eitthvað ef fleiri lönd fara út í þær aðgerðir að þá fyrst þurfa þeir að fara að skoða kannski sinn gang í Ísrael að því heimurinn er nú náttúrulega búin að sjá eðlið
þessa hers og þessa apparats og það verður ekkit aftur snúið með það. Við erum búin að sjá þessa rosalegu mótmælagöngur út allan heim og þeir eru komnir og eru svo berstrípaðir. Það að vísu núna þegar að þetta samkomulag kom og þeir hætti að sprengja þarna eitthvað 3-4 daga, ég maður ekki, að þá svona þá minnkaði þrýstingur til þess að Eurovision og alþjóða knattspyrnusambandið, allt í einu þá það ekki, sko, þetta var komið upp á... Þetta var svona PR-move, maður upplifði þetta svolítið þannig, að því að þeir voru, og ég meina eins og kom fram í samtali Netanyahu og Trump, þegar Trump segir við Netanyahu þú getur ekki verið í stríði við allan heiminn, og þá var hann að tala samskiptamiðla og þá upplýsingu það sem er raunverulega þessi stað, og fyrir vikið þá einhvern veginn svona bakka þeir og kaupa TikTok og eitthvað svona alls konar en Já, sko, Netanyahu hefur ekki náð sínum markmiðum. Nei. Hann er ekki búin að kála Hamas og hann er ekki búin að ná Gazaströndinni. Hann er náttúrulega með 50% hennar núna í krafti þess að þeir hafa ekki vilja fara lengra en að þessari svoköldu gulu línu, en það að þeir hafa ekki náð markmiðunum sínum og þeir voru og standa fram fyrir heiminum, þeir verða fyrir alls konar ekki beint eða sniðgöngu, en alls konar aðgerðum sem að beinast gegn þeim, til dæmis bara sem túristum og sem í háskólasamskiptum, þá er að heimurinn það er ekki ríkisstjórninnar, það er almenningur og fólk sem er innan alls konar stofnana og fyrirtækja sem hafa verið í samskiptum við Ísrael. Það er þar sem að í rauninni hlutinir eru aldrei að gerast og þá náttúrulega kemur það augnablik að jafnvel Trump, hann getur farið að hugsa, þetta komið aldrei langt, nú verður að gera eitthvað og hann þvingar Netanyahu til þess að koma inn á þetta samkomulag sem Netanyahu fekk reyndar að fikta í eftir að Egyptaland og Tyrkland og fleiri lönd höfðu setið með Trump og búið til þennan samning. Þá var hann settur í hendurnar á Netanyahu. Þetta er í rauninni bara eins og fyrsti samningurinn sem Hamas lagði fyrir 2 árum síðan. Það var ekki mikið frábrugðin. Nei, sum atriði. En bara að það sé þannig búið að Palestínumenn Hamas kom ekki nálægt málinu þegar að vera að undirbúa það. Þannig að segir sitt að þetta er svona dálítið eins og gamla nýlenduhyggjan og Palestínumenn eru þeirri stöðu eins og öryrkja segja, ekkert okkur án okkar. Þessi regla, hún gildir aldrei Palestínumenn, hún gildi ekki 1947 og hún gildi ekki 1967 og hún gildir ekki í dag. Það er alltaf talað yfir hausamöndunum af þeim og alltaf verið að ráðskast með þeirra lífsskilyrði og það er búið að ganga á í bráðum 80 ár og er enn að gerast og það verður mjög sérstakur dagur þar sem að vestræna ríkisstjórnin sérstaklega gera sig í brók ef það gera það nokkuð tíman og það gildir íslensku ríkisstjórnina að hvora megin allra að vera, hvað ætlar að segja þegar að þjóðamorðið er orðið opinbert og hvað varst þú? Hvað gerir þú? Akkurat. Já, manni finnst þetta svolítið svona bitlaust og tal. Það er auðvitað rosalega mikið tal. Það er allir fólk einhvern veginn, það kom svona bylgja mitt rétt fyrir vopnahlé þar sem að þjóðhöfðingjar og svona áhrifa fólk allan heim keftist við að lýsa yfir bara viðurkenna Palestínu og einmitt og Palestínu fólk sagði bara og þú veist, við erum allir saman hvort við viðurkennum okkur eða ekki og mér fannst það alltaf svolítið gott svona svolítið gott á okkur hinn sem að einhvern veginn ég veit ekki, þetta er svona þú veist, þessi tilhneiging okkar til þess að þurfa að viðurkenna eitthvað til þess að þessi til það er eins og með Ameríku við fundum hana, hún var þarna og það var fólk þarna. Akkurat, þetta er nákvæmlega eins og þetta er bara þessi nýlenduhyggja sem er svo rík í okkar samfélag. Það er alveg skilgreiningin á Ísrael, þetta er landtöku nýlenda settler colonist
kólanism. Og það svo augljóst. Þetta ekki lýðræðisríki og þetta ekki venjulegt, sko, þó þeir þykist vera, þeir eru í Evrópu hérna viðskiptum og Evrópu knattspyrnun og Evrópu Eurovision og öllu þessu. Þá náttúrulega þetta ríki byggt á kynþáttaaðskilnaði, apartheid, og þeir sko, vegna þess að þeir eru svo sterkir í viðskiptum. Þeir eru aldrei mikilvægi líka meðal annars fyrir hergagnaðiðnað. Þeir eru rosalega mikil samvinnu og eiga mikið af ríkjum, við erum fyrirtækjum út allan heim sem eru meðal annars í þessu. Og þannig að tökin þeirra eru svo sterk í gegnum sko, viðskiptahagsmuni. Og það náttúrulega efsta lagið í öllum þjóðfélögum sem tengir stjórnmálamenn sem eru í vestrænum ríkjum, þeir eru mjög oft tengdir inn í einhver viðskipti eða beint eða óbeint. Og þar sterkasta vígið sem að Ísrael hefur, það þeirra til dæmis tækni í sambandi við eftirlitsiðnað, þeir eru mjög sterkir á því sviði og þar náttúrulega njóta eða kaupa vestrænar ríkisstjórnur og fyrirtæki versla við Ísrael út af því að þarna fá þeir vöru, eins og Ísrael að segja, vopnin okkar eru þræl reynd að búið að pröfa þau og á hverjum palestínumönnum og þetta selt út allan heim. Já, og það hefur aldrei verið stærra, bara ég sá það einhvers stærra svona vopnaráðstefnur og hérna. Já, sem betur verið farið að hindra þá að vera á sumum vopnaráðstefnum. Já, þó það, en það auðvitað það sem virkar. En Félag Ísland-Palestína, hvað svona, hérna, hvað á dagskrá hjá þér? Munuð þið halda áfram, eru þið að kaupa hjálpagögn eins og inn á Gaza eða? Við höfum verið að styrkja samtök sem við sko, erum í góðu sambandi við. Það náttúrulega fólk í stjórninu sem persónulega þekkir fólk sem að starfa í eins og samtökum sem við höfum verið að styrkja, þannig við lagt margar milljónir í alls konar starf og reynum alltaf að tryggja það að það nýtist. Við erum ekki með neitt tilkostnað, allt söfnunarfé fer óskert. Nú við erum náttúrulega í þeirri stöðu núna að við verðum að gera okkur ljóst að baráttan hún heldur áfram. Þetta ekki búið, langt í frá og það verða fleiri aðgerðir, það framundan. Það ekki búið alveg ákveða dagsetninguna, en það undirbúningur hafinn. Og við höldum áfram að vinna hérna, þessu gerfifótaverkefni sem fórum í gang með. Nú aldeilis þörf á því. Já, en það kannski einhver tími í það að við getum komist í það að við erum búin að fjármagna það og við býðum eftir möguleikunum. Það geta liðið 2-3-4 mánuðir. Það byrja alltaf eftir hvað verður úr þessu samkomulagi og hvað gerist þegar að Hamas skiljanlega vill ekki afvopnast. Þeir þekkja sín óvinni. Þeir eiga ekki eftir að afvopnast. Þeir eru ekki bara að segja það. Ég sé ekki að þeir getið það. Nei, það útilokað að þeir getið það með nokkrum hætti. Það væri bara svona eins og að gefast upp. Það sko, þá væri þeir að reyna að gefa færi á miklu hörmungum vegna þess að Ísraelar bara við verðum bara að reikna með því að Ísraelar hægi sér alltaf með versta hætti. Það ekki nokkuð leið að treysta þeim. Þeir eru alltaf að segja okkur það líka. Þeir eru búin að drepa, já, þeir eru alltaf með yfirlýsingar þetta séu kvikindi sem séu all samsek alveg niður í börn. Þeir eru búin að drepa einhverja 20.000, særa hvað á annað 100.000 kannski meira. Það veit enginn ennþá vegna þess að rústirnar geyma svo mikið af sönnunargögnum og þeir komast ekki í að hreinsa það upp eins og máli standa. Það auðvitað það sem þeir vilja heldur ekki. Þeir vilja ekki þeir hafa ekki verið tilbúinir til þess að hleypa vestrænum blaðamönnum inn og þeir hafa ekki verið tilbúinir til þess að hleypa inn einhverjum svona stórum skömmtum af hjálparstarfsfólki annars staðar og það einfaldlega vegna þess að það fólk yrði þá til vitnis allt sem að þeir hafa verið að gera. Já, þess vegna maður veit ekki hvað líður langur tími uppgjörsins. Hann kemur. Hvað langt í það vitum við ekki ennþá. En það meðal annars þetta þegar að Alþjóðadómstóllinn kemst í það að kveða upp. Það ég held að sé frestur fram í janúar fyrir Ísrael að svara einhverju. Og þá
standa þessi ríki sem hafa sko bæði stutt Ísrael með vopnum, peningum og mórals eða pólitísk líka, þá standa þeir fram fyrir því, semst þessi breska ríkisstjórnir sem hefur skapað vopn og þýska, þá standa þeir fram fyrir því að þau eru semst samsek og samkvæmt alþjóða réttarkerfinu sem alþjóða dómstóllinn æðsta valdið, að þá verða þau sem sagt að gera upp við sig, alltaf að halda áfram á sömu braut og rústa þar með þessu kerfi sem búið að vera að byggja upp í 70 ár. Það er svo mikil hætt á því vegna þess að Bandaríkin eins og þau eru stödd í dag, þau eru ekki einu sinni aðilar að þessu réttarkerfi. Þau segja sér bara úr mannréttindaráðinu vegna þess að mannréttindaráðið ályktar gegn Ísrael. Og meðan að náttúrulega Bandaríkjamenn er í hershöndum, getur við sagt, að þá náttúrulega er rosalega erfitt að framfylgja alþjóðalögum, en það er allavega mórals þegar að málið stendur semst mjög ljóst, eða verður augljóst þegar að er búið að kveða upp að þetta sé þjóðarmorð. Þá er semst móralska hliðin, hún er náttúrulega þá augljós hvar menn standa, hverjir standa með þjóðarmorði og hverjir hafa reynt að berjast gegn því. Og þetta er tími uppgjörsins hann kemur. Já, ég held að það sé alveg ljóst. Og eins og segir þá, fólk verður bara að gera upp við sig hverju megin sögunar, það ætlar að vera. Já. Það er alveg ljóst. Og það er nefnilega, sko, því að eins og við segjum, það er ekki búið að rannsaka eða búið að grafa í þessar rústir. Þetta getur verið miklu stærri glæpur heldur en við eins og við stöndum fram fyrir í dag, sko, það sem er vitað. Það hafa komið fram tölur sem eru miklu hærri. Já, við Lancet setti fram tölur sem er alveg svona mun hærri og það er talað 500.000 manns. Sko. Það er líka annað í þessu, sko, að þau eru búin að svelta fólk, eyðileggja heilbrigðiskerfið, þá eru eftirköstin svo geta orðið svo rosaleg. Þannig að þó að þegar stoppi allar stríðsaðgerðir í dag, dæli inn mat og lífsnauðsynum, þá er bara fullt af þessu fólki komið fram yfir að þessi hægt að bjarga því. Akkurat, og einmitt. Og það er bara staðan einmitt núna. Já, það lítur þannig út. En hvernig veistu, þeir opnuðu þarna Rafa landamærin eitthvað aðeins fyrir hjálpagögnum, svo las ég eitthvað staðar að það væri búið að loka þar fyrir aftur. Þeir lokuðu einu, já, þegar þeir gerðu þessar loftarósir, því að þeir sögðu Hamas að drepa þessar 2 hermenn, og þá lokuðu þeir jafnframt fyrir allar hjálparsendingar. En það er búið að opna aftur, en þeir hleypa aldrei nema takmörku magni í gegn. Akkurat nóg til að halda fólki á lífi, en svona já, það dugar ekki til að halda fólki á lífi. En svona, já, einmitt, eða svona rétt kannski að halda þeim á lífi, en bara svona í lengja þjáninguna kannski. Já, þetta er náttúrulega svo svakalegt, sko, þeir reiknuðu á sínum tíma hver þyrfti margar kalóriur á dag og þá bara var skammturinn sem var hleypt inn á Gaza, það var fyrir þessi átök sem eru núna. Og þeir náttúrulega hafa þetta alltaf þeir sko náttúrulega meðhöndla Palestínumenn eins og bara þetta séu skemmur og þeir eru búin að lýsa því yfir. Já, og þeir haga sér algjörlega í samræmi við það. Það má drepa þau, það má svelta þau og það bara er bara svo ótrúlega sko, afmennskunin er bara algjör. Þetta er fólk sem að ganga ganga inn í sko sali á Vesturlöndum maður bara getur ekki. Nei, þetta er alveg ótrúlegt einhvern veginn. En maður skuli, já, við skulum bara öll hérna ganga á sömu jörðinni og fólk sem hefur og kemur svona fram við aðra. Það er alveg það eru, ég veit að margir vinir mínir og hérna og bara ég sjálf maður finnur einhvern veginn eftir að hafa fylgst með þessu. Það veit ekki neinu samræmi við það sem fólkið á Gaza er að finna. En maður er sko, það er eitthvað svona breytt innan í manni. Já. Það hefur eitthvað gerst. Það hefur eitthvað brotnað svona inn í mörgum okkar. Það er svona ákveðin þreyta og svona eitthvað svona vonleysi sem hefur gripið sig. Hvernig líður þér bara að hafa staðið í þessu allan þetta tíma? Það er svona dagamunur á því, sko. Ég er náttúrulega
mikið að skrifa og ég fæ svona, hvað ég að segja, útrás í því. En ég á oft erfitt með að horfa á þessu myndefni sem er út allt á netinu og maður er alltaf að sjá meira og meira af kvikindisskapnum. Bæða Vesturbakkanum og náttúrulega svakalegt á Gaza og þetta er alltaf að segja, sko, ég er löngu búin að náttúrulega átta mig á því hvers eðlis síónismin er en samt er ég ennþá þess að svona bara verða að hvumsa að sjá hversu langt geta gengið og ef maður hugsa sér sko bara nasistana á sínum tíma hvernig þeir fóru með fólk í Pólandi og Rússlandi og þetta er alveg sami hlutur það er sem sagt fólk sem álíti sig vera æðra öðru fólki og hafi rétt til þess að fara með það eins og þeim sýnist og það er það sem þeir gera og það er mjög erfitt að horfa upp á þetta líka vegna þess að þeir njóta svo mikil stuðnings hérðan, eða frá sérstaklega Vestur-Evrópu og það er svo ótrúlegt að sko, Þorgerður Katrín utanríkisráðherra sagði daginn að alþjóðasamfélagið hefði svikið Palestínumenn býtu, ok og hvað ætlar hann að gera í því? Ekki eru þau gengin í haghópin ekki eru þau komið með einhverja yfirlýsingar og það ætla að gera eitthvað annað en bara þessar ræfilslegu yfirlýsingar sem komum daginn sem kosta ekkert og gera ekkert núna sko ég hef ekki séð neinar yfirlýsingar nýlega að ég að gera eitthvað meira ég á ekki vona á því augnablikinu En svo einmitt á meðan að þetta er allt í gangi þá verðum við svona meiri hörku í garð palestínufólks á Íslandi og það er auðvitað það líka sem að kannski kemur illa við mann svona flóttafólk sem er statt hér hvernig við erum farin að leyfa okkur að tala flóttafólk Þetta er náttúrulega bara eins og miðflokkurinn gerir Sigmundur Davíð segir að bara stóra málið er útlendingamál og svo bara eru staðreyndir látnar að sigla og skiptir engu máli sérst, hvað eru flóttamenn og hvað eru hælis flóttafólk til dæmis frá Úkraínu sem er í sérstöku boði sem er stærsti hlutin en það er bara búin til einhver formúla sem að tekur út sem segir að allt bara fólk sem er að erlendum bergi brotið Það stundum talað flóttamanna hælisleitendur en í rauninni er þetta stóra vandamál sem þau tala það er ekki til en það þarf að sópa inn í það svona óskilgreindum hópum til þess að búa til þetta mál sem er orðið aðalmáli á þeim. Þetta hefur hljómgrunn, maður sér það bara á netinu, það er fullt af fólki sem verið skorta alla samkennd og skilning á því sem er að gerast í kringum það. Og þetta fólk, ef það kemist sjálft í vandræði, segjum bara eins og Vestmannaeyingar þegar þeir þurftu að yfirgefa eyjuna ef að þeir hefði verið áleitnir einhverjir svona eitthvað fólk sem að væri ekki bara ógn það hefði verið dálítið sérstök stað sem þeir hefði þá verið komnir í en nú Grindvíkingar þurftu að yfirgefa sitt fólkið sem að fer frá Palestínu eða öðrum löndum þar sem er alls konar ástand það er ekki að gera þetta gannum sínu. Nei, og það er þetta einmitt að það er svona búið að svona glæpavæða það að vera að flýja ykkur ógn í heimilandi sínu og það er svolítið hryllileg staða og eins þetta líka, við hefum ekki tekið á móti kvótaflóttafólki síðan 2015 held ég og alveg örugglega, það var eitthvað hérna 2019 og kom ykkur örfáræðir en svona ekkert fyrir alvöru og ekki samkvæmt neinum alþjóðasamningum að því að við erum auðvitað skuldbundin til þess að taka flóttafólk. Það er náttúrulega, þau eru í mótun þessi lög núna sem hafa verið umræðu til dæmis þessi að sem getur kallað fangelsi eða geymslustaður til þess að taka móti fólki sem eru síðan sett í einangrun, það getur ekki að því að það er slæmra einslega því þegar að fólk fær fréttir af því að vera að fara illa með eða senda úr landi ófrískar konur og þá verður alltaf órói og ákveðin uppsteyt og stundum hafa menn orðið að snúa við með einhverja aðgerðir sem að jasan til dæmis og það svíður þessu fólki sem að telur að loka landamærunum og það er bara Ísland fyrir Íslendinga hugmyndir nú sumir sjá náttúrulega
ofsjónum yfir því að hér allt starfsfólk sem komið hingað til þess að þjóna erlendum ferðamönnum. Það bara ekki til Íslendingar til þess að fylla í þetta og það náttúrulega setur sinn brag á til dæmis á Reykjavík, ég býð miðbænum. Það mjög sérstakt að labba miðbæinn. Það svo mikið að mann heyrir varla íslensku. En þetta fólk sem kemur hingað aðalega gegnum Schengensvæðið, þau eru vegna þess að það þarf það vantar starfsfólk bara. Það vantar bara fólk og þú verður bara þó að þú kemur einhvers staðar á bakari eða veitingarstað yfirleitt talaði ekki íslensku sem er að þjóna þér. Og þetta bara breyttur heimur. Þetta auðvitað bara, svo þetta stefna stjórnvalda líka að móka hér inn ferðamönnum og það þarf auðvitað að taka á móti þessum ferðamönnum en við erum bara hreinlega ekki nógu mörg. Svo náttúrulega fjöldi dæma útlendingar sem að setjast hér að og læra íslensku og eru bara góður og gegnir þegnar hérna og ég þekki þannig fólk og það tala bara ágætt íslensku og maður alltaf heyrir að það er ekki íslenskt en það að vera búa til einhvern óvinafagnaði kringum þetta sem til þess að reyna að græða atkvæði og til þess að ala á fordómum og bjóða upp á einhvers svona upplýsingar sem eru bara rangar til þess að ná þessu markmiði að stækka flokkiðinn eins og þeir eru að gera hann í miðflokknum. Já, ég held að nýjasta maskinuskoðun kom á þegar hafi bætt sig 5% bara frá síðustu. Og svo þeir byrjað að tala að þetta sé svo mikil ógn við íslenska menningu. Þetta ekkit fólk sem eitthvað sérstaklega menningar fólk. Nei. Ég bara segi að til dæmis þetta með lesturinn af Laxness, það á að vekja eitthvað mikið neyksli en það nú bara þannig að yngri kynslóðir þær lesa rosalega mikið, þær ekki að lesa endilega Laxness, það var náttúrulega skildulesningur og ég veit ekki hvort það ennþá sumstaðar. Ég man nú ekki eftir að hafa verið látið lesa Laxness í skóla, ég man ekki las Sölkuvölku þegar ég bara svona sjálf og en það var ekki, þetta var ekki hluta námskráni. En við skulum ekki fara á langt frá Gaza. Nei, við erum komin einhvern hring, við erum komin hingað heim. Þetta hangir átti saman afstæðan til Palestínu, til Gazabúa, til flóttamanna. Þetta hangir átti saman við þessa óhugnalegu pólitík sem er mjög víða að ná sterkari tökum. Og þannig að þegar við ræðum, þegar maður er að skrifa Gaza, þá kom alltaf þessi einslög sem eru hreint ógeðsleg og sína svo mikinn rasisma og þetta partur af þessu sem að þessi til dæmis miðflokkur þessi drullupoldur sem þeir eru að sulla í, það partur af því bara hreint rasismi. Og maður sér, ég meina þetta auðvitað það sem Trump gerir, þetta auðvitað það sem að Farage að gera í Bretlandi og við sjáum þetta víða og í Þýskalandi og Frakklandi þetta þannig að við erum svo sem ekkert einstæmi og einmitt við erum alltaf svona aðeins á eftir hinnum þannig að þetta nú bara nákvæmlega það sem við erum einhvern veginn búin að sjá gerast í kringum okkur en aftur að Gaza þá eins og ég er búin að vera að segja að það er aldrei óvíst hvernig næstu skref verða eða hvað gerist næst en það er allavega langt í frá að Palestínumenn hafi ennþá fengið hljómgrunn fyrir þessa augljósu kröfu sem þeirra sjálfsákvörðunar réttur og þeir njóti mannréttindana sem við njótum. Það mjög langt í land með það og það ennþá verið að ráðskast með þá og Trump núna að hóta því að láta afvopna Hamas. Ég nú eftir að sjá hvernig það getur gerst vegna þess að hann þarf þá að kalla inn eitthvað lið annað en í Ísrael. Já, ég segi það eru svona nýjustu fréttir af Al Jazeera ég pröfaði að refresha. Það fundur í gangi núna. Og það sem að bandarísk stjórnvöld og Ísrael eru að funda næstu skref og þar kemur fram að þeir ætli sér ekki að setja svona deadline eða gefa þeim eitthvað svona frest, eitthvað gálgafrest til þess að afvopnast það sem að ekki allavega ennum sinn og fullir það þeir ætla ekki að setja bandaríska hermenn á svæðið. Það er svo óvissalt í Bandaríkjunum. Já. En það er svona eiginlega það sem mest það sem verðist hafa komið út af þessu fundi. Það er svo sem ekki neitt. Þetta er allt í sama farvegi að Palestínumenn þeir eru alltaf
fórnarlömbin, það er alltaf verið að ganga á þeirra hlut, það er alltaf verið að hindra þá í að ná minnstakosti þessu lágmarki sem allir þykjast styðja nema Netanyahu, þessi svokallega tveggja ríkja lausn. Og hún náttúrulega hvergi á borðinum að segja því að þú getur ekkert fjarlægt þessar 700.000 brjálæðinga sem á Vesturbakkanum og austur í Jerúsalem. Þeir eru vopnaðir. Ísrael hefur ekki burði, Ísraels her eða ríkisstjórnin, hún hefur ekki burði til þess að fjarlæga þetta fólk. Og hvernig á þá að vera tveggjaríkja lausn ef að er sem sagt ekki hægt að leysa þennan hluta og síðan verður bara tveggjaríkja lausn, sem sagt all umfjöllinin það, hún verður að skálkaskjóli fyrir að gera ekki neitt. Já. Það er mjög lengi búið að tala tveggjaríkja lausn. Það er lengi búið að benda á að allt sem Ísrael er búið að gera ólöglegt samkvæmt alþjóðalögum og sáttmálum, en það hefur ekkert að segja vegna þess að þeir njóta alltaf þessara fríðhelgi sem að þeim veitist vegna þess að ríkisstjórnir eins og Ísland þau gera ekki það sem þeim ber að gera. Akkurat. Hjálmtýr Heiðdal, þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig Gaza og ýmislegt hérna heima. Við erum öll í því að setja hlutina í samhengi hérna við rauðaborðið. Það var gott að fá þig. Takk. Tók ég við það meira hér handa við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, það er framundan aðalfundur Leikfélags Reykjavíkur og þá verður kosið til stjórnar. Oft er það gert nú bara þegjandi hljóðlaust. Það er eitthvað fólk sem er borið fram og það valið, en nú verður kosið og ástæðan er svo að Páll Baldvin Baldvinsson, hann er í framboði til formann stjórnar og hann er hingað kominn. Þú ert svona stjórnarandstöðu framboð. Ég veit nú eiginlega ekki hvort ég ætti að segja það. Það er búin að vera sá háttur í leikfélaginu, ég nú hundgamalt félag, stofnað 1897, og var í upphafi svona borgaralegt félag. Það kom saman í það menn af öllum stéttum til dæmis, kaupmenn og verkakonur og þetta félag stóð fyrir náttúrulega starfsemi í Reykjavík á áhugamannagrundvelli. Þó að menn fengju borgað eitthvað smáttur í fyrir sýningar alveg fram til 1964 að þá var það Geir Hallgrímsson sem að eigur þannig í styrkin að það eru ráðnir 4 leikarar og síðan náttúrulega hefur þetta þróast að leikfélagið byrjaði strax upp úr því að Þjóðleikhúsið fór í gang, þá byrjuðu menn að tala það að það verður að byggja borgarleikhús. Þannig að þetta er eina af þessum hreyfingum Reykvíkinga sem að hleyptu í gang byggingu Hljómskálans, borgarleikhúsi, tónlistarhúsi, merkilega hreyfingar vegna þess að þær spretta upp úr bæjarlífinu, menn fatta það að það þarf að vera aðstæða til þess að geta spilað almennilega á fiðlu og staðið á sviði. Þær breytingar urðu hjá leikfélaginu 2000. Það hafði verið meira minna lokað félag starfsmanna leikfélagsins og borgarleikhússins síðar, en þá komu upp ákveðnar deilur í félaginu sem að urðu til þess að það var gerð breyting á félaginu og það var opnað öllum. Það getur sem sagt hver sem er gengið í félagi í dag. Það er rúmlega 100 mann sem er í núna og það er mestan part fólk sem er tengt leiklist á einhvern hátt. Eru bara 100 manns í félaginu? Já, rúmlega það. Síðast þegar ég hafði spurnir af því sem að var í vor. Við vitum ekki í rauninni alveg hvaða fólk það er vegna þess að okkur hefur ekki verið veittur aðgangur að félagaskránni. Svo stjórn sem að nú situr, hún álítur það ekki vera leyfilegt. Ég vann þarna í nokkur ár, frá 91 til 95 og var síðan kallaður til aftur
til starfa í stjórninni og kosin formaður þar rétt fyrir aldamótin. Þannig að ég hef unnið þar með 3 framkvæmdastjórum, 4 leikhússtjórum og gríðarlegum fjölda listamanna. Og ég spyrja þú sagðir kallaður til, varst þú kallaður til út af þessum erfiðleikum sem voru í stjórninu aldamótin? Já. Og hverju voru þeir erfiðleikar? Þeir erfiðleikar voru þess eðlis að það urðu leikhússtjóraskipti. Sigurður Hróarsson hætti eftir 5 ára starf. Ég hafði unnið með honum þá í 4 ár af þeim tíma og stjórn leikfélagsins þá undir forystu Kjartans Ragnarssonar að fengnum auglýstum starfinu ákvað að ráða Viðar Eggertsson og Viðar Eggertsson ákvað að endurskipuleggja leikflokkinn og segja þar upp hópi nokkrum leikurum sem hafðu starfað þar alveg frá 1968. Og á þessum tíma var náttúrulega nándin í stjórninni svo að þar var meira og minna allt saman starfsfólk, félagar, vinir, samstarfsmenn og það kom flótti í stjórnarlið þegar að þessu var mótmælt á félagsfundi og það var talsett mikil harka í þessu máli, enda mjög persónulegt. Og það var til þess að Þórhildur Þorleifsdóttir var ráðin og hún starfaði þar í 4 ár, ef ég man rétt. Og þá var ákveðið að opna félagið og setja takmarkanir á setu starfsmanna í stjórninni. Sem leiddi til þess að það voru sóttir kraftar hingað og þangað samfélagið. Inga Jóna Þórðardóttir var gerða formanni og satt þar í nokkuð tíma, mótaði lög og stjórn. Þorgerður Katrín kom í kjölfarið og var þar í nokkuð tíma og þegar hún vék yfir í annað leikhús þjóðarinnar, að þá tók Eggert Benedikt Guðmundsson við og núna að ljúka sínum formansferli. Þannig að það var alveg fyrirsjáanlegt að það yrðu formannaskipti og stjórnarskipti. Stjórnin ætlar, svo sem situr núna, hún ætlar öll að hætta, þannig að það verður þurft að endurnýja að stóru leyti. Akkur það? Bara vegna þess að fólk kaus það er búið að sitja þarna sumt. En stundum það talið vera gott að verði svona, því kallað stofnanaminni, að það sé eitthvað svona minni í stjórninni, þannig að allir hætti ekki á sama tíma. Það er mjög nauðsynlegt, það er einn maður, Björgvin, sem ætlar að halda áfram og býður sig fram í varaformann og verður það. Fyrst að það framboð sem að ég stóð fyrir, þeir sem að voru með mér í frambóði, þeir ákváðu allir þegar að frambóðið var gert opinbert, daginn eftir að það var gert opinbert, meira og minna að draga sér tilbaka. Akkurju? Það er dálítið torvelt að segja það í þeim samtölum sem ég hef átt við það fólk, þá hefur það gefið upp mismunandi ástæður, persónulegum ástæðum, ekki að lenda í átökum, einn frambjóðandana var á báðum listunum, bæði þeim lista sem að svo kölluð kjörnefnd undirbýr og það sá listi sem núna í frambóði. Karen María ágætis kona sem að var eftirsóttur starfskraftur í stjórnuna og var á báðum listunum, játaðist að koma í okkar frambóð, hún gaf sig líka í frambóð kjörnefndarlistans og hún kaus að vera á öðrum listanum. Þannig að þetta er bara eins og gerist í öllum félögum. Það voru þá viðbröðum þannig að þegar var ljóst að þú kemur með þitt framboð og þetta fólk með, að það var fyrir svona, talað að það væri að búa til úlfúð og slúðis, þannig að því að þú segir að allir hættir, þannig að maður myndi held að það væri bara opið. Ég hef bæði heyrt þá skýringu hjá fáum að það stemdi í átök. Ég hef heyrt að ég sé að standa fyrir hallarbyltingu sem er náttúrulega merkilega hlaðið hugtak. Fyrir hverju stendur þú? Ég stend náttúrulega bara fyrst og fremst fyrir það að ég vil að leikfélag Reykjavíkur verði aftur virt félag. Það hefur verið talsverður drungi yfir
félaginu og lítil starfsemi í því undanfarin 25 ár. Ég álít það algjörlega nauðsynlegt upp á framtíð félagsins í húsinu og á vettvangi sviðslistana í landinu að það sé virt. Það sé sem sagt félagsstarf, lög félagsins séu virt, það beiti sér sem eining í sviðslistalífi landsmanna sem hefur þann tilgang og það meðal annars þess vegna sem að ég býð mig fram að ég álít að ef að félagið vill halda stöðu sinni og fórustu í sviðslistalífi þjóðarinnar að þá sé mjög nauðsynlegt að það sé sterkt félag. Að öðru kosti þá verður Borgarleikhús bara að stofnun. Reykjavíkurborg hefur ekki nokkurn áhuga því að reka Borgarleikhús. Þannig að leikfélagi verður að reka það? Já. En gegnum tíðina þá kom leikfélagið með svona sjálfsaflafé, stóð fyrir alls konar söfnunum, revíusýningum í Austurbæjarbíói og alls konar hlutum. Ertu að tala um að félagið sé virt að svona þvíleiti, að það afli fjár samhliða því sem tekur við stuðningi frá Reykjavíkurborg? Svo ég leiðrétti þig aðeins. Já. Hlutur leikfélags Reykjavíkur í byggingu Borgarleikhússins. Stórlega á mittinn. Hann var fyrst og fremst arfur frá Silla og Dóru konu hans á sínum tíma 1980 900 milljónir. Það var lunginn af þeim sjóði sem að leikfélagið lagði inn í bygginguna. Þó að leikfélagið hafi í langan tíma frá því miðjan 7. áratuginn verið partur af þeirra frumkvæði í því að það yrðilegst Borgarleikhús var það að halda þessari meðvitund gangandi í Reykjavík, að það væri söfnun í gangi, það þyrfti að leggjast allir á eitt það að hér risi almennilegt Borgarleikhús, sem að gerðist síðan meðal annars vegna þessa áróðustarfs, arfs Silla og Dóru og síðan náttúrulega pólitísks vilja. Davíð Oddsson, það sagt að hann hefði snúið sér að borgarverkfræðingi og spurt hvað kostar eitt stykki Borgarleikhús? Já, það svona eins og Skúdóri. Og þar með var ákvörðunin tekin. Davíð sá til þess að þetta hús var reist. Ingibjörg Sólrún sá til þess að viðbótarsalurinn var reistuð ásamt Þórhildi Þorleifsdóttur í hennar stjórnartíð. Þær eiga þá köku og skipta. Og síðan náttúrulega gleymum við alltaf vegna þess að það var bakhjarl að þessari byggingu sem voru Reykvíkingar sem borguðu skatta. Þannig að við skulum halda bara hlutunum í réttri röð. Við þekkjum svona dæmi af það sem er almennt félag sem er í einhverjum rekstri með stuðningi frá opinberum aðilum. Við getum nefnt bara S.A. sem er með almennt félag sem rekur heilbrigðisstarfsemi sem studd af ríkinu en hefur sitt eigið aflafé, SIBS og Reykjalundur og bókmenntafélagið, fornleifafélagið. Þannig viltu að þetta félag sem er núna bara orðið 100 manna, að það sé elt þannig að það hafi svona félagslegt bolmagn og styrk til þess að vera þá það fyrirbrigði sem leiðir Borgarleikhúsið áfram. Því annars gæti þetta verið opinber stofnun, þetta gæti verið svona í höndum starfsmannanna, það þurfi þessi gott fyrir félagið. Það þarf félagskap til þess. En við skulum bara horfa á hina sögulegu staðreyndir. Þegar til þess kemur að búið að reisa Borgarleikhús og leikfélag Reykjavíkur fær þar inni og fær í rauninni enga rétt á rekstri þar 10 mánuði á ári. Borgin ætlaði að vera með ráðstefnuhald þar í 2 mánuði yfir sumartímann sem að varð aldrei. Þá var því skammtað rekstrarfé. Það rekstrarfé dugði ekki til þess að reka fullan leikhúsrekstur í húsinu. Og það hefur verið allar götur síðan að ef að leikfélagi Reykjavíkur 1 ætti að reka þetta hús sem fullburða leikhús 12 mánuði á ári, þá hefur það ekki fjármagn til þess, það hefur ekki stuðning til þess. Þess vegna var það algjörlega ljóst þegar að við gengum frá nýjum samningi við Reykjavíkurborg 1995 að við erum að gera ráð fyrir því að taka inn í húsið aðra leikhópa.
og samkvæmt nýlegri skýrslu þá það svoleiðis að það eru 10 leikhópar á hverju ári sem að sækja að komast með sýningar sínar inn í borgarleikhús í einhvern af þessum 3 sölum. Sami hópur hann að sækja inn í þjóðleikhús og við sjáum það bara á bæklingunum sem eru bornir út á hverju ári verkefnavalið að leikhúsin bæði þau fungera ekki nema sjálfstæði leikhópar komið þangað inn. En það ekki bara ágætt að því það er bara alveg ljómandi gott. Að sömuleyti þetta líklega vaxandi ágengni sjálfstæðra hópa inn í borgarleikhúsið vegna þess að sviðum hefur fækkað og það er Tjarnarbíó og það er löngu sprungið. Já. Hvaða líkur eru það? Ég sá sýningu með Gaflarleikhúsinu, það er komið inn í borgarleikhúsið. Já. Fyrir utan það að það var gerður samningur milli menntamálaráðuneytisins Reykjavíkur og Leikfélags Reykjavíkur að taka íslenska dansflokkinn þangað inn. Hann er búinn að vera þar núna í fjölda ára og er ekkert nema prýði í rekstrinum. Þannig að það er eitt að leikfélagið fari að líta ekki bara á sitt hlutverk sem rekstrareiningu eigin sýninga í húsinu, heldur berið það í rauninni ábyrgð á því að fjölbreyttari starfsemi hún eigi sér staðar. Það er góður húsvörður í leikhúsinu. Það er það sem að planið verður að vera. En er þetta ekki svona? Þetta er svona öðru leitin því að núna eru áætlanir upp það að íslenski dansflokkurinn á einhvern tímann á næstu 10 árum. Þá fari hann í nýtt hús sem að ríkið ætlar að reisa við Sálfólksgötu sem er viðbót við Þjóðleikhúsið. Alveg eins og ríkið er búið að taka ákvörðun það að óperustarfsemin hún fari líka inn í Þjóðleikhúsið. Á sama tíma við erum búin að sjá það á síðustu 25 árum að það er búið að semja cirka bát 30 nýjar íslenskar óperur sem að sjálfstæðir hópar eru að sína hingað og þangað bæinn. Já, þessi borgarleikhúsinu í Tjarnarbíó í gamla sjálfstæðishúsinu og í gamla bíói og út allt. Kirkjum. Þannig að það er svona plattformið sem að ég vil standa að. Til þess að Leikfélag Reykjavíkur hafi fyrsta lagi órofa stöðu í þessu húsi, þá verður það að kannast við það að það á og því ber að taka inn þá hópa sem eru mannvænlegasti til að skila almennilegum sýningum. Nú jáfnframt það náttúrulega hefur það aðra skildur eins og til dæmis það hefur alltaf verið alþýðuleikhús eins og sagt er. Leikfélagið hefur þurft að sækja 60% af 40% af sínu aflafé í miðasölu og það er býstna hátt hlutfall. Og getur verið háskalegt, það getur gengið vel í 3-4 ára en svo kemur svo kemur skellurinn. Já, kemur einhver sýning sem ekki og það er náttúrulega það sem að hefur verið og leikfélagið náttúrulega að vissan hátt í stöðinni núna orðið fórnarlamb velgengni sinnar vegna þess að eftir að við erum búin að sjá Matthildi, Billy Elliot, Mamma Mia, Ellie og Nýju líf að það náttúrulega hugsa með sér eigum við ekki að bara taka helmingin af eggjunum og setja þau bara í eina körfu en svo getur skellurinn komið og þó að þessi velgengni hafi veitt leikfélaginu varasjóði sem er mjög gott að þá er þetta mjög háskaleg hættuleg braut að ganga líka vegna þess að þetta kallar á allt öðruvísi krafta heldur en þarf í annars konar leiksýningar. En heldur að fólk sé ekki að hugsa þetta er tvískiptspurning, heldur að fólk sé ekki að hugsa þetta svo auka spurning, er þetta hlutverk leikússtjórans eða stjórnarinnar? Þetta er hlutverk leikússtjórans. Það er leikússtjórinn samkvæmt lögum, þá er það hann sem að ákveður og ræður verkefnivalinu, hann vinnur fjárhagsáætlanir, bæði tekju- og gjaldaáætlanir með framkvæmdastjóra, en það er hins vegar stjórnin sem að samþykir þær og ber á þeim alla ábyrgð. Og hefur meira að segja samkvæmt lögum leikfélagsins tillögurétt efnisval. Staðan er raunverulega þannig til dæmis í Ríkisútvarpinu að stjórnin þar ræður útvarpsstjóra og hann meira og minna ræður þessu. Hann ræður aldrei dagskráni og svona, þau eru aldrei að ræða dagskrá eða
neina dagskrá áherslur held ég. Nei, þau gera það ekki. Nei, þannig þau geta bara rekið út af stjórnum eða eru ósátt við hann og þurfa að hafa þá söluverða áverðingar til þess að geta gert það. Það samt sem áður í lifandi samstarfi stjórnar, hvernig sem hún er. Og þeirra sem að fara með framkvæmdavaldið og fjármálatillögurnar og leggja áætlanina fram, þá er það náttúrulega í mannlegu samfélagi það að fólk tala saman. Menn geta sett fyrirgjöðu, ég fór og sá þetta sem að við vorum að samþykja í fyrra, mikið djöfull var það lélegt. Býtu, hvað gerðist? Hvað fór út þúr? Við vorum hér með áætlunum það að þetta kosta X upphæð og það ætti að koma inn, en það eru bara 3 sýningar og enginn er að koma á þetta verna þess að það spyr svo illa út. Já, Palli minn, það bara að maður reynir 5 sinnum og í 4 skipti gengur það og 1 skipti gengur það ekki. Það verður svarið svo ferð. Það sem ég er að velta verið með hverju mun það breyta þó að það komi annað fólk inn í stjórnina? Að því sjálfu sér hverju mun það breyta? Þetta er náttúrulega söguleg spurning. Það hefur verið svoleiðis alveg frá því að leikfélagið varð atvinnuleikhús og raunar fyrir þann tíma að stjórnin hefur verið það innvikluð inn í fyrirætlanir og framkvæmd leikhússtjórans að hann hefur fundið fyrir því allan tíman. Þegar að inn voru kallaðir viðskiptafræðingar sem hefðu verið í atvinnulífinu og lögfræðingar sem hefðu verið í atvinnulífinu eða í pólitísku lífi, að þá náttúrulega var bara tekin svo ákvörðun við ætlum ekki að hafa áhuga eða skoðanir á einu eða neinu, við stöndum fyrir utan þetta og ég álíti að það sé ekki hvorki félaginu í nýja starfseminu hollt. Vegna þess að í ritstjórn eins og þetta er bara ritstjórn eins og þú kannast við þá er náttúrulega lifandi díalógur innan ritstjórnarinnar sem er þá innan starfsmannahópsins. Já, innan starfsmannahópsins og hjá þeim sem að hafa raunverulegan áhuga á rekstrinum sem að geta verið bara áhorfendur eða lesendur eða áhorfendur, lesendur, eigendur. Ég er einstundur reynt að útskýra fyrir fólki að ritstjórn er í sjálfum sér lýðræðislegt fyrirbrigði að því hún lifir út í samfélaginu og hún verður að hafa eitthvað innan hvernig hún starfar inn í hópsins þá þarf að ná þannig að hún nái að gera sem mest og best og teygja sig sem lengst og halda sig á tánum og allt þetta en hún hefur aðhald allstaðar úr samfélaginu og það er í sjálfum sér svona lýðræðislegur vettvangur. Hún sækir efni sitt náttúrulega út í samfélaginu. Já, þannig að það er stórlega ofmyndi það að þú veist hver í stjórn Árvakurs eða Sýnar hvaða áhrif þau hafa á starf ritstjórnar. Já, ég held að það fari nú okkarlega mikið eftir því hvernig persónur ritstjórar Morgunblaðsins voru á hverjum tíma. Vilhjálmur Fimmsen, hann hafði náttúrulega gríðarlegan áhuga á því hvað birtist í blaðinu. Og þegar að pólitísku ritstjórn er komin í moggan þá var þeirra erindi fyrst og fremst að gæta ákveðna pólitískra hagsmuna. Og það verður ekki breyting á því í rauninni þó að þarna séu inni menn sem að höfðu rauninni ritstjórnarlegt vald eins og bara Gísli, Árni Óla. Ég meina Árni Óla bjó lesbókina til, Gísli Sigurðsson og núna síðast vinur okkar sem að ritstýri núna Bændablaðinu. Þetta voru menn náttúrulega sem að voru með ákveðið efnislegt agenda. Þeir vildu sjá blaðið svona á sama hátt verður að vera stjórn sem að ræður yfir stærsta leikhúsi landsins sem að hefur skýrað sína því hvað hún vill að komist á svið. Við eigum ekki að leggja áherslu á erlenda innflutta söngleiki. Við eigum að búa til okkar söngleiki. Við getum keypt fyrir skít og priki erlend amerísk leikrit eða bresk. Vegna þess að við erum á því málsvæði að okkar fólk les þessi tungumál. Það hefur minni áhuga á tyrknesku leikhúsi eða suðuramerísku leikhúsi. Af því að það hefur ekki tungumála getur til þess að skynja hvað er í þeim verkum. Þess vegna eru við mest að leika amerísku og ensk leikrit. Það er ekki einu sinni að við séum að leika dönsk. Við lifum náttúrulega í amerísku öld. Já.
En fyrir bragðið, við erum með hópa fólki sem að vill skrifa leikrit á íslensku sem fjalla íslenskan raunveruleika. Við eigum að sjá til þess að þau verk berist áhorfendum okkar. Við þurfum að sæna ákveðnum þjóðlegum arfi eins og það kallað sem bara líf fólks í landinu fyrir börn og unglinga. Ok, nú held ég skilji og svo framvegis. Hinga til hefur skilaboð stjórnarina verið það við leikustjóran, þú verður að bara reka þetta með sem mestum glæsibrag. Það við skilaboðum það að þú verður bara náinn sem mestu í kassan, verður að fá sem flesta áhorfendur til þess að hér geti verið líf í húsinu. Það sem þú vilt að segja að þú verður að reka þetta vel, en þú verður að hafa einhverja listræna stefnu sem að þjóna samfélagin sem við búum í. Við viljum meira af íslensku verkum, við viljum meira af að sækja út fyrir engilsaxneska heiminn, við viljum að sé meiri list, að leikfélagi meira erindi við samfélagið, annað en að búa til bara huggulega kvöldstund og eins og það séu að selja eitthvað konfettkassa. Já, ég meina, ef við horfum á það, hvaða sögu var verið að segja í Elli, hvaða sögu var verið að segja í Nýju lífum? Það var bara að strákur úr heimunum og stelpa svona með sjó. Það var sagan sem var verið að segja okkur, þó það verið að keyra í dægulega hlutunum að þessum verkum, þá var verið að keyra ákveðinni nostalgíu fyrir gömlu lögin Sungin og leikinn. Og það eru formúlur sem að náttúrulega ganga vel út allan heim. Og hafa verið gerðar út allan heim, sambærilegar sögur, tekið svona einhver söngbók frá einhverjum poppurum og búið til söngleikt. Já, ég meina það búið að vera að gera það alveg frá því. Þú ert ekki að finna því? Nei, ég finn það frekar af innflutningi á Moulin Rouge. Ég finn ekki að því. Ég álít að það sé söngvasafn í landinu sem dugir minnstakosti í 6 íslenska söngleiki. Ég fer ekki að telja það upp hér, en ef ég verð formaður þá skal ég koma skilabóðum. Það er ekki nóg að segja góð söngbók, heldur þarf fólkið að vera standa þjóðin einhvern veginn nærri hjarta og sumir hafa kannski svona svona shaky sögu, að þeir getur fyllt tónlistina en eru kannski ekki alveg. Já, þess vegna þarf að nota tónlist þeirra sem afskjala. Eins og Gylfi Ægisson, hann vantar ekki lögin hans. Það er bara eitthvað við söguna sem Nei, ég meina, við getum alveg farið í gegnum allan söngkatalógin alveg aftur í Inga T. Lárusson, sko. Já. Við getum gert það. En svo það verið dásalegt að sjá Megas á sviði, en fjármálastjóri myndi ekki mæla með því. Það verður erfið sýning. En ertu að segja það að við verðum þá bara sem leikfélag að taka þá guðsu? Svo við tölum Magnús og Magnús að sem eru náttúrulega 3 fræknir söngvahöfundar með stóran katalóg, að það segir ekkit að það sé ekki hægt að búa til söngleiki úr þeirra katalóg ef þú ert með sögu til að setja lögin inn í. Eins og var náttúrulega á sínum tíma með Mamma Mia. Ég meina, það var datt engum í huga að vera þetta búið til söngleik úr ABBA-lögum. Nema stelpu í Bretlandi sem að hafði vann með þeim, að hafði unni með þeim og þurfti að því að var áhuga konum hesta og Björn átti hest í London sem þurfti að fara með í útreiðatúr í Hyde Park á hverjum degi. Og hún sagði, má ég pröfa? Og hann sagði, endilega. Ég hef ekki mikla trú á því, en endilega. Hún fór upp í hillu og sótti franskt leikrit frá 18. öld og tók fléttun úr því, og úr því var Mamma Mia. Já. Við eigum nóg á ævintýrum. Já. Meiri segja bara á okkar tímum. En nú vísar í verk sem hafa verið sett upp í Borgarleikhúsinu, þannig að maður gæti sagt frá þessu sjónarhorni að svona heilt yfir, þó að segja kannski þetta að Moulin Rouge falli ekki inn í þetta, að þá heilt yfir hefur leikurinn bara gengið ágætlega þessari braut. Að búa til mikilvægar leiksýningar og ná mörgum inn í salin. Meiri segja sko að leikfélaginu gekk til dæmis ágætlega þegar Kjartani Ragnarssoni datt í huga búa til söngleik við frumsamda nýja tónlist Atla Heimi Sveinssonar stríðsálin. Það gekk alveg ljómandi vel. Þannig að við eigum bæði dæmin, ég meina Jónas og Jón Múli, þeir sömdu fyrir leikfélagi Delur í Búbúnis og það var leikið í 2 ár. Þannig að það er alveg þetta tína dæmin sko til úr hinni áttin líka. Var ekki reynt að endurflytja það dæmin? Jú. Það gekk ekki. Nei, það tókst ekki vel. En það flókin? Það reyndist vera aldið orðið. Já, það er mjög flókið að flytja hluti á milli menningar heima
og að sömuleyti eitthvað sem að gerðist fyrir 50-70 árum í Íslandi. Það tilflutningur menningar heima. Það náttúrulega svoleiðis, ég veit ekki hvort þú ert áhuga söngleiki. Ég delir í Bú Bóris og ég átti þetta samtal við Gísla Rúnar sem hafði mikið draumum að ná þessu inn í nútíman. Hann lýsti fyrir mér annmarkunum á því og mér sýndist í sýningunni sem var síðan sett upp að það voru allir annmarkandi mættir. Hann velti þessu mikið fyrir sér. Við áttum einu sinni langt samtal í köldum bíl það meðan að hann var hér. En það er gríðalegt framboð af söngleikjum beggja vegna Atlantshafsins. Ástandið er reyndar orðið svoleiðis á Broadway núna að stærstur hlutaðum þeir skil ekki hagnaði. Ágallinn við söngleikina er náttúrulega bara fyrst og fremst sá að þeir gera yfirleitt ráð fyrir alveg gríðarlega dýrum umbúnaði. Þeir kalla á mikla vinnu samanber Moulin Rouge sem er búið að vera í þróun frá því að það var frumsýnt 2017. Og ef maður fer inn á heimasíðu Moulin Rouge sem er til, þá áttar maður að segja á því að það er ekki einn danshöfundur að þeim. Þeir eru 7. Verkið er sem sagt það er búið að vera að bæta það alveg stöðut frá því að það var frumsýnt. Enda náttúrulega er það það er pródúkt sem er verið að sýna víða lönd og það er verk sem er þannig að þú kaupir pakkan. Þú fær tónlistina, þú fær dansinn, þú fær leikmyndina, þú fær búningana, það kemur gámur. Paint by numbers. Já. Gallin við svoleiðis er náttúrulega að það er fundin leið til þess að búa til Moulin Rouge söngleikinn sem hægt að setja hvað sem í Tyrklandi, í Suður-Ameríku, á Broadway og allstaðar. Japan, Asíu. Já, og sumleiti er þetta, mann getur sagt að þetta er þá bara heimsmenning, en það er ekki alveg þannig að menning er eiginlega allavega tvískipt. Það er eitthvað sem að ferðast allstaðar og svo er hitt eitthvað sem er eitthvað lokal. Og það er hvort getur verið á hinum staðnum. Michael Jackson hefði ekki slegið í gegn á sveitaballi á Fáskursfirði. Þannig bara passaði ekki í það. Og það sem að menn dönsuðu við og sungu þar og revjurnar sem það voru settar upp, það myndu aldrei geta... Það eru óskiljanlegar. Það eru óskiljanlegar í öllum öðrum menningarsvæðum. Og þetta er ákveðin svona kunst í að reka menningarstofnun. Því að þú verður að, þetta er það sem að Laxness sagði að ég þarf að vera sannur Íslendingur og sannur heimsborgari á sama tíma, var það ekki hann sem sagði til þess að ná því að láta þetta falla saman. Já. Sögur af heimaslóð þær geta orðið heimsögur. Já, geta orðið. Og verkefni okkar hérna heima er að segja heimasögunar. Verkefni okkar hérna heima, af því að þú tönglast nú eiginlega á því að klukkutíma fresti á þessari stöð, að reyna að skilja heiminn. Samfélagið okkur sjálf. Já, okkar verkefni er það er hinn í sjálfsögu Leikfélags Reykjavíkur, þá rís hún hæst þegar það tókst að fá 5 menn til að skrifa sýningarhæf leikrit á öðrum áratug síðustu aldar og svo aftur upp úr 1960 eða 50. Það er toppurinn þegar að leikfélagsmenn segja sína sögu. Og við verðum bara að horfast í augu við það að það eru ákveðin svæði sem að sviðslistir áttu, það heyrast engin útvarpsleikrit lengur Nei, það er takmarkað hvað það er að sjónvarpsleikritum. Við erum að sjá það að það er möguleiki á því að næsta ár þá verði engar íslenskar kvikmyndir vegna þess að það voru hnökrar í fjármögnunar ferlinu. Við erum fara að horfast í augu við það að stór hluti af íslenskum listamönnum í kvikmyndaðina þeir eru aðalega þjónar við erlend fyrirtæki. Og hvað eigum við að gera þá þegar það er æft á öllum götuhornum, við erum að tapa tungumálunum, við höfum ekki möguleika að segja okkar sögur, upplög bóka er að dragast saman, þó allir sé að reyna að skrifa einhvers konar skáldsögur. Leikhúsið þarf að heimta höfundana aftur inn í húsin. Og maður sér það bara til dæmis á því sem Magnús Geir er að gera, að hann stefnir alveg ákaft í þá átt. Fyrst og fremst vegna þess að hann er komið á rekstrarreynslu sem leikhússtjóri úr 3 leikhúsum, að það skiptir mestu máli fyrir íslenska áhorfendur að þeir heyri og horfi á íslenskar sögur.
og leikfélagið á óhyggjað að stiga í það átt. Líka vegna þess að við sjáum það allstaðar í kringum okkur, að það sama að gerast og þarf að gerast hér. Menn eru að búa til lókalsögur sem endurspegla samfélagið, átök innan fjölskyldunar og þau vandkvæði sem nútíminn í. Og þetta eina musterið fyrir utan hljómleikasalinn og kirkjurnar, þar sem fólk kemur saman, sest niður, þekkir ekki neinn í salnum og það upplifir sammannlega tilfinningu eða tekst að bera tekstan fram á sviðinu á réttan hátt. Og slekkur á farsímanum. Að ógleymdu því, þeir eru ennþá hringjandi í miðjum sýningum þó að fólk sé varað við því í upphafi, slökkvið á símanum. En þetta eru einu salir þar sem að fólk slekkur á símanum. Það leikhúsið, tónleikasalurinn og kirkjan. Þetta eru hofin og við eigum fínt hof og við þurfum að fylla það að lífi, þjóðarinnar, leikhúsgestum á öllum aldri. En að því að þú ert svona áskorandi í frambúðinu, að því að uppstillingarnefnd kemur fram með og stillir upp Magnúsi Ragnarssoni sem formanni sem kunnur sjálfstæðismaður. Þegar þú varst að tala um forminn, þá var þetta allt meira og minna sjálfstæðisfólk. Er það einhver svona hefð orðin að sjálfstæðisflokkurinn eigi formanninn? Eins og raunverulega í útvarpsstjórunum? Að sjálfstæðisflokkurinn fær búin að fá að velja formanninn í útvarpsstjóran þar í 45 ár, held ég. Já, ég held að síðasti formaður Leikfélags Reykjavíkur sem að var ekki með pólitískt yfirbragð, skulum við segja, hafi verið Jóhann Jóhannsson. Þaðan í frá þá hefur án þess þó að þetta fólk allt saman beri skírteinin utan á sér, að þá hefur stjórn Leikfélags Reykjavíkur borið þann svip að þar fari fyrir formennsku sjálfstæðismenn og þar sé ákveðin hlut í stjórnarmanna fyrrverandi eða núverandi starfsmenn samtaka atvinnulífsins. Það kann að vera klókt að það erfitt að fara móti þessum öflum í samfélaginu og það sé betra að hafa þá, eins og stundum sagt, inn í tjaldinu og piss út. Það erfitt að standast andstöðu viðskiptaráðs samtaka atvinnulífsins sjálfstæðisflokksins. Þannig að kannski þetta lærdómur leikfélagsins að það sé best að leyfa þeim bara að hafa. Það náttúrulega var á sínum tíma að þá var það alveg auðsýnilega stefna þeirra sem að voru ábyrgandi í starfi leikfélagsins. Eftir viðarsmálinu þá má segja að það hafi að vissuleyti kólnað sambandið við meirihluta, ráðandi meirihluta í Reykjavík. Og svona ákveðið fálæti sem að þar var alveg þangað til að Ingibjörg stóð að því með Þórhildi að þessi viðbygging var reist. Það var talið, held ég, á þess þó ég hafi rekið garnir úr þeim sem að voru þar í forsvari, að það væri hollt fyrir leikfélagið að eiga skjól í Morgunblaðinu og Sjálfstæðisflokknum. Þess vegna kom Styrmir Gunnarsson inn í stjórn Leikfélags Reykjavíkur. Þó að hann ættir að rekja. Árni Avans var einn af forkólfum leikfélagsins á fyrstu áratugum þess. Þannig að sömuleiðis Valur Valsson hjá Íslandsbanka, hann var sem sagt kominn af leikfélagsættum. Það voru ákveðnar fjölskyldur sem báru leikfélagið upp alveg til 1930 sem að voru mjög valdamiklar í samfélaginu. Þarf ekki að draga neina dul á það. Með Styrmi kemur Inga Jóna inn og það var að vissuleyti ákveðin skýr tilraun til þess að fá annað valdajafnvægi innan stjórnarinnar sem að hafði verið í upplausn vegna innri átaka fyrst og fremst leikandahópsins. Þetta hefur verið greint í erlendum fræðiritum sem ákveðin uppgjöf í því að listamenn reki sýningarými. Og við getum farið yfir alla söguna, farið yfir tónlistarlífið og hvernig það var, farið yfir myndlistarlífið, hvernig það var.
öll þessi fyrirbæri, tilraunir listamanna til þess að búa til sýningarvettvang fyrir sig, hún lendir oft í persónulegum og pólitískum ógöngum. Hún getur bara lifað tiltekinn tíma. Já, hún sem sagt... Hún sprettur af hugsjón. Já, hún sprettur af hugsjón og hún verður til í má segja ákveðinni eindrægni, eins og til dæmis átökin sem verða innan myndlistamannana sem snúast bara náttúrulega fyrst og fremst fíguratíva list og abstrakt, þau voru heftarleg. Við vorum með rithöfundafélög hér sem voru nánast flokksbundin. Þau eru í hvoru félaginu ætlar að vera. Já. Nei, ég nefndi þetta bara með það sem svona sjálfsprotti getur við hægt en byggt á svona hugsjón til samanburða við það sem stofnun og stofnunarvætt. Það sem stofnun og stofnunarvætt hefur tilningu til þess að geta að lifa lengur af því að hugsjónin persónubundin og hún oft tengd á einhverjum persónum og einhverjum fleiri ákveðni svona innkomu inn í listalífið á einhverju erindi sem að vegna þess að heimurinn síkugur að þá dugar það ekki lengi og þegar kannski sú hugsjón hefur dofnað eða það erindi ekki jafnt brýnt að þá situr eftir átökin á milli fólks sem oft eyðileggja sér félög. Í sögu leikfélagsins þá gerist það náttúrulega það leyti sem að ég hafði eitthvað það að segja fyrir 25 árum að þá var til dæmis leikfélagi gert að sjálfseignarstofnun. Það hafði bara verið félag og þá náttúrulega það lent inn í lagaumhverfi sjálfseignarstofnunna og það þegar maður skoðar sögu sjálfseignarstofnunna á Íslandi frá segja 1920 að þá kemur alltaf upp í þeim ákveðin, það svona uppdráttarsýki sem að getur farið að einkenna þær fyrst og fremst þannig að stjórnunarformið staðnar og þær hafa tilhneigingu til þess að ein stjórn getur aðra sjálfu sér og það endar með því að þú ert komið með einhvern hring af einhverjum starfsmönnum sem að bara skipa lagspæðu sína í stjórn. Og klíkuræði. Já, ákveði klíkuræði. Það eina sem að getur komið í veg fyrir það að það verði örlög Leikfélags Reykjavíkur það að félagið sé virt. Hefur félagið tilnefningu í stjórn sjálfseignarstofnunarinnar? Eða það gegnir stjórn leikfélagsins? Stjórn leikfélagsins, hún gegnir í samræmi við lögin nánast því hlutverki sem fulltrúaráð sjálfseignarstofnunar ákveður. Þannig það verið að kjósa já. Og það sem að þú vilt að þá efla leikfélagi til þess að það endurnærist, til þess að geta staðið undir þessu hlutverki. Já, ég vil gera þá kröfu til þeirra sem eru í leikfélagi Reykjavíkur að þeir átti sig á því að þeir hafa ákveðna hugsjónulega skyldu gagnvart viðgangi sviðslistana í borginni. Og þá væri þá félagið vettvangur til líklega umræðuna og... Það gæti orðið það. Við því miður þá gerðist það í kjölfar viðarsmálana að leikhópurinn, hann tók að forðast félagið. Hann vildi ekki lenda aftur í þessum eldi og ég finn það núna þegar að það verið að gera einhverja svona kröfu á félagið og á leikarahópin og leikarastéttina og leikstjórastéttina. Þetta ekkert smávegis, þetta 400-500 manna starfsgrein í rauninni sem að vinna við sviðslistirnar og þá erum við ekki að taka dansarana með. Að fólk hrætt við ábyrgðina. Fólk hrætt við það að það sé að lenda í einhverju eldskýrð. Kannski það hrætt bara við flokkadrætti og svo vinnur hinn hópurinn og þá verð ég bara rekinn. Já. Eða þá ég alltaf gæin sem að deyr fyrstur í leikritinu. Ég meina, það fyrsta sem að ég spurður að þegar ég tala við fólk úr leikhúsbransanum í kjölfar þess að ég næ saman ágætum hópi mjög reyns fólks. Hver talaði við þau? Voru þau stoppuð? Með náttúrulega hugsunarháttur sem að ég veit ekki alveg hvernig ég á að lýsa honum í fyrsta lagi náttúrulega engar sannanir fyrir því og það er tóma getsakir sem á bak við það. En við þekkjum það náttúrulega bara úr pólitísku lífi í sveitarstjórnum, í pólitík sveitarstjórnana, þar sem að þú ert komið með mikla nánd í þorpinu eða héraðinu eða hvernig sem
að þá fara menn alltaf út í einhverja svona spekulasjónir. Mitt framboð fyrst og fremst málefnanlegt framboð. Það erfitt í þröngum hópi. Harðvitustu kostningabaráturnar á Íslandi eru prestkostningar í fámennum söfnuðum. Já, enda var náttúrulega ákveðið að bara taka það vald af sóknunum og bara setja það í hendurnar og biskup. Það gekk svo illa að það var eiginlega niðurstaðan, þetta væri ekki hægt að kljúfa söfnuði með þessum hætti, að láta það fara að velja. En þú ætlar að gera það, þannig að þú ert einn í frambúði á þínu lista. Má ég spyrja því að daginn eftir segja allir, nei, ég ekki á þessu lista. Má vera að þú í ákafa þínum hafi leitað til fólks og tekið það að þau sögðu ekki þvert nei við þig, tekið það sem ég ái? Frá því í byrjun ágúst þegar ég fer að ná þessum hópi saman að þá verður náttúrulega til skjalleg gögn sem sýna það að alveg fram yfir það að framboðið var afhent að þá voru allir á bátnum. Já. Þannig það einhvern veginn kemur ágjöf sem það að við erum síst af öllu viljum við rugga bátnum. Já. Og þá fer fólk bara. Já. Og hvað við því að segja? Við því ekkert að segja annað en það verulegur missir af þér, elsku vinur. Þú hefur alveg ótrúlega reynslu. Þess vegna valdi ég þig. Þú hefur sérþekkingu á ákveðnum sviðum sem að væri æskilegt að væri inn í stjórn. En ég virði fullkomlega að þú viljir ekki vera í þessu framboði. Hvenær kosið? Kosið 28. þriðjudag klukkan 8. Ég ætti ekki að fá Magnús Ragnarsson. Þeir sem að gætu haft einhvern áhuga á því að vera í þessu félagi, þá má náttúrulega bara taka það fram að það hægt að sækja inngöngu í félagið og heimasíðu. Og allir fá að kjósa? Það ekki alveg ljóst. Við eigum eftir að sjá framkvæmt þess hvað núverandi stjórn virðir umsóknir inn í félagið lengi áður en að fundurinn hefst. Það kostar 6.000 krónur að gangi í félagið. Því miður þá hefur félagsstarfið ekki verið þannig að það sé endurgjöf í því, þó að það sé náttúrulega alveg fulljóst að menn sem að ætla að vera í þessu félagi, þeir hafa ákveðin forgang á því að komast á ódýran hátt á sýningar leikhúsins. Þó ekki væri nema það sem til dæmis félagar í rithöfundasambandinu hafa að geta nálgast ódýra miða þegar sýningar seljast ekki. Og hvað á ég ekki bara hafa eftir því að skynja hvað segir alltaf í Ég segi að við sitjum hérna til þess að reyna að skilja heiminn og samfélagið okkur sjálf í leiðinu. Til þess leikfélag Reykjavíkur líka. En ég samt að velta fyrir mig hvernig þú sérð fyrir þér starfsemi leikfélagsins, af því að það hérna eftir með stofnun og ég þekki það sömuleyti af því að ég var í stjórn SA á tímabili. Það sem er með almennt félag sem að rekur mikilvæga starfsemi og starfsemin verður að vera fagleg, þannig hún verður að sinna því, þannig verður að bera virðingu fyrir svona faglegum uppbyggingu leikhópsins og annað slíkt. Það ekkert að fá áhuga manna félag og fara að segja atvinnuminnum hvað þau að gera, þó að þín stjórn hafi meira og minna verið atvinnufólk úr leikfélaginu sem á kannski ekki við þá stjórn sem að uppstillingarnefndin lagði fram. Þannig þetta svona flóki hvað átt að gera við, hvernig get ég haldið lífi í félaginu, það sem að megin verkefni raunverulega mjög þungur rekstur og áhættusamur, þú mátt ekki mistiga því, þá getur þú mistið það. Þannig að það sem ég er að velta hvernig þú sérð fyrir þér að halda lífi í leikfélaginu sem félagi til hliðar við það að bera ábyrgð á þessu rekstri. Mjög góð spurning. Hefur að hittast einu sinni í mánuði og tala leiklist og... Í fyrsta lagi þá má náttúrulega gera ráð fyrir því að innan félagsins geti orðið umræða þær áætlanir og undirbúning af þeim áætlunum sem leikhússtjórinn á að leggja fram. Það kemur til dæmis í ljós sem að skoðar samning Reykjavíkurborgar frá því í nóvember á síðast ári. Að Reykjavíkurborg, hún hefur búið til ákveðin ventil fyrir starfsemi félagsins. Það verður á hverjum tíma á 3 mánaða fresti að gera grein fyrir þeim ráðagerðum sem eru upp í félaginu. Hvaða sýningar eru væntanlegar, hvernig þær eru fjármagnar og svo framvegis. Og það er náttúrulega fullkomlega eðlilegt að
leikhússtjórinn, hann gerir bæði starfsmönnum og félögum grein fyrir því hvað hann ætlar sér á hverjum tíma. Svo dæmi sér tekið. Síðan væri náttúrulega mjög hollt fyrir þetta leikhús og öll önnur leikhús sem að vilja ná einhverjum árangri að það sé rætt þær sýningar sem eru yfirstaðnar. Hvað náðist í þeim? Hvort sem að það er gert með einhverjum mönnum á palli, jafnvel mönnum utan á bæ. Þannig að það sé einhver diskussjón það hver voru markmiðin, hvað náðist. Vegna þess að í vinnuhópnum, í tilviki Borgarleikhússins eru 170 manns. Þetta er stór vinnustaður. Að þá náttúrulega þurfa menn aðeins að meta hvað voru við að gera. Var þetta bara, eða lokuðu við bara þessum kafla og törum aldrei hann meir? Já, það mætti vera meiri umræðu, ég fagna því. Þú ert að benda á það og ég trú á umræðu í samfélaginu. Í öllum samtökum listamanna sem eru starfandi. Ég hef unnið, er reyndar þáttakandi bæði í rithöfundasambandinu og nokkrum félögum. Að þá eru menn stöðugt að takast á við þetta. Hvernig gekk þetta? Náðu við árangri? Erum við að ná árangri? Hverjir eru að fá framgang? Erum við að horfa á rétta endurnýjun til dæmis á starfskröftum leikhúsuna, alls landsins, allra áhugamannafélagana, skólana í þessari stóru hreyfingu sem leikhreyfingin er. Hún nær alveg niður í barnaskóla. Erum við að ná einhverjum árangri þar? Er fagfólk til dæmis að fara inn í forskólan, grunnskólan, framhaldsskólan, háskólan og búa til þennan vettvang fyrir þessa ótrúlega frumstæðu þörf okkar að leika eitthvað annað en við erum, sem er frelsandi athöfn og þroskandi. Á öllu þessu svæði, til dæmis í leikstjórafélögum, þá er bara verið að tala um það. Hvað eru menn að fá í laun á Hornafirði núna til þess að setja upp einhvern farsa? Hverjar eru á aðstæðunar? Þurftum við að fá rosalega mikið lánaða kosturum? Hver sá sönginn? Og svona. Þetta er bara hreyfing sem er virk í landinu, hún er falin, nema þegar hún mætir áhorfendum á seldum sýningum. En á síðustu öld þá fóru leikfélög í skólan og hlera. Maður myndi nú ætla það að því að félagsrýmið okkar hefur breyst, að félagsrýmið er komið inn í alls konar hluti í símanum okkar og tölvun okkar. Er eitthvað í þessu að leikhús eigi að fara inn í önnur félagsrými? Leikhúsið hefur náttúrulega fyrst og fremst verið alveg frá því að í Borgarleikhúsinu alveg frá fyrsta starfsári. Þegar að Soffía Jakobsdóttir bryddaði upp á því að vera með barnasýningu og heill árgangur var tekin inn. Síðan hefur það verið í leikhúsunum alveg fastur passi. Og það sækja fólkið í leikhúsið, frekar heldur að fara með leikhúsið út. Já. Þannig það er ekki. Þannig eitt í loki kannski. Er það ekki svolítið stort afrek að þú segir að séu svona 500 mann sem að hafa atvinna leikhúsið, ég er fleiri þú telur allt saman til. Það eru, hvað það eru, 180 mann sem að vinna? Það eru 400 manns í leikarafélaginu. Já. Það eru 100 manns í leikstjórafélaginu. Ég veit ekki hvað eru margir virkir núna í leikskáldafélaginu. Þetta er stór félagsleg hreyfing. Segjum bara 600-700 manns sem að skilgreina sig að sem tilhærandi starfstétt sem ætti hafa tekjur af list sinni. 180 mann sem að vinna í leikhúsinu, 100.000 Íslendingar sem kom í leikhúsu hverju ári. Er það ekki stórkostlegt afrek að séu bara 100 manns í leikfélaginu? Jú, það náttúrulega, ég hef spurt sjálfan mig svolítið að því. Þessi fleiri í dúfnar eftir félaginu? Ég var náttúrulega einn af þeim sem stóð fyrir því að opna þetta félag á sínum tíma. Af því ég taldi að það væri nauðsynlegt fyrir félagið ef það ætti að þrífast, að það væri opið öllum þeim starfskröftum sem eru að vinna í atvinnu, að mennta sig í atvinnuskyni fyrir þennan miðil. Að það ætti ekki að vera bara lokaður klúbbur þeirra sem að vinna á kvöldin í Borgarleikhúsinu. Ég vildi fá stærri vettvang. Mér sýnist þá framkvæmt síðustu ára og ég reyndar hvarfa þessum vettvangi og hætti að fylgjast með honum eins og ég gerði áður, að sú tilraun hún hef ekki tekist og þá getur maður bara gert annað. Ef maður hefur trú á hugsjóninni, þá reynir maður bara aftur.
Herðu, Páll Baldvin, takk fyrir að koma hingað og ræða leikfélag Reykjavíkur. Takk. Og eins og hér hefur margsins komið fram að þá sittum við hérna við rauðaborðið, við erum allir að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli í þeirri leið eftir augnablik. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurum minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýju kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Já, maður hugsa stundum verður við dagskrárstjórnendur, við fjölmiðlafólkið, ekki að sýna aðeins meiri fjölbreytileika í vali á viðmælendum. Hvað með verslunarfólk? Erum við alla jafna að ræða við verslunarfólk eða pípulagningamenn eða öryggisverði? Nei, það er ekki þannig. En við eigum okkur öll merka sögu. Atvinnuferill sumra er líka þannig að fólk skiptist stanslaust vinnu, stundum til að klífa metorðastegan, en á dögunum sá ég á félagsmiðlum að gamall kunningi minn og samstarfsmaður endar í hljómsveit fyrir mörgum áratugum. Hann hafði unnið í sömu tónlistarbúðinni í meira en 30 ár. Og mér finnst það áhugavert, mér finnst það sýna mikla tryggð og mér datt í huga að þetta gæti, að það að kalla þennan mann í spjall gæti varpað einhverju ljósi á tónlistarsögu okkar venjur og fleira. Og hann er hingað kominn, bassaleikarin geðþekki og verslunarmaðurinn Jón Kjartan Ingólfsson. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Búðin sem ræðir, sem þú hefur sýnt svo mikla tryggð, hvaða búð það? Hún heitir Hljóðfærahúsið. Reyndar hét það ekki þegar ég byrjaði. Nei. Ég var ráðinn á sínum tíma til starfa í tónabúðinni sem opnaði útibú hérna í Reykjavík 94, hafði verið starfandi á Akureyri síðan 1966. Ég þekkti eigandann frá fornu fari, hafði spilað með honum fyrir norðan í fyrstu hljómsveitinni, professional spilaríinu. Svona gömludasa hljómsveit þegar ég var 18-19 ára gamall. Þá varstu að spila gömludasa? Já, góður skóli. Já. Og hann hringdi í mig einn morgun og sagðist vera að opna útibú í Reykjavík og hvort ég vildi ekki vinna þar. Og þar vann ég hjá honum þangað til hann hætti fyrir aldurssakir og seldi 2007 og Hljóðfærahúsið keypti tónabúðina og sameinaði verslarinnar í Reykjavík og þar hefur verið síðan. Þar hefur verið síðan. Já. Kannski áður en við förum í alla þessa verslunarsögu, ertu sjálfmenntaður hljóðfæraleikari? Að langmestu leyti. Ég tók einhver ár eins og allir í blokkflötu þegar maður var krakki, Já, já. Pyntingaraðferð? Já. Ekki að mjög fannst það gaman. Var það? Já. Já, á blokkflötu ennþá. Ég feikilega vondur á hana. Alveg. En hérna, svo var þótt ég mjög efnilegur harmoníku unlingur. 12-13, þá var ég með nikkuna framan á mér alveg vilja vekk. Áhugavert. Þú ert fyrir norðan, þú fæddur á Dalvík. Já. Og þetta er á Dalvík sem þetta er. Já. Og síðan þótti töff að vera 13 ára með harmoníku framan á sér? Það þótti ekki töff, nei. Bara alls ekki. En ég hef aldrei þótt töff, þannig að það er ekki leið. Jú, þú hefur alltaf verið töff í mínum huga, Jón Kjartan. En allavega, ég fékk áhuga á bassa eftir barsfæðir, einn af systur minn að spila á bassa og þau byggu í kjallaranum heima og hann var með magnar þar. Ég prófaði bassa þegar ég var 10 ára og fannst þetta ógurlega skemmtilegt apparat. Þannig að ég fékk eitthvað smá vinning í happadrætti og keypti mér bassa. Seldi svo nikkuna til að kaupa með magna. Nei. Það var bara þetta er fallegt. Ný byrjun. Og þarna er teningunum kastað. Já. Og síðan ég fór einhvern tíðan tók 1 stig og píano einhvern tíðan, ég tók 1 nötur á rafbassa þegar ég var búinn að spila í 10 ára eða eitthvað. Þannig að sjálfmenntaður mest en svona með einhverju tónfræði og hljómfræði kunnáttu úr skólum aðalega.
Og þú ert ekki gamall þegar þú ferð fyrst að afla þér fjár sem tónlistarmaður? Nei, 16 kannski. 16? Einhverju leið. Það er ekki stuðkomarinn, það er einhverju fyrir stuðkomarinn. Það er fyrir, það er reyndar einn af stuðkomarins félögunum mínum, Magni, gítarleikari. Hann var með mér í þeirri hljómsveit, það var fyrsta hljómsveitin okkar. Magni Gunnars. Já. Við æfðum á eyðibíl í Hörgárdal sem heitir Steðji og kallum okkur Steðjabandið. Já. Það vorum við Magni og Halli Gulli sem var landsþekktur trommari, spilaði með Stjórninni, Lóðinni, Rottu og allum fjáranum sko, agalega góður spilari og var reyndar orðin agalega góður strax þá, hann var búinn að vera í bransanum sína á 12 sko. Þetta var mjög skemmtilegt. Þið eru þarna að æfa á eyðibíli? Já. Og fannst öllum það bara í lagi eða voru einhverja sögur að þetta þetta gæti nú ekki leitt til góðs? Ég heyrði ekki þær sögur sko, allavega. Það var gammal bóndi sem við konumst við sem átti þetta og leiði okkur aðstöðu fyrir skíð og ingenting sko. Því að þá eins og nú alltaf er stóra vesenum með að vera í svona hljómsveitarstúsi að komast einhvers inn. Já, einmitt. Ég á gamalt hesthús í Vogum í Mývatnssveitinni sem var breytt í æfingastað. Okay. Og sumir segja að hljómsveitin Hver, þú kannski kannast eftir henni. Já. Og hún hafi sem sagt eiginlega orðið til þar og ég man eftir því þegar ég er krakki að þá berast viltir tónar úr þessu hesthúsi sem kallað var Blikkhúsið. Okay. Þannig að menn voru að bjarga sér með það húsnæði bara sem að þú ert á eyðibílinu og við erum í hesthúsi og þetta voru skemmtilegi tímar. Já, mjög svo. En segðu mér svona bara fyrir forréttinsakir svo að viðtalinu sé að hann snúi við. Já. Þetta er samtal, ekki viðtal. Já, ok. Hver? Það voru náttúrulega þær stelpur Erna, Eva Erna. Já, en þeir voru... Og svo Steingrímur Óli Sigurðsson, trommari man ég. Jú. Þórhallur Kristjánsson og Leifur Hallgrímsson, gítarleikari og bassalekararnir. Þeir eru frændur, eru frændur mínir í Vogum og á þeirra vegum var þetta Blikkhús eða hesthús. Og þeir fara í mennskólan á Akureyri og kynnast þessum sem þú nefnir og Hilmar hét einn og eitthvað fleira. Flott band. Já, flott band og hver meiri segja fór í Víking á einhverjum tímapunkti fenguðu sér held ég ameríska soul-sönguna og þau voru að gigga í Bandaríkjunum. Já, vantaði svo mikið eina sönguna í viðbót. Já, nú man ég ekki alveg sko hvort það hefur þá verið þegar þessar föstu voru konar yfir í Brunaliðið, var það ekki þarna? Það fór í Brunaliðið og voru náttúrulega bara að syngja með öllum alls konar bakrættur og skraut. Það skal tekið fram að ég þekki þessa sögu ekki nógu vel en ég bara tengdi við það sem þú sagðir með eyðibílið að æfingastaðirnir voru ansi frumlegir oft. Já, ég meina hvaða kítara sem þetta voru komast inn í sko. Já, einmitt. Stuðkompanið síðustu árin sem mánuðin sem við störuðum, árið trúlega, þá leigðum við sko efri hæðan á trésmíðaverstað á Akureyri. Já. Þú veist, alltaf svona sagreik og svona viðarlykt. Já. Og þegar ég kom inn í stuðkompanið sem hljómborðsleikari sem staðgengil fyrir Atla Örvars, þegar hann tók sér námsleyfi, þá æfðum við nú bara voðalega lítið. Við vorum aðalega að spila, en við vorum líka að spila alveg rosalega mikið. Tókum smá törn þegar þú varst að koma inn. Já. En síðan nú var þetta bara að spila. Við vorum náttúrulega, tókum þannig 6. Þú varst með okkur 4 mánuði í september svona áramótum. Já. Og við tókum af því held ég 6 vikur út í Vestmanni. Já. Bara 3 kvöld í viku og alveg törn. Og desember var sko, hann var þegar Kalli samdi jólalagið, Karl Örvarsson, jólastund, þá hrikti nú heldur betur í öllum stóðum. Það var svo brjálað að gera að það hálfa var nóg sko. Man eftir þegar við vorum að reyna að ná, Steinar var með einhverju stór jólatónleika í Háskólabíu áður en það voru svona kundags að allir voru með jólatónleika. Það sem var að kynna þessa plötu, safnplötuna Jólastund. Já. Og allir þeir artistar sem að þar komu fram áttu að koma fram, vissulega. Og við vorum náttúrulega með fyrsta lagi á hlið A sem að
menn héldu að yrði mest aðalagið og vinsalast sem að vinsalt var það, en ég held að fyrsta lag var hlið B, Jólahjól, það var mögulega slegið við. Já, var þetta sömu plötu? Já, en við vorum, þetta voru sunnudegi, við vorum að spila í Eyjum á Laugardegi og það var eitthvað að veðri, það stóð mjög tæft að við myndum ná í hús. Já. Þegar við vorum að bera inn græðurnar var komið fólk í salin. Já, einmitt. Og svo var það náttúrulega þetta furðulega gig með Meatloaf. Gig og gig ekki. Það var ákveðið ævintýri, það var svona kannski ákveðið á svolítið á bensku stíð þetta format að vera að fá inn stór nöfn að utan. Já. Það var ekki komin þessi fagmennska í svona tónleika umgjörð eins og í dag. Alveg rétt. Þetta var bara einhver einn kall sem hélt utan þetta og rekju rasvasanum hans. Já. Og það var engin svona professional hljóðkerfa eða svo kallar backline, tækja leiða. Þannig að Bobby Harrison sem hélt utan þetta, hann var búinn að hafa samband við okkur og athuga hvort við gætum til lánað trommusett og bassamagnar og eitthvað svona dót sem okkur. Það var bara alveg sjálfsættarlegu stjörnunum að pota í græðunar okkar. Svo kom í ljós þegar við ætluðum að fara að taka hljóðprufu og gera klárt að við máttum ekkert spila í sömu græjur og þeir. Nei. Þó það væru okkar. En þeir báruðu líka við að okkur og við værum á seinir. Já, það var nú þeim að kenna mig, eða hljóðkerfinu bara óprofessionalism að kenna. Já, og þá kemur upp þessi staða að no guys, bara þið spilið ekki neitt. Já, og við erum náttúrulega búin að leggja í fullt að kostnaði og taka rútu með okkur og alla græðurna suður til að spila fyrir. Já. Ég held að það hafi ekki átt að vera greiðsla, bara ógeðslega góð kynning og gott stuð. Og svo allt í hennu var það farið út gluggann, sko. Já, og þá fær ungur maður úr Mývatnssveitinni brjálaða hugmynd sem bara að segja nei, við spilum víst og ég fæ fund með Meatloaf og við Kalli löpum inn í það sem verið að sminka til og ég segi bara, heyrðu, þetta gengur ekki, við verðum að gera eitthvað í þessu, við erum hingað komnir suður, við erum búin að hafa mikið fyrir því og við þurfum að spila eins og þú baðst okkur að gera og hvernig leysum við þetta? Já, það var svona minningar skólast í allar áttur á þessum tíma. Úrlausnin var svo að okkur böðst og þeim fannst það afskaplega vel boðið og við máttum koma á svið með Meatloaf og hljómsveit í svona rock og roll sirpu. Sem okkur, ég var nú á þessu fundi líka, sko. Ég held við verðum allir. Var það? Og lítið þóttu okkur til koma. En ákvaðum að sættast á þetta þar sem að annað var ekki búið. Já. Og Meatloaf náttúrulega ekkert sérstaklega flinkur í íslensku frekar en útlendingar almennt. Nei. Með mörgum undatekningu sem er heima hérna náttúrulega. Þannig að þegar hann kynnti okkur á sviðið er mér sérstaklega minnist þetta. Please welcome on stage The Stud and Company. Fólin og félagar. Þetta var rosalegt. Þetta var skemmtilegt, já. Af því að ég var sko umboðsmaður ykkar líka á þessum tíma þá bara, maður bara seldi sig alla leið í því að ná þarna árangri. Svo fórst þú í partíi líka til hans nóttina? Nei. Ekki það í munni. En þarna lifir maður ansi hratt en það var gaman. Þú sem sagt á þessum tíma býrðu á Akureyri. Já. Og flyttur svo suður og hefur aliðin mannin hér. Já, við þurfum að nefna bróður þinn, Trausta líka. Jú, sem var með mér okkur í stuðkompaníu. Já, og þið eru svona einhverju bræður í músíkinni, er það ekki líka? Jú. Já. Byrjuðum að foreldrar okkur fluttu að Þelamörkur skóla þegar við vorum 12 og 15 ára gamlir. Og þar er náttúrulega mörg herbyggi í svona skóla, sveitaskóla, heimavist og alls konar geymslur og kompur. Þar komum okkur einhverstaðar fyrir með trommusett og bassa og vorum að djöflast tveir saman í alls konar, spila með bæði plötum og reynir líka bara búið eitthvað til, tveir. Þannig að við svona skóluðum saman sem rytmapar þar. Já. Og síðan
spiluðum hún sitt í hvort lagi þanga til stuðkompani var til þannig að voru 86 þá byrjuðum við fattið að spila saman og þá svona Trausti og minn gamli spilafélagi Magni sem ég ennþá að spila með. Það, já? Já. Búin að spila saman með hléum af þessu, en ekki mörgum. Síðan vorum í 8. og 9. bekk í grunnskóla. Fallegt. Þannig að það er sama triðin þar eins og í búðina hjá þér. Ég meina að þegar mann líður vel, það bara, ég hef verið mjög heppinn í gegnum hennar músíkbransi. Ég hef spilað með alveg haug af snillingur, sko. Ég ætti telja bara upp gítarleikarana sem ég hef haft hann heiður að vinna með, þú veist, þá Björgvin heiti Gíslason, Tryggvi Hýbner, Eðvar Lárusson, þú veist, bara og þannig að já, ég hef verið afskaplega heppinn, en það bara þegar maður vantar manni í eitthvað verkefni, það var Magni alltaf svo fyrsti sem kemur upp í hugann. Og sko, ok, þú ert semst ennað. Já. Hvað heitir mest í þessu svona ballharkju og fram á næturstandi og þegar ég bara nenni því ekki lengur. Nei. En ég í 2 hljómsveitum, annars vegar blues-hljómsveit sem kallar sig Ebenezer og svo svona þjóðlagasveit sem heitir Kolga. Kolga búin að vera starfandi síðan 2015 líklega, við gáum plötu 2017, erum að fara í aðra núna reyndar. Það náttúrulega fæstir hvað þetta við feikilega slæmi að sinna samfélagsmiðlum og selja okkur, sko. En höfum mjög gaman að þessu sem góðu kosturinn. Og það má segja svona svipaðum blues-hljómsveitina. Við vorum að spila fyrir hálfum mánuði síðan á vegum Bluesfélags Reykjavíkur þeir eru með svona þriðjudags blueskvöld hérna upp í Skipholtinu, gamla tónabíó, Reykjavík Brugghús, Reykjavík eitthvað, brúveri, man ekki hvað þetta heitir. Það er svona kraftbar þar og svona skemmtilegt lokal. Og já, núna ég ekki svo mikið að spila fyrir laun heldur bara til þess að hafa gaman að bara senna dellunni, sko. Ertu bæði áttu kontrabassa? Já. Þannig að þú spilar bæði á rafmagnsbassa og kontrabassa? Já. Svona fer varlega að kalla mig kontrabassa leikara samt, því að ég bara blöffa mig í gegnum það, sko. Ég hef aldrei lært almennilega með það að tækja að fara. Lendi í þeirri stöðu einu sinni að þurfa að reyna að spila eitthvað með boga. Það var ekki fallega hljóð, sko. En það var fróðlegt. Á bogana þá, ég ekki snert henni nokkur ár. Heyrðu, þetta var svona smá kynning á þér sem hljóðfæraleikara og ef þá að fara að snúa okkur á efni viðtalsins eins og ég lagði það upp við þig. Eftir 31 ár við verslunarstörf sem að tónlistarbúð eða hljóðfærabúð hljóðfæraverslun hvað svona ef þú berð saman fyrstu árin þín í þessari búð kunnahópin, stemninguna, menninguna, það sem fólk var að kaupa og vinna einhverju í búðinni og svo aftur daginn í dag. Hvernig þessi saga? Tja, tæknibreytingar kannski svona stærstu munurinn þegar tónabúðin opnaði þarna 94. Það var engin tölva í búðinni. Nei. Það var bara, þú veist, einhver svona bók til þess að skrifa í upplýsingar hérna sölu dagsins og svona, þú veist, færa bókaldi í efnaðum. Við vorum með, þú veist, pósavélarnar gömlu, hérna strauvélarnar. Og já, það sá hlutur hefur gjörbreyst og það núna setjum við tölvu meira og minna allan daginn og ef
ef einhver gröfukall tekur í sundur ljósleðara, þá bara búðin stopp. Já. Það ekki hægt að svara í síman, það ekki hægt að svara tölvupóstum, það ekki hægt að taka við rafrænum greiðslum. Það hangir alltaf einum vír. Já. Algjörlega bilað það með hugsaður út í það. Já, akkurat. Hver hefur svona verið þungamiðja verslunarinnar? Ef þú ert að spyrja hvaða hljóðfæri, já. Þá gegnum tíðina gítarar. Já. Og kassagítarar líklega fyrst og fremst. Já. En það hefur ekki alltaf verið þannig. Það var svona skömmu eftir að tónabúðin opnaði, þannig 90 og svolítið mikið, þá hélt maður að gítarinn væri bara að deyja út. Það? Það var bara rosa rólegt í rafgítardeildinni, sérstaklega rock tónlist var ekkert svo mikið inn. En ég veit ekki hvað það er örugglega verið hvernig kemur Nirvana, það 92, 3. Gæti verið. Það kannski svona þegar sú bylgja berst aftur og fer aftur að þykja töff að spila rafmagnsgítar og öskra. Já. Þá kemur það tilbaka. Já, bjargar gítarnum. Já. Og svo núna búið að vera mjög sterk bylgja í svona akústiskri tónlist, bæði svolítið mikið country og alls konar þjóðlaga baseru músík, sjáðu og Monsters are Men sem að byrja að semja svona þjóðlaga á þjóðlaga grunni svolítið, því sándi. Já, og alltaf meira og meira spenningur fyrir svona þjóðlegum etnískum hljóðfærum, þú veist, alls konar mandolín og fiðlur og banjo og það allt saman, jafnvel einhver enn forvitnilegri tæki. Já. Við verðum að sækja í sig veðrið. Einmitt. Þú minnist á country, það einmitt svona, getur við sagt að sem hafi farið meira í tísku seinni ár heldur en langt skeið áður. Algjörlega. Já. Til góðs eða ills? Til góðs finnst mér, Ég alveg forfallinn, aðdáandi ekki þessa svona pop rafmagns countries, heldur svona það sem meira svona bluegrass skilt. Já. Svona brúninni á folk og country, þú veist, bara þessi Willie Nelson að heima. Einmitt. Svo músík. Já. En allt fer að einhverju leyti í hringi, það ekki? Finnur ekki fyrir svona litlum hringjum í búðinni? Já. Já, einmitt. En stærsta breytingin, kannski síðustu 10-15 árin, massív aukning af stelpum og konum í tónlist. Þú veist að þegar við vorum að spila saman, það fáu konur sem þú sást í hljómsveit fyrir utan sérstaklega kvenna hljómsveitir. Einmitt. Þar voru söngkonur. Það rétt. En nú eru frábæri trommu- og bassaleikarar, gítarleikarar, hljómborðsleikarar, saxófonleikarar bara út allt. Einmitt. Og þetta náttúrulega fyrir búðina, þú veist, þetta náttúrulega bara frábært. Það bara 100% aukning á viðskiptavinum. Já, geggjað. Og bara fyrir músíkina þetta náttúrulega bara æðislegt. Já, fyrir samfélagið. Já. Að möguleikar ungra stúlkna í músík, þeir eru náttúrulega ekkert minni heldur en ungra drengja í dag. Nei, bara, og það bara ofsalega gaman að sjá hvað margar bara ofsalega flottir spilarar. Það eins og hafi aukist svolítið mikið á síðustu, svipað 15-20 árum. Já. Að krakkar í pop og rocktónlist séu skóluð, komið upp í gegnum tónlistaskólana, því að þegar við vorum í tónlistaskólum eða eitthvað fekkt í því á sínum tíma, þá var þetta bara klassíst. Þá var bara litið niður á það sem voru að spila pop og rocktónlist. Já, langmestu liti. En það ekki svo lengur. Nei. Það veggir á móluna þarna. Já. Þetta alveg frábært, þetta magnað. Ég man eftir því að í fyrstu hljómsveitunum sem ég spilaði í nokkrum árum áður en
við vorum saman í kompaníinu, þá voru við kallarnir í hljómsveitinni að ræða það í alvöru sko hvort konur gætu verið trommuleikarar, hvort það gætu verið bassaleikarar. Já, svona voru við heimskir. En af því þú myndist á þessa einsleitu kennslu sem var, þá langar mér líka að nefna það að presturinn heima í Mjóasveit sem kendi mér á píanó, hann leyfði mér að koma með Elton John, Billy Joel og píanóbækur sem ég held ég hafi keypt utan landsteinana, mann ekki eftir hvort þær voru hér. Og hann var mjög frjálslyndur og leyfði mér semst að spila þá gæja sko. Voru við svona kennarar inn á milli sem betur fer. Já, einmitt. Ég veit eitt dæmi, það var kona sem var að kenna trompet sem að til þess að auka áhuga nefndana var að leyfa þeim að nefna lög sem þeim langaði að spila og hún skrifaði þau niður fyrir þau, þannig að þau gott verið að spila einhverju lög sem þau þekktu og fannst skemmtileg. Já. Hún bara látið þeim fara sko. Var það? Já. Einmitt. En þetta náttúrulega þegar þú segir það, þá bara það ekkert líkt í þessum tónlistarheimi. Ef við förum aftur til okkar fyrstu daga, hvað var þar þessi þessa virku kynjaþáttöku kvenna sem allir sé, já, þú segir það séu bara 50% viðskiptavinna. Það er náttúrulega 50% af fólki. Ég vonast til þess að sjá ennþá fleiri en eru í dag spilandi, sko. Ég held að jafnaði sé nú bara ekki náð ennþá. Nei, einmitt. Það verður vonandi innan skams. Já. Kunnahópurinn, er þetta fólk sem að fór svipaða götu og ég og þú, mestuleiti sjálf lærðir, svona fiktarar, fólk sem hlustar mikið á músík og er að kaupa sig græjur og búa til einhverja músík og spila, eða er þetta krakkar og fólk með menntun, tónlistarmenntun? Það er bara allur gangur. Það er allur gangur. Við erum, sko, bara, já, alls konar. Mér finnst einna skemmtilegast þegar maður fær inn sko fólk sem að er hætt að vinna, þú veist, komið á eftirlaunaaldur og spilaði sem unglingar eða jafnvel bara hafði áhuga að spila sem unglingar en hafði ekki tök á því og eru annarkvæmt að reyfja hljóðfæri eða byrja að spila, þú veist, 70. Það er geggjað. Og þau verða augljóslega aldrei neitt sérstaklega góð. Nei. En þau hafa gaman að þessu og það er aðalatrið. Já, þau hafa tíman og næðið og áhugan. Eiga bílskúrin til að æfa í. Já. Frábært. Þetta er frábært. Gaman að heyra. Eru þið að selja synthesizer eins og þeir voru kallaðir í gamla daga? Já. Hver maður náttúrulega mann þegar þeir breyttu allir í músík og Atli Örvarsson, tónskáldið góða, sem var náttúrulega með þeir í stöðukompaníinu. Hann var, maður fann snemma hvað hann var mikill töframaður í þessum nýja hljóðheimi. Er endalaus framþróun í þessum anga tónlistarinnar? Já, vissulega er það, en það er líka og ennþá meiri svona retro stemming sko. Að menn er að leita upp í eldgamlar græjur sko. Það náttúrulega hefur lengi verið að menn sé allt upp í Hammond orgelin sem að eru flest sko milli 70 og 8 í dag. En svona synthesizerar af fyrstu kynslóð 75 til 85 eitthvað svoleiðis eru mjög eftirsóttir og flestir framleiðendur eru komnir með hljómborð sem eru að emulera að herma eftir þessum gömlu græjum og jafnan smíða bara sko gamaldags analog synthesizera nýja í dag. Og það eru bæði þessi gamalreyndu fyrirtæki Yamaha, Roland, Korg og fleiri, en svo er líka kínversk fyrirtæki eins og það er þetta þýskt fyrirtæki en allt smíðaði í Kína, Behringer. Þeir hafa mikið verið og þykir nú sögum svona vafasamt. Einn kallaði hann að hönnunardeild í hann væri trúlega bara ljósritunarvél og lögfræðingur því að þeir eru svolítið mikið að klóna gamlar græjur og fara oft óþægilega nálægt orginanum. En hefur líka för með sér að fólk getur í staðan fyrir að kaupa vintage hljóðfæri einhver sem eru í allavega ástandi fyrir ógurlega marga 100.000 kalla
er hægt að kaupa klónaðum fyrir skaplegan pening og það er næstu því eins. Ekki alveg eins. Nei, en þessi tryggð sem að þú hefur sýnt vinnustaðnum hefur alltaf verið svona gaman í vinnunni eða er það tengslín við einhvern inn í búðinni eða? Það er nú ég segja að það sé tvennt. Í fyrsta lagi hefur maður alltaf þótt þetta gaman. Ég er mikill græjunörd og bara eins og kannski þegar tíma sem vorum að spila hán, ég var alltaf sá sem var á fyrkt í tökkunum. Já, ég man það. Þannig að það reyndar var á tímabili sko alveg eins líklegt að minn ferill yrði í hljóðmennsku eins og hljóðfæraleik. Já, einmitt. Þú hélst svolítið soundinu saman hjá okkur. Já. Og vann við þetta stuttskeið en svo kom einhver spiladjobb sem var mér þótti fyrir stendu og stökkið það. Já. Hefur verið þar síðan. Maður hittir náttúrulega alls konar fólk. Allur bransinn kemur í búðina, þannig að maður er endalaust að hitta skemmtilegt fólk. Já. Og maður er innan hljóðfæri, maður er innan tónlistarmaður, maður er innan músík. Já. Og það koma áhugaverðar spurningar líka, það við erum ekki bara að selja hljóðfæri, við erum líka að selja hljóðkerfi og hljóðbúnað, upptökubúnað í mig, þannig að það er oft svolítið skemmtileg. Það seldi þessar mikrofóna hingað. Já, er það? Já. Er þetta góðir mikrofónar? Þetta er, já. Þetta er allt í lagi mikrofónar. Þetta er svona ódýrari línan. Já. Þetta er smíðað í Kína frá Shure. Okay. Þetta er svona budget útgáfana það sem heitir Shure SM7B sem er svona, það er refalt dýrari líklega. Okay. Sem er svona algengasti svona podcast og útvarps mikrofónum frá Shure. Ef við erum ríkisútvarpið og ég geti sótt nefskatt til þín, þá værum við með þá típuna. Þeir eru með það. Já. Ég bara ástöðu til það. Grunnaði það. Já. En þessir eru, gera sitt algjörlega, eru býsna fínir. En það er gaman að setjast niður með fólki og reyna þarf að greina, hvað ertu að fara að gera með, hljóðkjörið, er þetta skóli og þarftu bara að lyfta talinu hjá kennaranum eða þarftu að geta tengt heila hljómsveitina á kerfi og spila dansiball eða og með heimastúdíu ertu bara að fara að lesa hljóðbók í eitt mikrofón eða viltu geta tengt 10 synthesizera inn á þetta og haft þetta allt saman tilbúið bara þegar kviknar hugmynd og getur byrjað að gera að finna græðunar sem henta í djópið skemmtilegt púsl. Já. Einmitt. Og er ekki alveg hellingur af Íslendingum sem að á heima eitthvað svona dvergstúdíu og er að búa til músík, semja í músík. Jú, sem betur verið. Já, sem betur verið. Þetta er náttúrulega gífurlega breyting orðið þarna eftir að þessi músíkforrit öll sem kom til söguna og tölvur urðu nógu öflugar til þess að geta tekið upp hljóð á þess að það væri endalaust högt og vesen. Einmitt. Að þú getur keyptir fyrir undir 20.000 kall svona lítið 2 lyklaborð með einhverjum trommupötum og svo leiðis. Fyrir annan rónlega 20.000 kall getur við keyptir hljóðkort og þessi mikrofón einhversta tæplega 40.000 kall. Já. Heyrnartól nokkra snúrur og standur og þú tengir þetta tölvuna og þú komið í stúdíu. Já, einmitt. Þetta kostaði augun úr í gamla daga. Það var annarkvort að kaupa sér bíl eða græður. Já. Nú er þetta annarkvort að kaupa sér reiðhjóli eða græður. Einmitt. En þér hlýtur að hafa liðið vel í vinnunni á svona löngum tíma fyrst þú ert þarna enn. Komið á 4. áratug. Næstu því alltaf, annars væri ég ekki hérna. Næstu því alltaf. Og við ætlum ekki að ræða þetta næstum því. Þetta er tímabilið, það viltu segja frá því eitthvað? Nei, það er bara þannig í lífinu, það er ekki alltaf gaman. Nei. En það er næstu því alltaf gaman hann okkur. Já. Sérðu þið fyrir þér í þessu þangað til þú fer bara á eftirlaun, ef þú mættir á það? Mér finnst líklegast, ég verði þarna styttist í eftirlaun, ég er 59 ára gamall. Já. Þannig að það er ekkert svo mörg ári viðbót til þess að klára þann pakka, Nei. Þú létur líka búa yfir alveg gríðarlegri þekkingu. Já. Það
það að vera græju fíkill og með þessa reynslu og það er reyndar eftir að hljóðfærahúsi keypti tónabúðina þá svona minnkaði aðeins sú pressa þegar ég var verslunarstjóri í tónabúðinni þá eins og einhver Bandaríkjaforseti orðaði þetta einhvern veginn the buck stops here sko. Að ef ég vissi ekki svarið við einhverju spurning þá þurfti ég bara að finna út úr því og það var engin annar til að spyrja. Nei. Maður læri mjög mikið á því. Sko, hvað finnst þér þá þessa þróun? Af því þú býrð yfir sérhæfðri þekking og þið eru sérhæfð verslun og þið byggið á sömu viðskiptavinnunum sem koma aftur og aftur og aftur og aftur og vita hvað þeir fá. Hvað finnst þér þá þessa köldu instant þróun? Náttúrulega langt sem við fórum að selja bækur til dæmis í stórmörkuðum þar sem starfsfólki veit ekkert bækurnar, getur ekki hjálpað viðskiptavinnunum neitt hvað var þar efni bókana. Við erum sjálf í stórmörkuðunum að afgreiða okkur, skönnum sjálf vörurnar, getum farið í gegnum stóra búðir án þess að sjá einn einasta verslunamann eða starfsmann. Af því að þið eruð svona mér dettur í hug bara eitt af síðustu vígunum til að falla. Hvernig svona fyrir þig að horfa á það sem að gerast alls staðar í kringu þig? Sem viðskiptavinur finnst mér þetta ekki skemmtilegt, eins og sama hvort maður fyrir byggingaverðverslun eða raftækjaverslun. Það er voða erfitt að finna einhvern sem er laus til þess að aðstoða mann og svo náttúrulega vöruþekking er ekkert endilega á mjög háu plani alltaf því að það er frekar verið að leita að einhverjum ódýrum starfsmönnum heldur en einhverju sem vita hvað þeir eru að gera og sem til dæmis í byggingaverðverslun þá þeir sem eru meira upp úr því að hafa smíða hús heldur en að selja hamra þannig að þeir sem að hafa skrokkin og í það, þeir fara frekar í það heldur en að vinna í búðinni. En já, þetta er náttúrulega mjög sérhæft í hljóðfærabransanum að það þarf svona afgreiðslu taka oft svolítið mikinn tíma. Það er ekkit sjaldgæft að maður sé hálftíma með kúnna eða eitthvað svoleiðis sem að í segjum elko er ekki hugsandi og það er bara út að þetta er svolítið flókið, það er svolítið að fara djúpt stundum. Spárið í að þetta lifi af alla breytingar? Ég vona það en ég held að það sem að er að bjarga þessum bransa hérna heima núna sé einangrunin hjá okkur því að svona búðir ekki það að þessar búðir sem eru í þessum bransa hérna heima eins og hljóðfærahúsi og tónastöðin eru af þeim búðum í þessum bransa sem ég hef komið í út heiminn óvenju góðar en svona hljóðfæraverslanir út alla Evrópu, út Bandaríkin eru að loka og gefast upp út af samkeppni frá netverslunum og það er okkar stóra samkeppni í dag er erlenda netverslanir ekki hinnabúðina hérna á Íslandi. Og þar getið þið helst telt fram sem trompi í varnarbaráttunni kunnáttu og persónulegum tengslum. Já, þjónustu og upplýsingum og það er stórt atriði líka bara það að fólk getur sótt ábyrgð á vörum ef eitthvað kemur upp á til lokal aðilann þurfa ekki að senda til Evrópu með ærnum tilkostnaði. Er kunst að lesa kunnan ef það kemur einhver inn sem að þú þekkir ekki persónulega? Ertu með fleiri en eitt snið af framkomu og nálgun? Já, og ég held að það eigi við alla, alveg saman hvort þú ert að vinna á skrifstofu eða fjölmiðlamaður eða hvað það er. Þú talar mismunandi, hvernig speglast fólki sem þú ert að tala við.
stundum verður þetta mjög formlegt og svolítið stíft og stundum er maður bara gantast. Já. Ég vann einu sinni í hljómdeild KEA fyrir norðan og einmitt sama daginn gat komið bólugrafin unglingur 14 ára pöngari og svo einhver afdala kall úr sveit og þetta gat verið mjög skemmtilegt að þjónusta svona ólíka viðskiptavini. Já. En eru einhverjir ef tölum að þessum áhrifavalda eins og Laufeyju sérðu ungt fólk koma inn og ræða hana eða ekki endilega að ræða hana en maður verður mjög mikið var við að þetta að hafa áhrif og bara sýnileikinn á Laufeyju náttúrulega og meina allar þessar hljómsveitir frá Messoforti og Sykumólunum og allar þangað til núna hvað er orðið sjálfsagður og eðlilegur möguleiki fyrir hljómsveit sem er starfandi í dag að vera ekki að hugsa Íslandsmarkaðinn sem það sem þú munt vera á alla tíð. Það er orðið svo raunverulegur valkostur að fara út, ekki endilega til að vera heimsfrægur einhvers staðar. Nei. Þú þarft ekki að vera mjög frægur til þess að geta haft þokkalega íhuga á því að túra að segja bara Frakland og Þýskaland. Mér er samtal 130-40 miljón manna markaður. Já. Það þarf ekki stóra prósenti af þeirri köku til þess að hafa þokkalega gott. Nei. En sjáu þið hvernig tiltekinn vara þýtur út í kjölfar einhverja svona strauma? Absolutt. Síðasta dæmi sem ég man eftir munnhörpur í sé. Þetta er eitthvað TikTok æði það sem að Billy Joel var að spila Piano Man og hann mókuðist út munnhörpur í sé. Já. Ég hefur rosalega oft spilað Piano Man en ég hef aldrei reynt að leika í munnhörpuna leið og ég gera það. Komum tækifæri, við getum kíkt við sekund dag. Við eigum að vísa ekki eins og er grindina til þess að festa nýs og við getum ekki spila á bæði einu sem er mest töff en hún er væntanlega innan skams og þá verður hún meira töff. Jón Kjartan, það er búið að vera virkilega gaman að spjalla við þig og fá svona aðeins nasa þefina því sem er að gerast í búðinni þinni. Ég vona að þú sért ekkert að hætta og ég veit að það eru margir sem að einmitt tala hve mikill kunnáttu þú býrð yfir og eins og hér hefur aðeins verið imprað á og þú ætlar að halda áfram að spila á bassan þangað til bara þú verður örvasa gamalmenni. Menn ég get mér og sérstaklega meðan mér finnst þetta gaman. Já. Þannig að ekki eftir því. Og mér finnst það að spila mjög gaman, sérstaklega bara fjölbreytta tónlist og bara með skemmtilegu fólki. Þú er ekki með neina fordóma gagnvart músík? Jú. Ég er að rifja upp, Svipurðu segir mér sér kannski eitthvað eitt. Nei, mér finnst ekki öll tónlist skemmtileg. Nei, hvað tónlist, bara svona, fara á trúnaðarskeið í lokinu. Segðu mér hvaða tónlist þér finnst minnst skemmtileg. Þetta er væntanlega það að ég hef aldrei hlustað á þetta og stúderað þetta en þessi hip-hop bransin allur, hann er ekki mikið að ná til mín. Nei. Né heldur harðkjarna metal dæmið. Já, þetta er ekki þar heldur. Nei. Ég heldur endur að vera ógeðslega gaman að vera í svolítið hljómsveit. Því að það fer ekki alltaf saman hvað mann finnst gaman að hlusta og hvað mann finnst skemmtilegt að spila. Nei. Þegar ég var að spila með Pálma Heitlum Stefáns í hljómsveit Pálma Stefáns þegar ég var 18 að spila fyrst og fremst gömlu dansana. Þetta var virkilega gaman, þetta var góður félagskapur og þetta var að vera að gera þetta vel. Ég myndi ekki hlusta á þessu músík. Nei. En íslenska rapsennan sem er svona svolítið kampamís rapsenna. Mísjamt. Sumt aftur, þetta er ekki mín deild, ég hlust ekki mikið á þetta en ég kemst ekki hjá því að heyra svolítið af þessu. Nei. Og sumt af þessu finnst mér virkilega vel gert. Já. Flotti textar, skemmtilegir orðaleikir og vanda til verka í undirspilu og svoleiðis. Já. Sumt er drasl. Já. Það er bara eins og með alla aðra tónlist.
En ef þú ættir kost á að lifa aftur og það alveg sama lífið og þú hefur lifað nema enginn hefði fundið upp autotune. Já, ég veit ekki. Hvað kostin myndir þú velja? Án autotune, þakka þér. Já, þakka þér. Ímyndaður Willie Nelson í gegnum autotune. Það hræðilegt. Minnst ekki ógrátandi á það. Það einhver galdur við þessa ónákvæmni. Hvort þetta sem í tempo eða tónhæð. Já. Man bara gerir músík af músík. Já. Annars getum við bara hlustað á AI tilbúið stöf eitthvað. Frábær lokaorð, Jón Kjartan Ingólfsson. Kæra þakkir fyrir komuna til okkar. Takk fyrir að hafa mig. Og gangið vel í öllu þínu. Takk sem leiðis. Þættinum lokið í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur, með þessu ágæta spjalli þótt ég segi sjálfur frá við Jón Kjartan. Við minnum ykkur á að ef þið eru aflögufær og ef ykkur langar til þess að gerast áskrifendur eða styrktaraðilar að dagskrá samstöðarinnar, þið getið horta á hana frítt. Það enginn sem að skylda ykkur til þess að greiða neitt, en ef þið viljið að við séum áfram í loftinu og ef þið viljið að dagskrá okkar vaxi og blómstri með hverjum deginum, því við hefum verið að taka ný skref í þjónustu, samanber fréttaútsendingar í beinni og kvöldin, þá skulið endilega líta við á vefslóðinni samstöðin.is, skrolla þar niður þangað til þið finnið hnapp þar sem ástendur áskrift og gegn mjög hólegri þóknun 2750 krónur á mánuði getið þið tryggt rekstur samstöðarinnar. Ef ykkur þykir vænt samstöðuna og okkar verk, endilega gerir það og verið duglega að deila okkar efni, YouTube og Facebook eins og það hafi gert. En ég þakka öllum viðmælendum þáttarins í kvöld, tæknifólki mínu góðu, Pétri Fjellsteð og Laufey Líndal og gestunum, ekki síst, og ykkur fyrir að horfa og hlusta. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.